Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Norðvesturkjördæmis Guðjóni S. Brjánssyni að hann verði fjarverandi í opinberum erindum á næstunni. Þá hefur borist bréf frá starfandi formanni þingflokks Framsóknarflokksins að Þórarinn Ingi Pétursson, 1. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðvesturkjördæmi, hafi boðað forföll og muni því víkja af þingi sem varamaður fyrir Þórunni Egilsdóttur. Í dag, mánudaginn 7. maí, taka því sæti á Alþingi sem varamenn 1. varamaður á lista Samfylkingarinnar í Norðvesturkjördæmi, Arna Lára Jónsdóttir, og 2. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðausturkjördæmi, Hjálmar Bogi Hafliðason. Þau hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðin velkomin til starfa að nýju. Forseti vill tilkynna að á fundi fjárlaganefndar fyrr í dag, þann 7. maí 2019, var Inga Sæland kjörin 2. varaformaður nefndarinnar. Forseti vill þá tilkynna þá breytingu á starfsáætlun sem forsætisnefnd hefur samþykkt að þingfundardegi miðvikudeginum 8. maí verði breytt í nefndardag. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Frá utanríkisráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 1281 hagsmunagæslu í tengslum við útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu frá Njáli Trausta Friðbertssyni. Frá dómsmálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 1147 kaupendur á fullnustueignum Íbúðalánasjóðs frá Þorsteini Sæmundssyni. Loks frá félags- og barnamálaráðherra vegna fyrirspurna á þingskjali 1034 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum frá Birni Leví Gunnarssyni, þingskjali 1089 nefndir, starfshópa, faghópa og ráð á vegum ráðuneytisins frá Ingu Sæland, þingskjali 1002 ábyrgð á vernd barna gegn einelti frá Jóni Þór Ólafssyni, á þingskjali 967 tillögur að breyttu greiðslufyrirkomulagi á dvalar- og hjúkrunarheimilum frá Unni Brá Konráðsdóttur og loks fyrirspurn á þingskjali 1289 úrræði umboðsmanns skuldara frá Ólafi Ísleifssyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 1432 opinber innkaup, frumvarp eftir 2. umræðu, þingskjali 1433 hollustuhættir og mengunarvarnir, frumvarp eftir 2. umræðu, þingskjali 1434 búvörulög, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar og þingskjali 1435 opinber innkaup, breytingartillaga Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist af. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra og ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og dómsmálaráðherra. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. dómsmálaráðherra. Forseti. Ég vil beina fyrirspurn til hæstv. dómsmálaráðherra tekjur fanga og tekjur fangelsismálastofnunar af vinnu þeirra. Í svari hæstv. dómsmálaráðherra við fyrirspurn hv. Álfheiðar Einarsdóttur varaþingkonu Pírata vinnutíma, tekjur og framfærslu fanga á 148. löggjafarþingi fjallað meðaltekjur fanga í íslenskum afplánunarfangelsum. Þar kemur fram að meðaltekjur fanga á mánuði vegna vinnu séu 20.000 krónur á Litla-Hrauni og Hólmsheiði en tæplega 50.000 á Sogn, Kvíabryggju og Akureyri. Samkvæmt reglugerð þóknun fyrir vinnu og nám og dagpeninga til fanga eiga fangar rétt á launum fyrir störf sín 415 krónur á klukkustund. Þeir fangar sem ekki fá vinnu fá hins vegar dagpeninga upp á 630 krónur á dag. Nú fyrir stuttu svaraði ráðherra annarri fyrirspurn frá áðurnefndri hv. varaþingkonu Pírata það hverjar tekjur og gjöld Fangelsismálastofnunar séu vegna vinnu afplánunarfanga. Samkvæmt upplýsingum frá Fangelsismálastofnun ekki hægt að sundurliða gjöld vegna vinnu afplánunarfanga sérstaklega. Margir þættir voru ekki skilgreindir sér, þannig væru laun fanga hluti af heildarrekstrarkostnaði fangelsanna og þá var ýmis afleiddur kostnaður hluti af heildarrekstrarkostnaði. Ekki hefur verið birtur ársreikningur fyrir Fangelsismálastofnun síðan árið 2016 en í fjárlögum ársins 2019 gert ráð fyrir 132,6 milljón króna rekstrartekjum fyrir Fangelsismálastofnun. En mér þykir augljóst, herra forseti, í ljósi þess hve miklar tekjur að ræða, að eitthvað yfirlit hlýtur að vera til yfir það hvaða hluti tekna kemur til vegna vinnu fanga, jafnvel þótt ekkert yfirlit sé til yfir kostnaðinn vegna þess.
Í stuttu máli þá vitum við ekki hversu miklar tekjur Fangelsismálastofnun hefur af vinnu fanga, né heldur hversu mikinn kostnað þau hafa vegna vinnu fanga. Ég spyr hæstv. Ráðherra hvort það væri ekki eðlilegt að þessar upplýsingar lægju fyrir og í öðru lagi hvort það sé ekki nauðsynlegt að tekjur fanga vegna vinnu sinnar séu í einhverju samræmi við þær tekjur sem að Fangelsismálastofnun og þar með íslenska ríkið hefur af vinnu þeirra. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og það auðvitað stutt síðan að þetta svar kom hingað inn í þingið og ég spurðist nú sjálf fyrir ýmislegt sem kannski skarast aðeins á það sem að hv. þingmaður að spyrjast fyrir hér. Eins og gengur þá þetta svar sem svona byggir á upplýsingum frá stofnuninni, Fangelsismálastofnun og get alveg tekið undir með hv. þingmanni að ég myndi allavega taka það til mín og skoða það nánar hvort að það ekki hægt að gera betur í því að vera með að minnsta kosti einhvers konar yfirlit þrátt fyrir að það sé ekki sundurgreint eins og sakir standa og hvers vegna það þá ekki hægt og hvað þurfi til þess að hægt sé að birta þá að minnsta kosti frekari upplýsingar en nú gert og segi það hér að ég skal fara strax í það að fá nánari svör af hverju það ekki og hvað þurfi til þess að það sé hægt að bregðast við þessu. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta svar. Ég vil kannski ganga aðeins betur eftir síðari spurningunni minni hvað varðaði launin sem að fangar fá. Ég spurði hvort að hæstv. Ráðherra þætti ekki eðlilegt eða nauðsynlegt að tekjur fanga vegna vinnu sinnar væru í einhverju samræmi við þær tekjur sem Fangelsismálastofnun og þar með íslenska ríkið hefur vegna vinnu þeirra. Ástæðan sem ég spyr náttúrulega að reglugerðin segir fyrir að fyrir öll störf fanga skuli greiða 415 kr. á klukkustund. Það óháð frammistöðu og það óháð þeim tekjum sem að Fangelsismálastofnun hefur af þessari vinnu. Og ég velti fyrir mér þegar að fangar upplifa það að þeir hafa föst laun óháð frammistöðu, óháð þeim tekjum sem að þeir eru að afla fangelsinu, hvers konar betrunarstefnu við erum að viðhafa með því að segja að það alveg sama bæði standi ykkur vel, þið fáið laun undir vinnuskólalaunum unglinga fyrir það. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Já, herra forseti, ég leyfi mér að beina til hv. þingmanns eða hvetja eða allavega myndi ég taka mjög vel í slíkt ef það bærist skrifleg fyrirspurn með þessum upplýsingum þar sem að þá hægt að kafa dýpra í það og þá líka aðeins að taka utan það í hvaða samhengi þetta allt saman vegna þess að auðvitað skiptir máli ef við lítum til betrunar að sem flestir fangar hafi eitthvað við að vera en hluti af því samhengi auðvitað hvað fá þeir fyrir slíkt og hluti af því samhengi þá sömuleiðis hvað aðrir að fá fyrir eitthvað sambærileg verkefni og sambærilega vinnu. En til þess að geta svarað þessu svona meira á dýptina þá leyfi mér að hvetja hv. þingmann til þess að beina skriflegri fyrirspurn til mín. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti, í fréttum í síðasta mánuði kemur fram að 1000 manns enn á biðlista eftir bæklunaraðgerðum. Að vera á biðlista eftir bæklunaraðgerðum í 3 mánuði á að fara að hringja viðvörunarbjöllum. Að vera á biðlista í 6 mánuði, þá hlutirnir að vera slæmir. Og að vera á biðlista í 9 mánuði, þá orðið 90% líkur á viðkomandi muni aldrei fara í vinnu aftur. Að vera á biðlista í heilt ár og gleypa þúsundir tafla, verkjatalna, grafalvarlegt mál. Og þá verið að búa til lyfjafíkla. Og
ég er ekki að tala um neitt fleipur vegna þess að ég þekki þetta á eigin reynslu. Það er skelfilegt að þegar maður er komin í 20 töflur á dag og töflur við aukaverkunum af töflum, þá er eitthvað að kerfi sem gerir svona hluti. Við erum á sama tíma að reyna að endurhæfa og búa til samráðshóp endurhæfingu öryrkja. En ríkið er að framleiða lyfjafíkla, ríkið er að framleiða öryrkja. Fullvinnandi fólk er að kvarta undan því að það fær ekki aðgerðir, liðaskiptaaðgerðir, augnstæðaaðgerðir, alls konar aðgerðir sem eru á biðlista. Og það er mjög og grafalvarlegt mál og ég vil spyrja viðkomandi ráðherra hvað margir og er fylgst með því hvernig lyfjagjöf er hjá þeim sem eru á biðlista í 3 mánuði, 6 mánuði, ár, 2 ár, 3 ár og er einhver forgangsröðun, er verið að fylgjast með því hverjir er í bráðri þörf fyrir það að gera eitthvað í málunum. Síðan er hitt, hversu margir missa og detta út af vinnumarkaði vegna þess að þeir fá ekki þær aðgerðir sem þarf tímalega. Og er engar skrár þetta eða er ekkert fylgst með þessu? Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og búin í fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Nú er það svo að síðustu áramót þá lauk 3 ára verkefni sem hefur gengið undir heitinu biðlistaátak og ég hef óskað eftir því við embætti landlæknis að það yrði gerð úttekt á því hver sá árangur var sem hefur náðst á þessum 3 árum til þess að við getum brugðist við með réttum hætti, þar að segja að það sé greint hvar flöskuhálsarnir eru í kerfinu ef þeir eru einhvers staðar. En það er þó þannig að það hefur náðst verulegur árangur, bæði að því varðar mjaðmaskipti og hnéskipti og það var þannig á árinu 2000 eða þar að segja fyrir átakið að þá var verið að gera 480 mjaðmaskiptaaðgerðir á ári en á loka ári átaksins var þessi tala komin upp í 750 aðgerðir. Hvað varðar hnéskipti þá vorum við að tala um 300 ríflega á ári en síðan upp í 700 aðgerðir á ári. Þannig að árangurinn er umtalsverður. Við setjum okkur það markmið að það þurfi enginn að bíða lengur en í 90 daga. Við erum að setja okkur það markmið á fjármálaáætlun, það er að segja 5 ára áætlun. Og nú er það þannig að áður en átakið hófst þá voru 20% sem biðu í 3 mánuði eða skemur eftir nýrri mjöðm. Núna eru það 35% sem bíða í 3 mánuði eða skemur og hvað varðar hné voru það 12% en eru núna 30%. Þannig það er að nást verulegur árangur. Hins vegar er nýgengi á biðlista, það er mikið áhyggjuefni hvað fjölgar mikið á biðlistunum og það er augljóst að það verður að ná betur utan biðlista í liðskiptum þannig að það sé heildaryfirsýn sem við höfum yfir það hversu margir eru þar og hversu lengi þeir hafa þurft að bíða og hverjar eru ástæðurnar fyrir því. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin en hún svaraði því ekki, er ekki verið að fylgjast með lyfjanotkun, ástandi, hvort að fólk er vinnandi, er ekki, og í viðkomandi grein segir ráðherra sjálfur að það þurfi að sjá til þess að þeir sem hafa mestu þörfina fari framar í röðina og er ekkert verið að gera í þessum málum. Vegna þess að þetta er grafalvarlegt mál þegar fólk er svona lengi að 20% komið upp í 35% en þjóðin er eldast. Við erum að eldast. Þannig ef við erum að eldast sem skotta sjálf okkur. Vegna þess að það segir okkur sjálft og þá hljótum við að þurfa að hafa það á hreinu að ríkið sjái til þess að það sé ekki verið að vinna fólki tjóni með því að dæla þau lyfjum, með því að láta þau ekki fá þessa aðgerðir til þess að berga því að það getur haldið áfram að vinna. Það hlýtur að vera forgangsröðun. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það eru auðvitað notaðar tilteknar aðferðir til þess að greina það hverjir eru í mestri þörf og hverjir geta frekar beðið og þá er það eitt af því sem horft til er vinnufærni auðvitað og fólk geti sinnt sínu daglega lífi og verkir skipta auðvitað mjög miklu máli þarna
Og að því að hv. þingmaður spyr hvort það sé virkilega ekkert verið að fylgjast með þessu, jú, það er sannarlega verið að því og það er einmitt meðal annars það sem ég er að óska eftir að embætti landlæknis greini í sinni úttekt á því hvaða árangri við höfum náð hérna. Þegar ég fer yfir árangurinn þá er ég fyrst og fremst að tala þessa mælanlegu hluti sem eru tíminn sem að beðið og hversu margir eru að bíða og svo framvegis. En þessi þættir sem hv. þingmaður er að tala sem að það sem óásættanlegt ástand og þurfa að vera með mjög alvarlega og mikla verki á sterkum verkjalyfjum með margra mánaða skeið, að það er eitt af því sem er skoðað og ég vænti þess að fá úttekt frá embætti landlæknis miðjan mánuðinn. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og beinir fyrirspurn til hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Hæstv. forseti, í fréttum undanfarið hefur brottkast á fiski verið áberandi. Það sést hvaða tæknibúnaður er orðinn fullkominn til að fylgjast með og er það vel. Það allir sammála að brottkast á fiski á ekki að eiga sér stað. En einn hængur á að ekki er alltaf heimild fyrir því að hægt sé að landa fiski sem slæðist með í veiðarfærin. Þekkjandi marga útgerðir og marga sjómenn veit ég að enginn vill henda fiski í sjó, sjái menn sér hag í því að heimildir til að landa fiskinum séu fyrir hendi. Landssamband smábátaeigenda fór fram á það að grásleppuveiðimenn sem hafa fengið til dæmis þorsk mest með í meðafla fengi að taka upp netin tímabundið án þess að dagar grásleppuleyfisins telji á meðan. Því var hafnað. VFS-afli sem oft er kallaður hafróafli er heimild til útgerða til að 5% af ársafla geti landast utan veiðiheimilda. 80% af aflaðanum myndi renna til ríkissjóðs og 20% til viðkomandi útgerðar. Ef heimildin yrði hækkuð í til dæmis 10% myndi það strax muna eða helming á þessari heimild og myndi þá þetta vandamál minnka. En mig langar að spyrja hæstv. sjávarútvegsráðherra hvort að hann hafi skoðað þetta mál og sé með einhverja lausn á þessu að máli að útgerðir sjái sér hag í því að koma með allan afla að landi sem koma í veiðarfærin. Nú svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson og undirbúinn fyrirspurn. Virðulegi forseti, þakka fyrirspurnina. Já, ég hef orðið var við þessa umræðu mikið og hún kemur reglulega upp. Ég vil fyrst af öllu minna á þá vinnu sem er í gangi, sem er vinna sem snýr að því að endurskoða allt fiskveiðieftirlitið í landinu á grundvelli þeirrar skýrslu sem að Ríkisendurskoðun skilaði þinginu hér í kjölfar fyrirspurnar eða beiðni hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur. Þá setti ég af stað ákveðið verkefni þar sem er farið að taka sín fyrstu skref. Það er ekkit auðvelt við þetta eiga en lögin eru tiltölulega afdráttarlaus og meðan að þeim er ekki breytt eða reglum þá verða menn bara einfaldlega að fylgja þeim fyrirmælum sem þar eru sett. Ég er alveg með á það að þetta er illgerlegt í sumum aðstæðum að fara nákvæmlega eftir bókstafnum. Ég þekki það bara sjálfur frá fyrir tíð. Þetta er verkefni sem við þurfum einhvern veginn að vinna saman að en það er ekki auðvelt. Það er alveg útilokað að meta heildar umfang brottkastsins. Það er, því að hv. þingmaður nefndi hér áðan grásleppuvertíðina, það hefur alla tíð legið það orð á og maður hefur heyrt nánast fáránlegar tölur í því efni en brottkast á grásleppu er að flestra mati verulegt og það kann vel að vera að við þurfum einhvern veginn að reyna að leita sérstakra leiða til þess að taka á þeim vandamálum. Í það minnsta eru þær sögur sem að mér hafa borist í rauninni þess eðlis að það er ekki forsvaranlegt í rauninni að láta það átölulaust. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka ráðherranum fyrir þetta svar og árétta það sem ég nefndi þarna í ræðunni áðan að hvort það væri hægt að horfa til hækkunar á VFS-aflaprósentunni. Mér langar líka í
framhaldi af þessu að spyrja ráðherrann út í aðra fisk eða brottkast sem ég líti á sem brottkast í mörgum tilfellum, en það meðafli á lúðu í Veiðarfirði. Og nú var það svo að á krókaveiðum, bæði á línu, já sérstaklega á línu og handfærum, ber að skera á tauminn þannig að öll lúða fari í sjóinn og það má ekki koma neitt að landi og meiri segja dauðri lúður hent. En sjávarútvegs eða Hafró segir að það lifi það mikið af lúðu að þeir vilja að þetta verði svona áfram. En fiskifræði sjómannsins segir mér það að töluvert meira drepist á lúðu heldur menn gera sig grein fyrir, og væri ekki rétt að leyfa bara að allur meðafli á lúðu kæmi í land þannig að við getum haldið skýrslu eða séð yfirlit yfir það hvað í raun og veru hver viðgangur lúðustofnsins er. Hvað þetta varðar. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég óskaði eftir því að Hafrannsóknastofnun yrði innta álits á þeim reglum sem settar voru varðandi lúðuveiðina. Ég held að það hafi verið alveg óumdeilt og sé óumdeilt að það var full þörf á því að setja þá reglu sem sett var. En ég heyri það bæði frá sjómönnum, frá greininni í heild sinni, að menn hafi ástæðu til þess að ætla að lúðustofninn sé að styrkjast verulega, og þess vegna óskaði ég eftir því að fá álit frá Hafrannsóknastofnun á því hvort það væri ástæða til þess að breyta þeirri reglu sem að sett var. Við höfum ekki tekið ákvörðun um það að gera það. Það er hins vegar alveg augljóst að tilhliðranir í þessum efnum verða til þess að koma með aukin afla á landi. Við getum bara nefnt dæmi sem að breytinguna sem gerð var í strandveiðunum, þar sem að 60% meira af ufsa var landað af strandveiðinni árið 2018 heldur en árið á undan, þegar það var slakað á þeim takmörkunum sem að þarna voru settar á fyrri tíð. Þannig að það eru dæmi um það að við getum með tiltölulega litlum breytingum búið til jákvæðari afkomu. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Herra forseti, á morgun eru 8 vikur, 56 dagar frá því Mannréttindadómstóll Evrópu kvað upp sinn dóm í Landsréttarmálinu. Áður hafði Héraðsdómur, Landsréttur og Hæstiréttur fjallað embættisfærslur Sigríðar Á. Andersen við skipan landsréttardómara og var niðurstaðan ávallt sú að hún hefði brotið lög við þessa framkvæmd. Í hvert sinn sem dómur fjöll virtist þáverandi ráðherra vera ósammála niðurstöðunni, og svo virðist sem henni hafi tekist að sannfæra samráðherra sína í ríkisstjórn og stjórnarþingmenn að allir 3 dómstólarnir færu villu vega. Þetta hefur komið berlega í ljós, enda ríkisstjórnin að litlu leyti brugðist við því óvissu ástandi sem ríkt hefur frá upphafi starfs Landsréttar í janúar 2018, sem margítrekað hefur verið varað við hér og annars staðar. En gert er gert, við getum ekki hangið í því sem hefði átt að gera, heldur verðum við að horfa á hvað ríkisstjórnin ætlar að gera núna. Dómstólasýslan, sem hvað gleggst þekkir málastöðu í Landsrétti, sendi strax í sömu viku og dómur Mannréttindadómstólsins féll frá sér ákall til stjórnvaldum að koma réttinum til aðstoðar. 4 dómarar við Landsrétt taka ekki þátt í dómarastörfum og mun sá 5. bætast við í haust vegna námsleyfis, og að ræða 3. dómara við réttinn. Málafjöldinn fyrir dómstólnum minnkar ekki nema síður sé, og þetta per se er brot á réttlátri málsmeðferð fyrir dómi, fyrir utan það hvað þetta er alvarlegt fyrir þau viðkvæmu mál sem eru rekin fyrir dómstólnum. Það er, herra forseti, ekki hægt að bíða niðurstöðu yfirdeildar vegna málskots íslenska ríkisins sem enn er ekki farið út til Strassborgar. Hvort sem áfrýjun verður leyfð eða ekki er staðan ljós. Það verður að koma Landsrétti til aðstoðar, og því spyr ég hæstv. Dómsmálaráðherra: er ekki rétt að fara að sinna því ábyrgðarhlutverki sem þið hafið að hafa réttarkerfið á Íslandi starfhæft? Og svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir, óhandi búin í fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ætla hér að byrja á því að halda því til haga að mínu mati sé dómskerfið starfhæft.
Ég er ekki sammála því að dómskerfið á Íslandi sé ekki starfhæft. Hér er spurt hvað ætlar ríkisstjórnin að gera og jú, dómurinn kom fyrir 8 vikum síðan. Þá tók við ferli sem fólst í því að greina dóminn sem var það viðbragð sem þurfti að fara í. Því að þrátt fyrir við hefðum getað vitað að við hefðum annars vegar getað unnið málið eða tapað því, að þá gátum við ekki vita hvað stæði í dómnum. Það eru 3 vikur síðan að óskað var eftir endurskoðun og það kann að taka nokkrar vikur að fá svar við því. Hæstiréttur hefur sagt að dómararnir séu lögmætt skipaðir og Hæstiréttur hefur ekki tekið aðra ákvörðun síðan þá. Hér er spurt hvað ætlar ríkisstjórnin að gera og hvað ætlar ríkisstjórnin að gera til þess að koma þeim til aðstoðar. Það er einfaldlega þannig og ég sagði það þegar ég tók það ákvörðun að við ættum að óska eftir endurskoðun að ég ætlaði ekki að grípa til annarra aðgerða fyrr en að við fengjum úr því skorið hvort að málið yrði tekið fyrir eða ekki. Og mér finnst stundum í umræðinu eins og það sé einhvern veginn ekkert mál eða lítið mál, sjálfsagt og það liggi fyrir einhverjar tillögur og við þurfum bara að velja hver þeirra er skást til þess einhvern veginn að laga stöðuna þannig að við séum þá komin með óumdeildan 15 manna Landsrétt. Ég hef hins vegar ekki séð neina tillögu sem að lagar þá stöðu sem við erum í og það eru til tillögur, það hefur ýmsu verið varpað fram og það verður að hugsa það í því samhengi líka að hvort sem það er ég eða einhver annar, hvað sem dómsmálaráðherra kann að gera á hverjum tíma kann nefnilega líka að vera einhver afskipti af dómskerfinu. Þetta er ekki eins og það liggi fyrir einhver lagabálkur sem við þurfum einfaldlega að lagfæra til þess síðan að það sé dæmt með öðrum hætti næst, heldur kunna hvers konar afskipti ráðherra, þar að segja framkvæmdarvaldsins, af dómsvaldinu líka að hafa einhver áhrif. Og þess vegna segi ég, þessi dómarar eru lögmætt skipaðir og við erum einfaldlega að bíða eftir því að fá úr því skorið hvort að það verði fallist á beiðni okkar endurskoðun. Til máls öðru sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, réttarkerfið starfhæft, bíllinn ekur á 3 hjólum og mögulega kemst hann eitthvað áfram, en hann kemst ekki langt. Og það er eins með Landsrétt. Ef að ríkisstjórnin ætlar ekki að gera neitt fyrir Landsrétt og láta hann starfa á 3 hjólum í stað 4, þá vitum við öll hvað það þýðir. Og það bitnar bara á þeim sem síst skyldi. Það eru þeir sem eiga sér kannski ekki málsvara eins og lítil börn sem bíða niðurstöðu eða þeir sem eru sakborningar eða brotaþolar í sakamálum. Þannig að þetta er mjög óábyrgt að segja að dómstóll sem er á 3 hjólum í stað 4 sé starfhæfur. Það eru 3 vikur síðan ríkisstjórninni datt í hug, 5 vikum eftir að dómur féll, að áfrýja, en beiðni áfrýjun er ekki ennþá farin frá íslenskum stjórnvöldum. Það er ennþá verið að vinna það bréf. Þannig að það er ekki rétt að þetta hafi farið út fyrir 3 vikum. Nú. Ákvörðun var mögulega tekin fyrir 3 vikum. Lagabálkurinn er dómstólalög. Ég skal koma með 3 tillögur til hæstv. Ráðherra. Það er hægt að setja bráðabirgðaákvæði í dómstólalögin að setja dómara, 4 dómara við réttinn, setudómara í stað skipaðra. Það er hægt að veita leyfi til þeirra sem nú eru verklausir og fjöldi annarra sem ég get tilgreint hér í hliðarherbergi þegar ég hef nægan tíma. Þá svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, herra forseti, ég er alveg klár í samtal við hv. þingmann og hv. þingmann Ingu Sæland til að hjálpa mér að lesa þetta mál. Það er þannig að það var tekin ákvörðun ósk eftir endurskoðun og það tekur tíma að vinna slíkt erindi og ég skammast mín ekki fyrir að taka þann tíma sem ég tel að þurfi að taka til þess að það sé almennilega gert. Og ég á ekki erfitt með að vera gagnrýnd fyrir það að vanda mig of mikið. Dómarar eru sjálfstæðir og hér er sagt að ég geti hjálpað þeim að fara í leyfi. Ég sendi ekki dómara í leyfi. Það er ekki þannig. Dómarar meta sjálfur sitt hæfi. Þeir hafa sagt að svo stöddu teljum við okkur ekki geta dæmt. Þeir hafa ekki farið í leyfi. Þeir hafa ekki hætt og Hæstiréttur segir að þeir séu lögmætt skipaðir. Það er ekki hægt að taka fólk úr embætti og Hæstiréttur segir þeir eru lögmætt skipaðir. Ég kannast við allar þessar tillögur sem hv. þingmaður hér fór yfir og
ég hef aldrei gefið það út og ekki ríkisstjórnin heldur að ríkisstjórnin ætli ekkert að gera. Ég tók ákvörðun að óska eftir þessa endurskoðun. Það næsta skref og þegar við fáum úr því skorið hvort það verður gert eða ekki, að þá tökum við málið í framhaldinu. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Herra forseti, ríkisstjórnin hefur ekki farið lengt með pólitíska stefnu sína þegar kemur að einkaframtaki í heilbrigðiskerfinu. Það verður ekki öðruvísi túlkað heldur en að það hefur beinlínis verið skorið upp herör gegn hvers kyns einkaframkvæmd innan heilbrigðisgeirans á undanförnum mánuðum, og að því virðist fyrst og fremst af einhverjum pólitískum kreddum. Heilbrigðiskerfið okkar er okkar mikilvægasta kerfi og okkar kostnaðarsamasta kerfi og skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli að þar sé skynsamleg nýting fjármuna og skilvirkni sem ráði för öllum stundum. Það er hins vegar svo að þessi stefna ríkisstjórnarinnar hefur beinlínis leitt til þess að aðgerðum á þeim sviðum sem helst talað hér, eins og liðskiptaaðgerðum og aukaskiptaaðgerðum, hefur beinlínis fækkað á 12 mánaða tímabilum. Það er bara samkvæmt gögnum landlæknis og þeim nýjustu sem hægt er að finna, hefur fækkað 20%. Þá hvet ég hæstv. Heilbrigðisráðherra til þess að kynna sér þau gögn betur. Á sama tíma hafa biðlistar lengst á 20% í þessum sömu aðgerðum, og á sama tíma erum við að horfa upp á að við erum að verja stórauknu fjármagni til heilbrigðiskerfisins. Það hlýtur að vera svo að það sé þjónusta við sjúklinga sem að skipti öllu þegar kemur að heilbrigðiskerfinu, ekki hver veitir þá þjónustu. Heldur að sjúklingar geti treyst því að þeir geti fengið góða og tímanlega þjónustu í heilbrigðiskerfinu þegar þörf er á. Og þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra í ljósi þessara talna sem að ráðherra segist ekki kannast við en á heimasíðu landlæknis, hvað hyggst hún gera? Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Við erum sammála það grundvallaratriði að það er mikilvægt að tryggja aðgengi almennings að heilbrigðisþjónustu og gæta líka vel að ráðstöfun opinbers fjár. Það er hins vegar þannig að frá árinu 2015 hefur fjöldi liðskiptaaðgerða aukist umtalsvert og fjöldi á biðlista hefur minnkað og biðtími hefur styst. Þannig er það. En af því að hv. þingmaður veltir því síðan upp að það sé alveg sama, eins og hann orðar það, hver það er sem veitir þjónustuna, og þá á hann væntanlega við að það sé alveg sama hvort að það sé opinberir aðilar eða einkaaðilar. Og ég hef tekið eftir því að Viðreisn hefur tekið sér það hlutverk hér á Alþingi að vera sérstakir talsmenn einkaaðila í heilbrigðisþjónustu. Og þá vil ég geta þess að í 40. grein laga Sjúkratryggingar Íslands segir með leyfi forseta: við samningsgerð heilbrigðisþjónustu skal þess gætt að raska ekki þeirri þjónustu sem veita ber samkvæmt lögum heilbrigðisþjónustu. En hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta? Í greinargerð með þessu ákvæði sem var samþykkt hér og gert að lögum á árinu 2007 segir með leyfi forseta: ekki er gert ráð fyrir að samið sé við einkaaðila veitingu þjónustu ef slíkt raskar hinu opinbera þjónustukerfi. Þannig er ekki unnt, virðulegur forseti, að tína út ábatasömustu þjónustuþættina ef það þýðir að opinber stofnun missi hæfni til að veita þjónustu á hagkvæman og öruggan hátt. Tilvitnun lýkur. Þetta er í lögskýringargögnum með gildandi lögum. Þess vegna er sérhver ákvörðun sem að ráðherra tekur eða Sjúkratryggingar fyrir hans hönd það að kaupa heilbrigðisþjónustu út fyrir hið opinbera heilbrigðiskerfi mikill ábyrgðarhluti. Og það verðum við að gera þannig að það raski ekki þeirri þjónustu sem fyrir er, og þess vegna þurfum við greiningu og þess vegna bíð ég eftir skýrslu landlæknis árangur af biðlistaátakinu. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, svo því sé til haga haldið þegar að
samkvæmt gögnum landlæknis teknar eru saman heildarfjöldi aukasteinaskipta og liðskiptaaðgerða á árinu 2017 og síðan því nýjasta 12 mánaða tímabili til samanburðar sem telur frá 1. október 2017 til 30. september 2018 að það fækkaði þessum aðgerðum samanlagt 1200 úr 6.200 í 5.000 á þessum tveimur tímabilum. Það ber ekki vott árangur í baráttunni við styttingu liðskiptaaðgerða. Þvert á móti eru biðlistarnar á þessu tímabili að lengjast og það þýðir ekkert að skýla sér þá á bak við það að við séum betri heldur en við vorum 2015. Þörfin líka miklu meiri. Þannig að hér verður eitthvað að gera, hæstv. Ráðherra. Það ekki svo að hér sé verið að tala að vega að opinbera heilbrigðiskerfinu. Þetta beinlínis stefna ríkisstjórnarinnar að færa þessi sömu verkefni frá einkaaðilum til opinbera kerfisins sem virðist hins vegar ekki í stakk búið til þess að taka við þeim. Hér verður að setja sjúklinga í forgrunn, hæstv. Ráðherra. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, einu sinni var flokkur sem að talaði það mikilvægast að horfa til almannahagsmuna og minna á einkahagsmuni. En einhverjum hluta vegna þessi sami flokkur hér ítrekað að tala fyrir hagsmuni þeirra sem eru seljendur heilbrigðisþjónustu á einkamarkaði. Virðulegi forseti, það mikilvægt líka að halda því til haga að þegar að lög Sjúkratryggingar Íslands voru sett, þá var verið að gæta að þessum heildarhagsmunum og hv. þingmanni til upprifjunar. Þá var heilbrigðisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson og aðstoðarmaður heilbrigðisráðherrans heitir Hanna Katrín Friðriksson. Þá var tekin svo ákvörðun að samþykkja lög sem væru þess efnis að það væri ekki hægt og ólíðandi að tína út ábátusömustu þjónustuþættina til þess eins að hagnast á veiku og slösuðu fólki. Vegna þess að við þurfum að horfa til heildarinnar. Ég, virðulegur forseti, í þessu embætti til að gæta að heildarhagsmunum og þar með talið að halda og standa vörð opinbert heilbrigðiskerfi. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, og beinir fyrirspurn til hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra. Forseti, það gerðist hér á útmánuðum í fyrra, tiltekið í febrúar, sem ekki gerist of oft hér á hinu háa Alþingi að öll atkvæði greidd féllu á sama máta þegar hv. þingmenn samþykktu þingsályktunartillögu undirritaðs að fela mennta- og menningarmálaráðherra að skipa starfshóp sem gerir kostnaðar- og tímaáætlun stafræna endurgerð íslensks prentmáls sem verði aðgengileg til lestrar á nettengdum búnaði og kanni möguleika þess að ná samningum við höfundaréttarhafa slík afnot stafrænnar endurgerðar ritverka. Í umræðum þetta mál notaði ég gjarnan líkingu við vef sem að við þekkjum mörg sem tímarit.is, því að í sem skemmstu máli gengur þessi tillaga út á að kanna hagkvæmnina á því að stafvæða íslenskt prentmál, það er að segja bóka sem ekki lengur eru söluvara á markaði, þannig að það sé einfaldlega hægt að fletta upp í þeim á internetinu hinu alltumlykjandi. Frú forseti, ég reiði æðruleysið í þverpokum og hef því fullan skilning haft á því að hæstv. Ráðherra hafi ekki enn skilað skýrslu til Alþingis þessi mál, en það sem ég hef einhvern ávinning af því að það sé tíðinda að vanta í skýrslugerðarmálum ákvað ég að nýta þetta tækifæri hér til að ræða aðeins við hæstv. Ráðherra þessi mál, hvort að skýrslan eða greinargerðin tilbúin, hvernig málinu líður, þar að segja lagt til að við munum fara í þessi mál, að þessi ályktun Alþingis samþykkt með 50 samhljóða atkvæði gæti orðið að veruleika og við séð stafræna endurgerð íslensks prentarfs. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að setja þetta mál á dagskrá og að vera ötull talsmaður þess, enda málið gríðarlega mikilvægt fyrir íslenskan menningararf.
Með stafvæðingunni yrði stafræn tækni nýtt til að stórauka aðgengi almennings að ritmáli á íslensku og stutt væri við markmið að efla stöðu íslensks máls í stafrænum heimi. Nú þegar hefur talsvert verið unnið að þessu, þar að segja endurgerð íslensks prentsmáls, og til dæmis hefur Landsbókasafnið fært 70% þeirra bóka sem gefnar voru út fyrir 1850 eða 1700 bækur. Hins vegar ljóst, eins og kemur fram í máli hv. þingmanns, að þá þurfum við að gera talsvert betur í þessum málum. Virðulegi forseti, ég mun gera munnlega grein fyrir skýrslunni innan tíðar, en helstu niðurstöður hennar eru að miða skuli áætlun stafvæðingu íslensks prentmáls að minnsta kosti í einum áfanga við bækur á íslensku, bæði frumsamdar og þýddar sem skráðar eru í bókasafnskerfið gegni. Fjöldi skráðra rita frá 1850 til 2015 eru rúmlega 88.000 og miðað við áætlaðan meðalfjölda blaðsíðna bóka væri heildarfjöldi blaðsíðna á þessu tímabili rúmlega 9,3 milljónir. Þannig að, virðulegi forseti, skýrslan á lokametrunum og við erum komið með drög að niðurstöðum og þetta mikið þjóðþrifamál vegna þess að þetta tengist líka máltækniverkefninu, það að setja þetta allt í sama samhengi, auka aðgangi á þessu og mun ég gera í seinna svari mínu betur grein fyrir framvindu málsins. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir skýr og greining og svör og spenntur fyrir því að það sé hægt að fara að taka næstu skref í þessu verkefni. Ég vona að ekki rólegri dagskrá Alþingis á næstunni gefist tími til að ræða þessa skýrslu frekar. Eins og hæstv. Ráðherra kom inn á, þá þetta býsna mikilvægt mál. Mér finnst nú óvæntir konfektmólar á upplýsingum að það séu 9,3 milljónir blaðsíðna af bókum frá 1850 til 2015. Ég vissi að við værum bókaþjóð, þannig að það athyglisvert að sjá hvað við höfum skrifað margar blaðsíður á þessu árabili. En eins og hæstv. Ráðherra kom inn á, þá þetta gríðarlega mikilvægt og þetta mun í raun og veru gera það verkum að við getum þá flett upp í bókum hvar sem við erum, hvort sem við búum við hliðina á bókasafni eða erum úti í heimi eða búum ykkur stærri strjálbýlum, og yrði þá til að efla framgang íslenskra bókmennta sem við styðjum jú öll. Þá svarar hæstv. Ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta mál þannig vaxið að það skiptir verulegu máli fyrir okkur að við náum utan það með þeim hætti sem fram kemur í drögum að niðurstöðum starfshópsins. En þar til að mynda, virðulegi forseti, lagt til að hin stafræna endurgerð verði unnin á 6 árum með 3 vinnustöðum á 2 stöðum á landinu. Miðað við áætlaðar greiðslur vegna afnota af höfundarétti aukist jafnt yfir vinnslutímann og gæti kostnaður verkefnisins orðið 600 milljónir króna og árlegur rekstrarkostnaður síðan rúmlega 41 milljón króna. Og ljóst að þetta fjárfesting, en þetta mjög góð fjárfesting vegna þess að ég tel að við getum nýtt þetta í máltækniverkefninu inn í framtíðinni. Og ég svo sannarlega reiðubúin til þess að skoða leiðir til að fjármagna verkefnið og hefja vinnu við það enda framfara mál fyrir íslenskan menningararf og vil þakka hv. þingmanni fyrir að setja málið á dagskrá og þinginu að samþykkja samhljóða. Þá lokið umræðum fyrsta dagskrármálið og stefnir þá í atkvæðagreiðslur, þannig að hringt verður inn til atkvæðagreiðslna.
Svo háttar til 11. dagskrármálið og of skammt liðið frá útbýtingu. Forseti biður þögn í salnum. Forseti biður þögn í salnum. Svo háttar til 11. dagskrármálið og of skammt liðið frá útbýtingu breytingartillögu á þingskjali 1435. Þar því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingartillögun á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðsla hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Tekið fyrir annað dagskrármáli lax- og silungsveiði stjórnarfrumvarp 645. mál á þingskjali 1051. Nefndarálit á þingskjali 1427 framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði fyrstu grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Fyrsta grein er samþykkt með 48 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði aðra grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Önnur grein er samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Frumvarpið gengur skoðast fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur því til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármáli tekjuskattur stjórnarfrumvarp 635. mál á þingskjali 1041 nefndarálit á þingskjali 1299. Framhald annar umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1299 töluður 1 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Fyrsta breytingartillagan samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 1. grein svo breytt á hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Fyrsta grein svo breytt er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Í nefndarálit á þingskjali 1299 töluðu 2 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein svo breytt er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá tekið fyrir 4. dagskrármáli milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur stjórnarfrumvarp 637. mál á þingskjali 1042. Nefndarálit á þingskjali 1385. Framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Þetta eru milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur 637. mál, ef það hjálpar. Já, og verða að greiða atkvæði 1. grein frumvarpsins. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Fyrsta grein er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Þá er greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 2. grein er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1385 er breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 3. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 3. grein svo breytt er samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 4. til og með 9. grein og ákvæði til bráðabirgða og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 4. til og með 9. grein og ákvæði til bráðabirgða samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Frumvarpið fyrirsögnin skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá tekið fyrir 5. dagskrármáli bindandi álit í skattamálum stjórnarfrumvarp 638. mál á þingskjali 1044, nefndarálit á þingskjali 1404 og 1425. Framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Forseti, hér lagt til að gjald fyrir tiltekna þjónustu verði hækkað 100%, tvöfaldað. Og þetta gjald fyrir þjónustu sem að almennt ætti að teljast jákvætt að fólk leiti eftir. Þetta hins vegar einungis grunngjaldið, því að þetta snýst ekki að koma fyrst og fremst til móts við þann kostnað sem að hlýst af því að fara yfir slíkar umsóknir, enda bætist þá ofan á gjaldið. Reynist kostnaðurinn meiri en gjaldið, kostnaður embættisins við að fara yfir þessar beiðnir, þá leggst það ofan á gjaldið. Hér því einfaldlega verið að búa til aðgangshindrun gagnvart því að leita sér eftir þjónustu og enn eina hindrunina gagnvart fólki sem að vill fjárfesta í samfélaginu, vill byggja einhverju upp, gagnvart nýsköpun þar af leiðandi leið og þetta fyrst og fremst gagnvart þeim sem að hafa minna fjármagn til ráðstöfunar. Nú tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, í 3. grein frumvarpsins að ræða hækkun, tvöföldun á grunngjaldi eins og hefur verið yfir hér, sem að mér fannst ekki koma nægilega sterkur rökstuðningur fyrir í nefndinni, sérstaklega þar sem að allt gjaldið í rauninni innheimt þegar málinu lokið. Þannig að við getum alveg stutt meirihluta ákvæðanna í þessu frumvarpi en þessari grein munum við hafna í þingflokki Pírata. Þá til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Óli Björn Kárason, 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Nú það svo að almenna reglan að menn greiði fyrir þá þjónustu sem óskað eftir. Hér verið að hækka gjald vissulega í samræmi við launavísitölu enda kostnaður ríkisskattstjóra fyrst og fremst launakostnaður. 60% af þeim beiðnum sem að óskað hefur verið eftir á undanförnum árum hefur ekki leitt til þess að menn hafi greitt meira. 40% ef ég man rétt hafa menn þurft að greiða tímagjald sem það bil 7.500 krónur vegna þess að vinnan á bakvið álitsgerðina meiri. Það skynsamlegt, sanngjarnt að við tryggjum það að þeir sem biðja bindandi álit standi undir þeim kostnaði sem fellur til hjá ríkisskattstjóra. Annars þarf ríkisskattstjóri að greiða með og standa undir þeim kostnaði af því fé sem honum ætlað til annarra verkefna. Það þess vegna sem það rétt og skynsamlegt að menn taki ákvörðun það að hækka gjaldið með þeim hætti sem hér lagt til. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Greiddur atkvæði 1. grein frumvarpsins. Hafa allir hv. þingmenn náð að greiða atkvæði. Þá atkvæðagreiðslu lokið. 1. grein samþykkt með 43 atkvæðum gegn 6. Einn greiðir ekki atkvæði. Þá greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 2. grein samþykkt með 42 atkvæðum gegn 6. 2 greiða ekki atkvæði. Þá greidd atkvæði 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Menn bara verið í salnum. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. 3. grein samþykkt með 37 atkvæðum gegn 13. Einn greiðir ekki atkvæði. Þá greiða atkvæði 4. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. 4. grein samþykkt með 43 atkvæðum gegn 6. 2 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu. Enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Þá tekið fyrir 6. dagskrármálið, aukatekjur ríkissjóðs, stjórnarfrumvarp, 633. mál á þingskjali 1038, nefndarálit á þingskjali 1411. Framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndarálit á þingskjali 1411 töluliður 1 breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy,
geri grein fyrir atkvæði sínu? Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, í þessu máli vissulega stigið gott skref fram á við með því að lækka kostnaðinn við þessar rafrænu þinglýsingar. Aftur á móti ástæða til þess að halda því til haga að lækkunin ekki mjög veruleg og það þekkja það allir sem koma að rekstri gagnagrunnskerfa að krónutalan á bak við hverja færslu nánast engin. Þannig að vonandi verður þetta mál tekið upp að nýju eftir einhver reynsla kemst á þetta og gjaldið fært nær raunveruleikanum. Og raunveruleikinn í þessu tilfelli ætti í rauninni vera hér bil 0, ef ekki bara hreinlega 0. Atkvæðagreiðsla stendur yfir breytingartillögu 1. töluliðar á þingskjali 1411. Atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Þá var greidd atkvæði 1. grein svo breytt á hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 1. grein svo breytt samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 1411 töluliður 2 breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd að á eftir 1. grein komi ný grein sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum og ný grein þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 2. grein samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu. Ef enginn hreyfir andmælum frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Vátryggingastarfsemi og vátryggingasamstæður, stjórnarfrumvarp 632. mál á þingskjali 1037, nefndarálit á þingskjali 1298, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1298 breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 1. grein svo breytt á hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 1. grein svo breytt samþykkt með 51 samhljóða atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um 2. til og með 5. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 2. til og með 5. grein eru samþykktar með 51 samhljóða atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Þá tekið fyrir 8. dagskrármáli vátryggingastarfsemi frumvarp 824. mál á þingskjali 1300, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verður greidd atkvæði um 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. 1. grein samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Þá verður greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 2. grein samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Þá tekið fyrir 9. dagskrármálið virðisaukaskattur frumvarp 871. mál á þingskjali 1405, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði um 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 1. grein samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. 2. grein samþykkt með 49 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Þá eru næst á dagskrá nokkur 3. umræðu mál og hyggst forseti greiða atkvæði þau jafnóðum í vonum að umræður þau verði takmarkaðar. Tekið fyrir 10. dagskrármáli staðfesting ríkisreiknings 2017 stjórnarfrumvarp 414. mál á þingskjali 555, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér ljós og umræðu lokið. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið samþykkt með 44 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi.
Tekið fyrir 11. dagskrármálið opinber innkaup stjórnarfrumvarp 442. mál á þingskjali 1432, breytingatillaga á þingskjali 1435, 3. umræða. Til máls tekur hv. framsögumaður fjárlaganefndar Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla að gera hérna örstutt grein fyrir tæknilegum breytingum sem að þurfa að eiga sér stað svo þetta hangi nú allt saman rétt á spýtunni. Það stendur semst hér í þessari breytingartillögu þessi lög opinber innkaup að í stað 1. málsgreinar í 2. grein komi önnur málsgrein. Og til þess að skýra það nú nánar þá kom þetta vitlaust í frumvarpinu í upphafi. Það er ekki neinn staflið að ræða í 1. málsgrein heldur í 2. málsgrein og þetta verður þá lagfært hér með. Í annan stað þá á eftir 4. grein komin ný grein svohljóðandi og þar erum við að breyta fyrirsögn sem snýst ekki bara ógild tilboð heldur líka bæði ógild og óaðgengileg tilboð. Og að lokum í 13. grein sem á að orðast svo, þar erum við fyrst og fremst að breyta keðjuábyrgðinni, það er að segja gildistíma hennar. Við fjöllum ekki það í nefndinni og hér í umræðu málið. Það er að segja að það taki ekki gildi fyrir 1. janúar 2020 og svo er þarna líka fyrirkomulag innkaupa ríkisins í 10. og 11. grein breyting á gildistöku. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Á þingskjali 1435 töluliður 1-3 eru breytingartillögur frá Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 52 samhljóða atkvæðum. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið í heild svo breytt er samþykkt með 51 samhljóða atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið opinber stuðningur við vísindarannsóknir stjórnarfrumvarp 411. mál á þingskjali 552, 3. umræða. Enginn hefur kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Gengið til atkvæða og greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 51 samhljóða atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir 13. dagskrármálið hollustuhættir og mengunarvarnir stjórnarfrumvarp 512. mál á þingskjali 1433, 3. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, er klukkan rétt? Hef ég hálftíma? Nei, korter. Hér að ræða mál sem er mjög lýsandi því miður fyrir það hvernig menn nálgast allt of oft umhverfismálin með því sem er eiginlega ekki hægt að kalla annað en sýndarmennsku. Mikið hefur verið rætt plast og þau vandamál sem að því fylgja undanfarin ár, sérstaklega með tilliti til plastmengunar í höfum. Menn hafa skoðað leiðir til þess að bregðast við þessu en hér er ekki verið að líta á heildaráhrif vandamálsins eða hvernig lausnir séu raunverulega best til þess fallnar að draga úr vandanum. Ef við lítum eingöngu til plasts í hafi hefur verið sýnt fram á að líklega 90%, jafnvel meira en það, af plasti sem er í hafinu kemur úr aðeins 10 ám, 10 fljótum, hvar af 8 í Asíu og 2 í Afríku. Það er ekki mikið að það plast sem við notum hér á Íslandi í umbúðir eða plastpokar úr verslunum fari út í haf. Ef sú væri raunin þá þyrfti að passa betur upp á að pokar væri ekki á foki og enduðu í hafinu. En fleira kemur til. Í Skotlandi árið 2006 var til skoðunar að samþykkja frumvarp í líkingu við það sem við ræðum hér. Skoska þingið ákvað hins vegar að taka sér 2 ár í að reyna að meta heildaráhrifin af löggjöfinni og hvort aðrar leiðir kynnu að vera betri. Og niðurstaðan var sú að það væri umhverfislega óæskilegt að banna plastpokana. Enda hefðu bréfpokar til að mynda sem kæmi í staðinn þeim mun meiri áhrif á ýmsa þætti umhverfis. 6 árum seinna, 2012, var sams konar mál tekið til skoðunar hjá breska umhverfisráðuneytinu og farið í mjög yfirgripsmikla og ítarlega rannsókn á áhrifunum af lagasetningu sem þessari.
Niðurstaðan þar var ekki síður áhugaverð og raunar enn skýrari hvað þetta varðar og leiddi til að mynda í ljós að bómullar burðarpokar sem að þá voru þeir reiða sér til rúms og mjög mælt með að menn notuðu í verslunarferðum sínum hefðu 176-falt meiri áhrif, neikvæð áhrif heldur en plastpokarnir. Það þyrfti með öðrum orðum að nota slíkan burðarpoka 176 sinnum til þess að í stað þess að nota 176 plastpoka. Og þá einungis gert ráð fyrir því að plastpokinn sé notaður einu sinni. En auðvitað hafa þeir yfirleitt framhaldslíf þó ekki sé annað en að verða sorppokar og halda þá utan hitt sorpið og koma vonandi í veg fyrir það að fjúkið allt og endi út í sjó. Það var sama til hvaða þátta var litið, hvort sem það voru áhrif á sjó, lífríki í sjó eða loftslagsmálin, að áhrifin af öðrum lausnum, bómullarpokunum sérstaklega en einnig bréfpokum og mægispokum og aðrar lausnir höfðu á heildina litið meiri neikvæð umhverfisleg áhrif. Og því hljótum við að vilja líta til rannsókna í öðrum löndum þegar að þær gefa til kynna að það séu til betri leiðir en þær sem við erum að fara núna, þó að þær leiðir kunni að falla ekki jafn auðveldlega að tíðaranda akkúrat dagsins að geta sagt að við ætlum að banna plastpoka og þar með leysa vanda heimsins. Það nefnilega ekki svo einfalt og jafnvel að það geti á endanum haft skaðlegar afleiðingar í för með sér. Samanber það þegar að allir voru hvattir til þess að keyra á díselbílum áður en að menn skoðuðu heildarmyndina og rannsóknir leiddu í ljós að þær ályktanir höfðu allar verið byggðar á röngum forsendum. Ég vil að lokum bara hvetja þingið til þess að nálgast umhverfismálin á heildstæðri hátt en menn gera, ekki bara út frá einhverjum frösum eða einföldum lausnum, sýnilegum lausnum, heldur leitast við að finna lausnir sem að raunverulega virka og ekkert bendir til þess að menn vilja raunverulega horfa til vísinda, skoða heildarmyndina, að lausnir eins og sú sem hér boðuð muni hafa jákvæð áhrif, hún getur jafnvel haft neikvæð umhverfisleg áhrif. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það tíðkaðist hér áður fyrir að skamma Albaníu þegar menn voru að skamma Kína. Og mér datt þetta í hug þegar ég heyrði hv. þingmann tala hér á undan. Því að auðvitað það svo að þetta tiltekna frumvarp sem EES-innleiðing tekur ekki á plastvandamálum heimsins né Íslands. Það gerir hins vegar 18 skrefa aðgerðaráætlun sem í samráðsgáttinni. Það hins vegar heildræn nálgun á það hvernig við ætlum að vinna bug á of mikilli plastnotkun á Íslandi. Ég veit ekki hvort að hv. þingmanni kunnugt þessa aðgerðaráætlun. En hér satt hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir í þeim aðgerðahópi, ég kom þar nokkrum sinnum inn. Við minntust meira á þetta hér í þingræðu held ég í fyrradag eða á föstudaginn var hvort það nú var á sem sagt vinnu þessa hóps og þessa aðgerðaráætlun sem liggur fyrir. Þannig að það má vera komið hér fram varðandi plastpoka og bréfpoka. Þá það þannig að þeir bréfpokar sem eru notaðir í stað plastpoka koma yfirleitt úr skógum sem eru vottaðir á þann hátt að þeir eru sem sagt endurnýjaðir í þann takt sem að tré úr þeim eru notuð. Þannig að ég hafna því að þeir burðarpokar séu verri en plast. Og að bómullarpokunum margfrægu, þeir sem að hér eru notaðir á Íslandi fyrst og fremst úr endurunnu bómull. Ég var svona poka og ég hef örugglega notað oftar en 200 sinnum, þannig að þingmaður getur verið alveg háttvirtur rólegur yfir því að við erum ekki hér að brúka þessa bómullarpoka sem hann nefnir í þeim mæli að það komi á nokkurn hátt nálægt þeirri plastpokanotkun sem hér er. Þannig að þetta sem sagt lítið skref og EES-innleiðing í þá átt sem við öll ætlum að stefna hér
að takmarka notkun plasts og ég ekki að segja banna það algjörlega því að það ekki fráleitt, en að takmarka þá notkun plasts sem við getum verið án. Þannig að hér notaði hv. þingmaður orðið frasar og ég ætla að herma þá upp á hann. Þá til andsvari ræðu þingmannsins hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir sitt innlegg. Ég vildi bara halda því til haga hér af því að framsögumaður nefndarálits sem ég til rétt árétta að ég var ekki á þegar málið var afgreitt út úr umhverfis- og samgöngunefnd kom hér inn á að málið væri unnið á grundvelli innleiðingar á tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2015/720 og það væri í rauninni grundvöllur þess máls sem hér væri lagt fram. Ég vil fá að benda sérstaklega á í ræðu hæstv. Umhverfisráðherra Guðmundar Inga Guðbrandssonar þegar málið var hér við 1. umræðu sérstaklega tiltekið, með leyfi forseta: hér gengið lengra en tilskipunin kveður á í ljósi þess að skyldan gildir alla burðarpoka. Það mikilvægt að við séum meðvituð þetta að tilskipun Evrópusambandsins gengur út á þunna plastpoka, þunnildin sem við þekkjum sem eru raunverulega einnota, og hnútapoka sem eru í ávaxtahillum og þess háttar. En tilskipun Evrópusambandsins gengur ekki út á þessa eiginlegu alvöru burðarpoka sem við þekkjum öll og flestir nota í ruslið heima hjá sér og þar fram til götunum. Þannig að bara svo því sé haldið til haga, þá verið að ganga lengra hér heldur en tilskipunin gerir ráð fyrir og ég efins að það sé skynsamlegt á þessum tímapunkti. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, þetta hárrétt hjá hv. þingmanni og auðvitað hefði ég átt að segja að þetta væri að stofni til EES-gerð sem að gengi lengra. En hún gengur lengra. Það nákvæmlega í þágu umhverfismála. Og það jú algengt að gerðir EES-gerðir gangi hér lengra í einstökum atriðum. Þannig að alveg rétt, við erum hér að ganga lengra en á jákvæðan máta. Og ég tel það alveg ljóst að við bönnum þessa poka eftir tiltekið árabil og við gerum líka annað til þess að koma til móts við verslunina hér heima sem átöluverða byrðir af þessum þunnu pokum. Við frestum gildistöku þess banns til þess að koma til, eins og ég segi, til móts við verslunina sem á einhverja byrðir af þeim hér. Þannig að ég tel að við höfum nákvæmlega við innleiðinguna og við afgreiðslu þessa máls gætt þess að hugsa umhverfið annars vegar og taka tillit til þessa tiltekna hagsmunamáls verslunar á Íslandi. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvæmt sér hljóðs. Verður gengið til atkvæða og greiddir atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Virðulegur forseti, ég vil nefna forystu í þessu mikilvæga máli. Annars vegar Margréti Gauju Magnúsdóttur sem lagði árið 2013 fram þingsályktunartillögu að draga úr plastpokanotkun. Tillögu sem var loks samþykkt 2015. Þá vil ég nefna Margréti Auken sem lóðsaði þeirri tilskipun sem hér verið að samþykkja í gegnum Evrópuþingið og náði að breyta veikum tilmælum tillögutextans í þau skýru og bindandi markmið sem hér gilda fyrir aðildarríki. Þessi bolti fór að rúlla 2013. Það þurfti enga spádómsgáfu til að sjá hvert stefndi. Plastpokabann mun loks taka gildi 2021. Framtíðin okkar, aðgerðir strax, hrópað hér á Austurvelli. Það má vera okkur umhugsanarefni að það taki 8 ár að klára jafn einfalda aðgerð og að banna einnota plastpoka. Við þurfum að gera betur. Atkvæðagreiðsla stendur yfir.
Verður að greiða atkvæði um frumvarpið í heild. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 43 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið siglingavernd stjórnarfrumvarp 642. mál á þingskjali 1048, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er ekki gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í dag. En löng dagskrá liggur fyrir, þannig ég hvet hv. þingmenn til að sitja sem fastast. Tekið er fyrir 15. dagskrármáli 40 stunda vinnuvika, frumvarp 181. mál á þingskjali 184, nefndarálit á þingskjali 1428. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihlutans með frávísunartillögu frumvarp til laga styttingu vinnutíma. Með frumvarpinu er lagt til að vinnutími sem vinna ber á dagvinnutímabili á virkum dögum vikunar verði styttur úr 40 dagvinnutímum í 35 dagvinnutíma. Við meðferð málsins fékk nefndin kynningu á tilraunaverkefni Reykjavíkurborgar styttingu vinnuvikunar. Í umfjöllun Reykjavíkurborgar kom fram að með styttingu vinnuvikunar hafi meðal annars verið dregið úr andlegum og líkamlegum einkennum, álags, starfsfólks fyndi fyrir aukinni starfsánægju og skammtímaveikindi hafi minnkað. Þá hafi ekki verið breytingar á hreyfingum í málaskrám þeirra vinnustaða sem tóku þátt í verkefninu, en bendi til þess að stytting vinnuvikunar hafi ekki haft áhrif á afköst. Einnig kom fram við umfjöllun nefndarinnar að fleiri stofnanir og fyrirtæki hafi staðið að sams konar verkefnum styttingu vinnuvikunar með góðum árangri. Í umsögnum sem bárust nefndinni kom fram töluverður stuðningur við þær hugmyndir sem liggja að baki frumvarpinu. Í umsögn Öldu, félags sjálfbærni og lýðræði, kemur fram að Íslendingar vinni lengri starfsævi en fólk í samanburðarríkjum og að umfang þeirra vinnu sé meira en í öðrum ríkjum innan OECD. Á hinn bóginn er á það bent í umsögn félags kvenna í atvinnulífinu að samkvæmt nýlegu mati Hagstofunnar á útreikningum vinnustunda sé fjöldi vinnustunda á Íslandi 16 til 22% minni en áður var talið, auk þess sem framleiðni starfsmanna sé meiri. Því séu forsendur breyttar og ekki hægt að taka að öllu leyti undir efni greinargerðar frumvarpsins. Einnig var bent á að undanfarin ár hafi fyrirkomulag vinnu breyst töluvert og með tilkomu farsíma og fartölvu væri starfsmenn sítengdir vinnu sinni. Eðlilegt væri að endurskoða lög 40 stunda vinnuviku og vinnumarkaðslöggjöfina að öðru leyti með tilliti til breyttra aðstæðna. Hins vegar kom fram það sjónarmið að við breytingu á lögunum væri mikilvægt að tryggja víðtækara samráð milli samtaka aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda. Nefndin styður meginmarkmið frumvarpsins að auka framleiðni og lífsgæði launafólks á Íslandi og í því sambandi bendir nefndin á að tilraunaverkefni styttingu vinnuvikunar hafa almennt gengið mjög vel. Er því tímabært að stjórnvöld í samráði við samtök aðila vinnumarkaðarins vinni að því að koma til móts við kröfur breytt fyrirkomulag á vinnu. Þar sem svo víðtækt samráð hefur ekki verið haft, getur nefndin ekki mælt með samþykkt frumvarpsins en beinir því til félags- og barnamálaráðherra að vinna markvisst að endurskoðun vinnumarkaðslöggjöfurinnar með það að markmiði að auka möguleika fólks á því að koma á jafnvægi milli atvinnu og fjölskyldulífs. Með því megi jafnframt sporna við vanlíðan og kvíða barna sem hefur farið vaxandi. Að framangreindu virtu leggur nefndin til að málinu verði vísað til félags- og barnamálaráðherra sem skuli vinna það ítarlegar og í samráði við samtök aðila vinnumarkaðarins. Undir þetta álit skrifar sú sem hér stendur ásamt Ólafi Þór Gunnarssyni, Ásmundi Friðrikssyni, Andrés Inga Jónssyni, Önnu Kolbrúnu Árnadóttur, Guðjóni S. Brjánssyni, Guðmundur Inga Kristinssyni, Höllu Signý Kristjánsdóttur og Vilhjálmi Árnasyni. Og Hanna Katrín Friðriksson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykk álitinu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen fyrir framsöguna í málinu og eins og kom fram í máli hennar er ég með á nefndarálitinu en
Það kannski ástæða fyrir veru minni hér er að mér fannst kannski ekki koma alveg nógu skýrt fram að í máli hv. þingmanns að ástæðan fyrir því að er að ræða frávísunartillögu með þessum hætti, þar sem fela félags- og barnamálaráðherra frekari vinnu, sú að í sjálfu sér er ekki samstaða í hv. nefnd þá aðferð sem rædd í frumvarpinu. Þó að við styðjum vissulega nefndarálitið og styðjum þessa aðferð, þá er það ekki. Síðan eru hin atriðin sem að hv. þingmaður kom inn á og er hárrétt að það er afar mikilvægt að það fari fram víðtækt samráð við aðila vinnumarkaðarins og sennilegast ráðuneyti félagsmála best til þess fallið að standa að slíku samráði og koma með heildstætt frumvarp. En minni á að nú eru akkúrat í gangi kjarasamningar og þess vegna kannski ekki akkúrat tímapunkturinn til þess að þingið stígi fram með ákveðnum hætti og komi með nýja löggjöf, heldur miklu fremur að þingið lýsi vilja sínum með þessum hætti sem hér kemur fram, en þó þannig að áður fari fram samráð við áðurgreinda aðila og á þessum forsendum ég og væntanlega aðrir þingmenn í nefndinni með mismunandi afbrigðum á álitinu og eru samþykk þessar afgreiðslu. Andrés Ingi Jónsson, 89. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls. Virðulegur forseti. Eins og fram hefur komið þá er ég einn af þeim sem standa að áliti velferðarnefndar í þessu máli. Ég ætla ekki að eyða mörgum orðum í það, en mér langar bara að ræða hvað þetta mál er gott dæmi það hvernig umræða sem byrjar á jaðri stjórnmálanna og svona, hvað maður segja, hugarfóstur hugsunarfólks sem kemur með hann inn á þennan vettvang, hvernig sú umræða getur færst inn í miðjuna og er núna orðin hluti af meginstraumi stjórnmálaumræðunnar. Og það á frekar stuttum tíma, forseti. Ég fletti til dæmis upp hérna grein sem að Sóley Tómasdóttir, borgarfulltrúi Vinstri grænna, skrifaði ásamt Magnúsi Má Guðmundssyni sem var borgarfulltrúi Samfylkingar á þeim tíma og Helgu Jónsdóttur sem var framkvæmdastjóri BSRB. Og þetta er grein frá því í mars 2015, fyrir 4 árum, þegar var verið að setja af stað tilraunaverkefni Reykjavíkurborgar sem hér hefur verið minnst á. Þeim punkti hafði vinna þessara borgarfulltrúa sérstaklega og þeirra sem sátu með þeim í borgarstjórn skilað á því á að giska ári sem var liðið frá því að fyrsta hugmyndin var sett fram á vettvangi borgarstjórnar. Þannig að við erum að tala 5 ára tímabil þar sem að stytting vinnuvikunnar sem leið til þess að koma á fjölskylduvænna samfélagi og tryggja aukin jöfnuð og lífsgæði fer frá því að vera jaðarhugmynd og í það að vera hugmynd sem að fá hér nokkuð velviljaða afgreiðslu Alþingis. Þótt þetta heiti frávísunartillaga þá erum við að beina því til ríkisstjórnar að taka þetta samtal upp við verkalýðshreyfinguna sem er komin í þetta af fullum krafti. Þannig að ég er hér aðallega til þess að þakka þeim sem á undan okkur fóru og fagna því að við getum haldið þessu góða starfi áfram. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, örstutt andsvar bara hérna. Langaði að þakka fyrir söguupprifjunina og kannski minnast á að þetta frumvarp var fyrst lagt fram 16. október 2014 sem er nokkru áður en að þarna greinin sem var vísað til. Þannig að það er hægt að finna enn eldri tilvísun í þessa styttingu vinnuviku og svo ekki sé að nefna þessa 200 ára sögu náttúrulega baráttu styttingu vinnuviku sem við erum svona enn að vinna í. Andrés Ingi Jónsson, 89. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að fara í eitthvað meting við þingmanninn en
af því að hann gumar sig af því að hér hafi verið lögð fram tillaga í október 2014, þá var það nokkrum mánuðum eftir að tillagan var lögð fram í borgarstjórn og tilraunaverkefnið fór að rúlla af stað. Þannig að við skulum bara leyfa þeim að eiga það kredit sem eiga, þó að þeir þingmenn sem hafi borið þetta upp hér innan veggja Alþingis eigi allt hrós skilið. Þá kom hugmyndin úr grasrót og hún var borin inn á sveitarstjórnarstig fyrst og fyrir það skulum við bara vera ánægð. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavík Suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, getum nú rakið frekar sem sagt stefnu Pírata í þessu, hvenær hún var síðan samþykkt þar á undan og sem að þingmálið er byggt á, sem er enn eldra, en allavega látum það liggja milli hlutana. Hér í nefndaráliti nefndarinnar er talað umsögn félagskvanna í atvinnulífinu, þar sem talað að forsendur greinargerðarinnar séu einhverju leyti ekki alveg tekið undir þær vegna svona nýrra talna frá Hagstofu sem er svona þarf að skoða aðeins betur. En þrátt fyrir það að þá eru einstök dæmi, til dæmis í tilraunaverkefni Reykjavíkurborgar, í tilraunaverkefni Hugsmiðjunnar, sem er ekki einu sinni tilraunaverkefni lengur, sem að sýna einmitt fram á aukna framleiðni með styttingu vinnuvikunnar. Þannig að það eru engar forsendur fyrir því að segja að greinargerðin sem slík og hún sé eitthvað brostin hvað það varðar. Þó að almennu tölunar séu kannski eitthvað breytilegar hjá Hagstofunni, þá vitum við að þessar vinnumarkaðstölur eru tiltölulega ónákvæmar. Rannsóknar hins vegar styðja þessa niðurstöðu greinargerðarinnar mjög vel. Að öðru leyti að þá erum við hérna inni á Alþingi með umboð frá kjósendum. Vissulega vinnum við með umsögnum frá hagsmunaaðilum og samtökum atvinnulífsins og vinnuveitendum og almennt og bara verkalýðsfélögunum og svo framvegis. En þegar það kemur að svona ákveðinni réttarbót í rauninni, að því ég túlka þetta frumvarp og legg það frumvarp fram á þann hátt að þetta er réttarbót skilgreiningu á dagvinnutímanum. Hvað er gert innan hans er síðan samningsatriði milli atvinnurekenda og vinnufólks. Þá er það algjörlega okkar mál hérna á Alþingi að taka afstöðu gagnvart þessari réttindabót. Það er bara okkar hlutverk þegar allt kemur til alls. Óháð stærra samtalinu. Þó að það sé að sjálfsögðu gott að fá það fram. Þá getum við alveg tekið þá ákvörðun hvernig sem hún lítur út án þess. Upp á réttindi fólks að gera. Því að þaðan fáum við umboð okkar. En ég er alveg sammála því að þessi afgreiðsla málsins er bara ágætlega fagleg og fyrir mér persónlega með mitt umboð og mína sannfæringu þá duga þau rök sem koma fram í greinargerðinni til að samþykkja þetta frumvarp. En ég hef ekkert á móti því að stíga þetta minna skref í áttina að fleiri gögnum. Ég kvart aldrei undan því. Og þá tekur bara við eftirfylgni við ráðherra að sjá til þess að hann sinni þessu hlutverki sínu sem allir þingflokkar hérna eru að beina að honum og ég hlakka til þessa verks. Fleiri hafa ekki kvað til hljóðs, þá er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 16. dagskrármálið vestnorrænt samstarf á sviði íþrótta, barna og unglinga, þingsályktunartillaga 462. mál á þingskjali 677, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, aðalmaður í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Virðulegi forseti. Ég flyt tillögu til þingsályktunar vestnorrænt samstarf á sviði íþrótta, barna og unglinga frá Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins að Alþingi ályktar að skora ríkisstjórnina að efla samstarf Íslands, Færeyja og Grænlands á sviði íþrótta, barna og unglinga. Með þessu fylgir svo eftirfarandi greinargerð. Til að þessi lögð fram á grundvelli ályktunar Vestnorræna ráðsins nr. 1018 sem samþykkt var á ársfundi ráðsins 15. september 2018 í Þórshöfn í Færeyjum. Það er mikilvægt fyrir
æsku vesturnorrænu landanna að hún kynnist á sviði íþrótta menningar. Grundvöllur góðs árangurs á sviði íþrótta er öflugt barna- og unglingastarf, íþróttafélaga og fjárfesting í innviðum á borð við knattspyrnu og íþróttahallir. Vestnorrænu löndin hafa öll góða reynslu af barna- og unglingamótum í handbolta, fótbolta eða körfubolta. Á Íslandi er haldið fjölmörg mót í þessum greinum fyrir yngri flokka, drengja og stúlkna. Á veturna eru mót í körfubolta og handbolta víða landið og eins í knattspyrnu á sumrin þar sem yfir 1000 þátttakendur taka þátt og fjölmargir foreldrar og aðstoðarfólk fylgir liðum sínum hvert á land sem er. Mikill áhugi er fyrir þessum mótum á Íslandi og gildir þá einu hvort keppt er í stúlkna- eða drengjaflokkum. Í þeim tilgangi að tengja vestnorrænu þjóðirnar enn betur saman væri hægt að koma á kerfisbundnu íþróttastarfi, til dæmis með því að bjóða ungu íþróttafólki frá Grænlandi og Færeyjum að taka þátt í þeim mótum sem haldin eru á Íslandi eða stofna til vestnorræna íþróttamóta sem væru haldin til skiptis í löndunum þremur. Á þennan hátt væri hægt að efla tengsl landanna í gegnum ungu kynslóðina sem byggi á því alla tíð. Einnig gæti góður árangur Íslendinga á heimsvísu í hópíþróttum verið stökkpallur fyrir hin vestnorrænu þjóðirnar. Með því að deila reynslu landanna af uppbyggingu innviða, þjálfunar og aðstöðu getur vestnorrænu löndin bætt árangur sinn á þessum vettvangi til framtíðar. Alþingi beinir þeim tilmælum því til ríkisstjórnarinnar að kanna til hlítar hvernig styrkja megi samstarf landanna á þessum vettvangi til hagsbóta fyrir æsku vestnorrænu landanna og stuðla því að treysta samstarf landanna til framtíðar. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir, tekur til máls. Já, virðulegi forseti. Þetta er góð tillaga hjá Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Það er kannski svona nokkur atriði í þó ekki mjög langri greinargerð sem ég staldra örlítið við og vildi kannski leggja inn svona við áframhaldandi vinnslu málsins í Íslandsdeild Norðurlandaráðs. En það þarf náttúrulega ekkert að fjölyrða gildi norræns samstarfs og gildi þess að tengja saman þjóðir í gegnum íþróttir og tómstundir, að skapa þessi persónulegu tengsl á milli einstaklinga og síðast en ekki síst að deila reynslu eins og hér kemur fram að þjóðirnar deili reynslu hvað varðar uppbyggingu innviða, þjálfunar og aðstöðu til íþróttaiðkunar og tómstunda. Þetta er náttúrulega svona eiga menn að vinna hlutina eins og maður segir. Þetta er mjög gott. En fyrsta atriði hérna sem ég staldur örlítið við að í greinargerðinni er nefnt taldar upp hérna einungis 3 íþróttagreinar en ég átta mig að ég held á því að hér er kannski bara verið að taka dæmi vegna þess að við erum með eins og fram kemur mörg stór mót í þessum greinum hér á landi reglulega og hinar þjóðirnar einnig. En hérna að mínu mati þá finnst mér að mig kannski útvíka þetta aðeins, ekki að telja sérstaklega upp einungis þessa greinar. Það eru náttúrulega fjölmargar aðrar greinar sem að haldin eru stærri og minni mót í og væri hægt að opna sem vestnorræn mót eða bjóða sérstaklega vestnorrænum þáttakendum til að taka þátt í. Vildi benda á þetta í fyrsta lagi og svo velti ég örlítið fyrir mér orðalaginu bæði í upphafi og lokin. Ég er svona tiltölulega beinskeytt eðlisfari og þetta er náttúrulega eins og hefðin kannski kveður á að hér er það þannig að Alþingi beinir tilmælum til ríkisstjórnarinnar að kanna til hlítar hvernig styrkja megi og það er hérna í lokaorðum og í upphafi kemur Alþingi ályktar að skora á ríkisstjórnina að efla samstarf. Ég velti fyrir mér hvort að í niðurlaginu þá sérstaklega hvort að rétt væri að orða þetta aðeins svona hvað ég segja, sterkara, ekkert endilega kanna til hlítar, heldur bara að styrkja samstarf eins og sagt er í hérna fyrstu orðunum, að styrkja samstarf og það væri þá, og mætti kannski bæta við að settir af stað ykkur starfshópur bara til að undirbúa frekari samstarf á þessum sviði og svo er það hérna, já, bara að lokum að
þetta eitt af bara mjög fjölmörgum mjög góðum verkefnum sem hafa komið frá Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins og þetta yfirleitt með þessum hætti eins og ég nefndi hér áðan að ákveðnum tilmælum beint til ríkisstjórnarinnar. Svo náttúrulega undir þá ríkisstjórninni komið hvenær og með hvaða hætti hlutirnir eru settir í framkvæmd. Þannig að ég vil bara minna þingmenn á að það svolítið í okkar höndum að fylgja á eftir slíkum verkefnum og gæta þess ef áhugi fyrir hendi að þau komist til framkvæmda. Þannig að það er okkar verkefni. En mér langar bara til að segja að lokum að ég átti þess kost að fara í heimsókn á vegum þingsins bæði til Færeyja og Grænlands á síðasta ári og það var í fyrsta skipti sem ég heimsótti þessar þjóðir og það var stórkostlegt að koma til beggja landanna og að átta sig einmitt þá á og finna hversu góð tengsl við höfum og hversu mikið þessir nágrannar okkar og góðir vinir horfa til okkar. Við erum svolítið stóri bróðirinn í þessu samstarfi og það er ábyrgðarhluti hjá okkur að kannski svolítið leiða þetta samstarf og deila okkar reynslu og þekkingu með okkar góðu vinum. Þannig að þau horfa til okkar og við erum komin lengra á sumum sviðum, til dæmis eins og hér segir með uppbyggingu og kannski þróun á íþrótta- og tómstundastarfi fyrir börn og unglinga og við eigum að sjálfsögðu að deila þeirri reynslu og efla samstarfið og ég mun því styðja þessa tillögu þegar hún kemur til atkvæða hér. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 17. dagskrármálið. Samstarf vestnorrænu landanna tungumál í stafrænum heimi. Þingsályktunartillaga á 463. mál á þingskjali 678 fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson, aðalmaður í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Virðulegi forseti. Ég kem flyt þingsályktunartillögu samstarf vestnorrænu landanna tungumál í stafrænum heimi frá Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Alþingi ályktar að skora ríkisstjórnina að stofna formlegan starfsvettvang vestnorrænu landanna framtíð íslensku, færeysku og grænlensku. Fyrsta skrefið verði stofnun starfshóps með einum eða til tveimur fulltrúum frá hverju landanna sem hafi þekkingu á málfræði og máltækni. Hlutverk starfshópsins verði að semja skýrslu með yfirliti stöðu og framtíðarhorfur tungumálanna þriggja ásamt yfirliti þann málatæknibúnað innan sviga hugbúnað og gagnasöfn sem til fyrir hvert málanna og leggja fram tillögur að samstarfi máltæknibúnað og önnur viðbrögð við stafrænu byltingunni. Og eftirfarandi greinargerð fylgir. Tillögu þessari Tillaga þessi lögð fram á grundvelli ályktunar Vestnorræna ráðsins nr. 2/2018 sem samþykkt var á ársfundi ráðsins 5. september 2018 í Þórshöfn í Færeyjum. Sú stafræna bylting sem nú stendur yfir hefur mikil áhrif á öll tungumál. Enskan hefur yfirburðastöðu í hinum stafræna heimi og því hefur verið haldið fram að meirihluti opinberra tungumála Evrópuþjóða eigi vök að verjast á þessu sviði og eigi jafnvel á hættu stafrænan dauða. Staða tungumála í hinum stafræna heimi yfirleitt því verri sem færri tala þau og því má búast við að íslenska, færeyska og grænlenska standi höllum fæti hvað þetta varðar. Í könnun Evrópuverkefnisins MetaNet árið 2012 kom í ljós að íslenskan stæði næstverst þeirra 30 tungumála sem könnunin tók til. Færeyska og grænlenska voru ekki meðal þeirra en ljóst má vera að staða þeirra enn verri. Vegna þess að tungumálin stranda frammi fyrir svipaðri ógn frá enskunni mikilvægt að kanna hvernig Ísland, Færeyjar og Grænland geta unnið saman á þessu sviði til að vernda og efla tungumálin sín. Þótt málin séu öll ördungumál staða þeirra vissulega nokkuð mismunandi.
Íslenska og færeyska eru mjög skyld tungumál en grænlenska alls óskyld þeim. Og færeyska og grænlenska hafa lengi verið í nánu sambýli við dönsku en íslenskan verið næsta einráð á Íslandi. Þrátt fyrir þetta er enginn vafi á því að löndin þrjú geta haft margvíslegt gagn af samstarfi á þessu sviði. Vestnorræna ráðið er augljóst vettvangur til að gagnast fyrir slíku samstarfi. Fyrsta skrefið í samvinnu landanna gæti verið að stofna starfshóp með 1 til 2 fulltrúum frá hverju þeirra. Þessi fulltrúar þyrftu að hafa þekkingu á málfræði og máltækni. Hlutverk starfshópsins væri að semja skýrslu sem innihéldi yfirlit um stöðu og framtíðarhorfur tungumálanna þriggja hvers í sínu landi, yfirlit um þann málatæknibúnað, hina svega hugbúnað og gagnasöfn sem til er fyrir hvert málanna, tillögur að samstarfi um máltæknibúnað og önnur viðbrögð við stafrænu byltingunni. Fyrsta þáttum má meðal annars hafa hliðsjón af rannsóknarverkefninu Greining á málfræðilegum afleiðingum stafræns málsambýlis. Nú stendur yfir á Íslandi en því er meðal annars ætlað að nýtast öðrum örbylgjutungumálum sem fyrirmynd. Annan þáttinn má meðal annars leita fyrirmyndar í áðurnefndri skýrslu Metanet. Nýlega hefur verið samin metnaðarfull máltækniáætlun fyrir íslensku og hefur sjálfseignarstofnunin Almannarómi verið falið að reka miðstöð máltækniáætlunarinnar til að sjá framkvæmd áætlunarinnar. Mikilvægt er að hafa hliðsjón af því starfi og kanna vel hvort og þá hvernig það gæti einnig nýst til stuðnings færeysku og grænlensku. Samstarfið gæti til dæmis falist í því að nýta aðferðir sem verða þróaðar fyrir íslenska máltækni innan sviga, til dæmis við gerð hugbúnaðar eða uppbyggingu gagnasafna. Einnig fyrir hin málin. Einnig má hugsa sér að löndin þrjú vinni saman að því að ná tengslum við alþjóða hugbúnaðarfyrirtæki í því skyni að koma tungumálum sínum inn í vörur þeirra. En 2 fulltrúar á hverju landi væru í starfshópnum kæmi ef til vill til greina að annar þeirra hafi þekkingu á málfræði og máltækni en hinn væri stjórnmála- eða embættismaður sem hefði pólitískt umboð. Það fer þó auðvitað eftir því hvernig hlutverki nefndarinnar yrði skilgreint. Silja Dögg Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur til máls. Já, herra forseti. Það þarf náttúrulega ekki kannski að fjölyrða gildi móðurmálsins en ég ætla nú samt að gera það hér. Mér þykir þetta mjög góð tillaga frá Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Hún á fullan rétt á sér og er bráðnauðsynleg vegna þess að eins og hv. þingmaður fór hér ágætlega yfir, Ásmundur Friðriksson, að þá eiga þessi örtungumál sem að íslenskan tilheyrir, þau eiga undir högg að sækja í hinum rafræna heimi og maður finnur fyrir því sjálfur sem foreldri að börnin eru ansi ung, farin að jafnvel tala saman á ensku og sletta mikið ensku í svona hversdagslegu daglegu tali. Fyrir ekki svo mörgum árum síðan að þá voru börn kannski ekkert farin að tala ensku að neinu ráði og skildu hana illa kannski svona alveg fram yfir 10 ára aldurinn að minnsta kosti og jafnvel lengur og fullorðið fólk jafnvel náði aldrei neinni svona færni í enskri tungu. En nú er þetta orðið annað tungumál flestra á Íslandi og svona stefnir í að verða bara, ef að við gerum ekki eitthvað róttækt, fyrsta tungumál jafnvel með þessu áframhaldi. Vegna þess að tækin okkar tala jú ensku að stórum hluta og þetta efni í sjónvarpinu, við erum með allskyns hluti í dag eins og til dæmis Netflix, að þá er efnið ekki, það er ekki talað yfir barnaefni og það er ekki textað og börnin bara eru náttúrulega svampar og læra þetta eins og ekkert sé.
Og það er gott að kunna fleiri en eitt tungumál. Tungumálaþekking er verðmæti, en ekki ef að annað tungumál fer að taka yfir og tefja fyrir og rugla svona eðlilegan málþroska. Það náttúrulega fjölmargar rannsóknir sem að liggja fyrir málþroska og það er óumdeilt að góður málþroski, góð undirstaða í móðurmálinu, lesskilningur, að hún er ákveðið verkfæri til náms. Þannig að fólk ná að fóta sig ágætlega í samfélaginu til lengri tíma og öðlist ákveðna þekkingu. Annað er að móðurmálið og tungan okkar er hluti af menningararfi og svona bæði persónulegri og menningarlegri sjálfsmynd. Því er mikilvægt að hver þjóð hlúi að sinni tungu og rækti hana. Hér í greinargerð með málinu eru nefnd verkefni sem að standa nú yfir. Í fyrsta lagi, eins og hér segir, greining á málfræðilegum afleiðingum stafræns málsambýlis, og hitt er máltækniverkefni á vegum Almannaróms, sem er sjálfseignarstofnun. Þar er verið að leita tæknilegra lausna, hvernig við getum fengið tækin til þess að tala íslensku og við að tala íslensku við tækin, að þau skilja okkur og við þau. Þetta verkefni fór af stað á síðasta ári, ef ég man rétt. Þessi máltækni áætlun á vegum menntamálaráðherra, og þannig að hún er kannski ekki mjög langt komin, en unnið hefur verið ötullega að því að leita upplýsinga og skoða hvað er í boði, þannig að sé þetta þá vinna áfram með það. Svona til gamans þá fann ég hérna grein úr, þetta er 12. árgangur tímaritsins Vera frá 1993, og svona áðurinni kannski held áfram með máltækni og móðurmálin, þá langar mig til að segja það í framhaldi af umræðu sem var hér áðan 40 stunda vinnuviku. Hér tóku nokkrir þingmenn til máls það og voru svona eilítið að metast það hver hefði fundið upp á því fyrst, ef svo má segja. Nema það er skemmtilegt að segja frá því að hér í lokaorðum þessara greinar, herra forseti, þetta er sem sagt grein úr Veru jafnréttismál og tilefni tillaga kvennalistans sem var felld þá í þinginu varðandi að auka íslenskukennslu fyrir innflytjendur. Og svo er svona umfjöllun það hér í þessari grein. Mjög skemmtilegt, svona 26 árum síðar að sjá þetta. Við erum náttúrulega enn með þetta viðfangsefni á borðinu hjá okkur, og hér er einmitt nefnt líka vinnuvikuna, og með leyfi forseta, ég ætla nú ekki að gera það, mér langar að lesa það mér til ánægju og sé hv. Þingmaður Andrés Ingi Jónsson, sem tók þátt í umræðunni hérna áðan 40 stunda vinnuviku, hann situr hér í hliðarsal, en hér segir með leyfi forseta: vinnuþrælkaðir íslenskir foreldrar hafa ekki tíma til að tala við börnin sín á hinum miklu mótunarárum bernskunnar, og hvað þá að deila með þeim bókmenntum. Þetta er félagslegt, pólitískt og viðhorfslegt vandamál. Ég vil bylta viðhorfum fólks til verðmæta. Ég vil setja styttingu vinnutímans í lög svo að fólk eigi rétt á meiri tíma með börnunum sínum. Það eru 26 ára síðan að þetta var ritað. Áhugavert. Hér segir einnig líka með leyfi forseta í þessari grein gildi tungumálsins. Það náttúrulega snýst máli sem umræðir. Þar að segja samvinnu Grænlendinga, Íslendinga og Færeyinga í að leita lausna í stafræna heimi að styrkja stöðu þessara tungumála þriggja. En hér segir, með leyfi forseta: tungumáli er spegill sem bæði einstaklingar og þjóðir spegla sig í. Tungumáli setur mark sitt á hugsanir okkar og afstöðu. Og áfram kemur: saga þjóðar, atvinnuhættir hennar og landi sem hún byggir hjálpast að við að móta handa henni tungumál. Í því máli eru einmitt þau orð og einmitt sú málfræði sem þjóðin þarfnast.
Að skipta tungumál er eins og að skipta persónuleika. Þannig að niðurstaðan er að góð undirstaða í móðurmáli skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Það er okkar verkfæri til frekara náms og þroska, mótar okkar persónulegu og menningarlegu sjálfsmynd og við eigum náttúrulega að leita allra leiða nú sem fyrr til þess að deila reynslu okkar og þekkingu af þeim verkefnum sem unnin eru hér á landi með nágrönnum okkar í Færeyjum og Grænlandi. Þannig að ég ítreka að þetta er gott mál og ég vona að það verði samþykkt og unnið áfram. Nú veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég má til með að stökkva hér upp í örstnögt andsvar við þingmanni fyrst að hún beindi orðum sínum sérstaklega að mér þegar hún las afrek kvennalistans hér á árum áður og þingmaðurinn sannar þar í rauninni það sem að ég er æ oftar að reka mig á í stjórnmálum, að það er eiginlega sama hversu góða hugmynd manni finnst maður hafa fundið upp á þegar maður fer að rannsaka hana og kemur í ljós að þetta er hugmynd sem kvennalistin lagði fram fyrir 30 árum. Og þetta á sérstaklega við mál sem snerta fjölskylduna, sem snerta það að ná einhverju samræmi á milli vinnu og einkalífs, hvort sem við tölum leikskólana eða vinnuvikuna eða fæðingarorlofið eða alla þessa umgjörð sem við erum haganlega búin að sníða utan fólk með ung börn. Þetta á allt rætur í kvennalistanum og í víðara samhengi í kvennahreyfingunni sem hefur verið að tala fyrir þessum málum auðvitað áratugum saman. Þannig að mér finnst fara vel á því að lesa orð úr Veru fyrir 26 árum til þess að sýna okkur hvað þessi boðskapur á vel við enn í dag. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni að koma hingað og undirstrika þetta. Vegna þess að þegar maður einmitt rýnir í söguna og almennt eigum við náttúrulega að læra af henni og mættum gera meira af því, en sögu kvennalistans í þessu tilfelli og þeim málum sem þær lögðu áherslu á, að eins og hv. þingmaður fór hér yfir að það er náttúrulega áhersla þeirra á fjölskylduna og líka bara í ljósi umræðunnar í dag, MeToo og þetta kvenfrelsi. Við vorum hér fyrr síðustu viku með þungunarrofsfrumvarp frá hæstv. Heilbrigðisráðherra til umræðu, gamalt mál frá kvennalistanum. Við erum með kynferðislegt ofbeldi og núna birtist það bara í fleiri myndum heldur. Við erum að tala stafrænt ofbeldi í dag og fleiri sem var náttúrulega ekki til á þessum tíma sem að kvennalistin verður til. En ég er bara sammála hv. þingmanni að kvennalistin var mjög framsækin stjórnmálahreyfing og átti svo sannarlega rétt á sér og sýnir okkur og minnir okkur kannski á að hvað ég segja, að svona jöfn skipting í þingsal eða svona sem jöfnust, að það séu sjónarmið, þessi kvenlegu sjónarmið og svo þessi kannski karllægu, að það er alltaf besta blandan þegar það er svona ákveðið jafnræði, þegar það er náttúrulega ákveðið munur á kynjunum, þá ekki að alhæfa, að sé ákveðið svona jafnvægi þarna, að þingsalurinn endurspegli það að við séum, hálfþjóðin sé kvenkyns og hinn helmingurinn karlkyns og við þurfum að hafa á sem flestu stöðum jafnari skiptingu en nú er. Við erum að færast í rétta átt en hlutfall kvenna er að minnka og Alþingi hefur minnkað aðeins síðustu ár og það er ekki gott. En við vorum nú að ræða tungumáli en þetta var ágætið svona útúrdúr. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvað til ljós og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu utanríkismálanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið fyrir 18. dagskrármálið.
ráðgjafarnefnd um afnám stjórnsýsluhindrana til að greiða fyrir frjálsri förun á Norðurlanda, þingsályktunartillaga 684. mál, á þingskjali 1101 fyrri umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar Norðurlandaráðs, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli nú fyrir tillögu fyrir hönd Íslandsdeildar Norðurlandaráðs. Hún felur í sér að Alþingi álykti að fela forsætisráðherra að skipa ráðgjafarnefnd um afnám stjórnsýsluhindrana til að greiða fyrir frjálsri för einstaklinga og fyrirtækja innan Norðurlanda með því að efla og samræma starf stjórnsýslunnar og annarra aðila á þessu sviði. Ráðgjafarnefndin verði meðal annars skipuð þeim þingmönnum Íslandsdeildar Norðurlandaráðs sem sitja í stjórnsýsluhindrana hópi Norðurlandaráðs. Í greinargerð kemur fram að í norrænu samstarfi hefur langt skeið verið lögð mikil áhersla á baráttuna gegn stjórnsýsluhindrunum. Á vegum norrænu ráðherranefndarinnar starfa svo svonefnt stjórnsýsluhindranaráð sem skipað er embættis- og stjórnmálamönnum frá norrænu ríkjunum 5, Færeyjum, Grænlandi og Álandseyjum og á að greiða fyrir frjálsri för einstaklinga og fyrirtækja innan Norðurlanda. Norræna ráðherranefndin rekur einnig upplýsingaþjónustuna Info Norden sem aðstoðar þá sem flytjast búferlu milli norrænu landanna, stunda nám eða starfa í öðru norrænu landi en heimalandinu. Info Norden safnar einnig saman upplýsingum stjórnsýsluhindranir sem einstaklingar rekast á við þessar aðstæður. Norðurlandaráð hefur komið á fót stjórnsýsluhindranahópi sem skipaður er þingmönnum allra landa, flokkahópa og nefnda í Norðurlandaráði. Á Norðurlandaráðsþingi sem haldið var í Oslo 29. nóvember til 1. nóvember síðastliðinn voru samþykkt svohljóðandi tilmæli um afnám stjórnsýsluhindrana, með leyfi forseta, og þetta er bein tilvitnun hér úr greinargerð. Norðurlandaráð beinir þeim tilmælum til ríkisstjórna Norðurlandanna að skoða hvernig skipulagi starfs að afnámi stjórnsýsluhindrana sé háttað í hverju landi fyrir sig, bæði hvað varðar upplýsingagjöf, greiningu stjórnvalda á hindrunum og vandamálum, miðlun upplýsinga til ráðuneyta og samræmingu á og lausn slíkra hindrana, bæði hindrana sem stjórnsýsluhindranaráði greinir og sem stjórnvöld og ráðuneyti landanna greina. Við endurskoðun á starfi landanna að afnámi stjórnsýsluhindrana mætti læra margt af starfi finnsku ráðgjafarnefndarinnar. Tilvitnun lýkur. Herra forseti, ráðgjafarnefnd Norræna félagsins í Finnlandi stjórnsýsluhindranir sem vísað er til í tilmælunum gegnir mikilvægu hlutverki þar í landi í baráttunni gegn stjórnsýsluhindrunum. Ráðgjafarnefndin heldur utan undirbúningsfundi sem haldnir í Finnlandi fyrir fundi í stjórnsýsluhindranaráði Norrænu ráðherranefndarinnar. Nefndin kemur saman 3 til 4 sinnum á ári. Ráðgjafarnefndin ræðir á breiðum grundvelli þær stjórnsýsluhindranir sem koma hafa upp innan stjórnsýslunnar og ráðuneyta og býr fulltrúa Finnlands undir fundi stjórnsýsluhindranaráðsins. Helstu verkefni nefndarinnar felast í að miðla upplýsingum, greina stjórnsýsluhindranir á frumstigi og skýra frá þeim. Í finnsku ráðgjafarnefndinni sitja meðal annars þingmenn, fulltrúi Finnlands í stjórnsýsluhindranaráðinu, fulltrúar frá utanríkisráðuneytinu, vinnumála- og atvinnulífsráðuneytinu, félags- og heilbrigðisráðuneytinu, dómsmálaráðuneytinu, skattyfirvöldum, almannatryggingum, menntamálayfirvöldum, þjóðskrá og Hall- og Norðurlöndum. Íslandsdeild Norðurlandaráðs telur að með skipun ráðgjafarnefndar að finnskri fyrirmynd verði hægt að samhæfa betur starf þeirra innlendu aðila sem vinna að afnámi stjórnsýsluhindrana og styrkja stöðu fulltrúa Íslands í stjórnsýsluhindranaráði Norrænu ráðherranefndarinnar. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil fagna þessari þingsályktunartillögu frá Íslandsdeild Norðurlandaráðs þar sem að afnám stjórnsýsluhindrana og kannski ekki síst að koma í veg fyrir að stjórnsýsluhindranir verði til eitt það mikilvægasta í samvinnu landa og sérstaklega
þá í norrænu samstarfi og innan Norðurlandaráðs. Og með þessu máli tel ég við vera að reyna að tryggja það að við verðum sem löggjafarþing miklu upplýstari og það hversu mikilvægt stjórnsýslu það að stjórnsýsluhindranir séu ekki til staðar, hversu mikilvægt það og þannig við höfum það miklu meira í huga við okkar löggjafarstarf sem gríðarlega mikilvægt. Og þess vegna tel ég þessa þingsályktunartillögu mjög mikilvægt þar sem hún felur forsætisráðherra að skipa ráðgjafarnefnd afnám stjórnsýsluhindrana til að greiða fyrir frjálsu fyrir einstaklinga og fyrirtækja innan Norðurlanda með því að efla samræma samstarf stjórnsýslunnar og annarra aðila á þessu sviði. Sem sagt að þá setjum við þetta í fasta skorður, það sem ég las upp hér, setja í fasta skorður hvernig verður unnið gegn stjórnsýsluhindrunum, bæði að afnema þær sem til staðar eru og einnig að sjá til þess að nýjar verði ekki til. Stjórnsýsluhindranir kannski fyrst og sinn ekki mjög lýsandi orð og kannski ekki auðvelt að átta sig á því nákvæmlega hvað verið að ræða hér. En þær geta verið margvíslegar og það sem að hinn almenni borgari verði kannski helst var við að þegar hann hyggst flytja til annarra Norðurlanda til starfa eða í nám og allt svona auka hindranir í því við að afla sér vottorða, við að fylla út ýmist form, fá skráð fjölskyldusamsetningu, skattalegi þættir og réttindi sem viðkomandi á rétt á, allt svona. Þarna öllu þessu geta verið vissar stjórnsýsluhindranir sem gerir það erfiðara og torveldara að fara til annarra landa til að starfa og mennta sig og annað slíkt. Eitt dæmi hefur verið þegar að eitt ákveðið flugfélag gerði alltaf kröfu vegabréf þegar fórum til Norðurlanda en tók ekki ökuskírteini gilt og annað slíkt og þá það viss stjórnsýsluhindrun. En svo kannski eins og mikilvægasta stjórnsýsluhindrun sem við erum að vinna núna og hún og það hefur oft verið rætt þegar við erum að ræða stjórnsýsluhindranir innan Norðurlandaráðs að það stjórnsýsluhindranir innan EES eða Evrópska efnahagssvæðisins. Hvort að við getum verið í samstarfi innan Norðurlandanna í því að gera kröfu á Evrópusambandið að haga sinni löggjöf til að draga úr stjórnsýsluhindrunum innan Norðurlanda og innan Evrópska efnahagssvæðisins alls. Og eitt slíkt mál sem við erum að vinna með núna og norrænu heilbrigðisráðherrarnir reyna að finna lausn saman, að það varðandi rafræna fylgiseðla með lyfjum. Af því að nú eru lögin þannig að það þurfa að fylgja fylgiseðlar á tungumáli heimaríkis með í lyfjapakningunum og út af strangara eftirlitskerfi með lyfjunum hvernig má opna pakkan og annað slíkt, þá þetta orðið dýrara og flóknara ferli sem að hækka þá lyfjakostnað á Íslandi, að við höfum óskað eftir því að þess að geta átt greiðari viðskipti og hagkvæmari með lyf, að þá megi við afhenda fylgiseðilinn rafrænt með lyfjunum á því tungumáli sem að viðskiptavinurinn óskar eftir. Í fjölmenningarsamfélagi eins og við verðum alltaf meira og meira hér á Íslandi og að fjölgar hlutfalli innflytjenda og annað, og þá ætti þetta að vera aukin þjónusta fyrir íbúa landsins og allra Norðurlandanna þar sem að þetta leyft. Þannig að þetta svona eina af þessum stóru hindrunum sem við erum að vinna með, svo ég taki nú einhver dæmi, en annars þetta oft mikið varðandi fjölskyldu, skráningar, skattaleg samskipti á milli landanna og með viðskipti og annað slíkt. Þannig að ég tel þetta mál gríðarlega mikilvægt að það nái fram að ganga, þannig að íslensk stjórnsýsla ásamt
Íslandsdeild Norðurlandaráðs og Alþingi verði meðvituð það að reyna að fækka þessum stjórnsýsluhindrunum eins og hægt og þannig hámarkum við gæði norrænnar samvinnu, okkur tekst það, og einnig líka að það verði þá til þess að við síður og helst bara ekki myndum nýjar stjórnsýsluhindranir þegar við erum að vinna hér löggjöf hér á Alþingi. Þannig að ég fagna þessu máli og tel hér mikið hagsmunamál fyrir íbúa allra Norðurlanda vera á ferðinni og sýnir og eitt gott dæmi það hvað alþjóðleg samvinna getur skipt miklu máli og hvað þá helst norræn samvinna sem okkar helsta alþjóðlega samvinna. Steinunn Þóra Árnadóttir, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur nú til máls. Herra forseti, sem einn af fulltrúum Alþingis í Íslandsdeild Norðurlandaráðs er ég meðflutningsmaður að þessari tillögu til þingsályktunar ráðgjafarnefnd afnám stjórnsýsluhindrana til að greiða fyrir frjálsri för innan Norðurlandanna. Hv. þingmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir, afsakaðu þetta datt úr mér, hv. þingmaður, rakti hér mál tillögunnar og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason talaði hér líka mikilvægi þessa máls og ýmsar stjórnsýsluhindranir og rakti þar sérstaklega það sem snýr að rafrænu fylgiseðlunum sem ég tel og tek undir að sé afar brýnt hagsmunamál og ekki hvað síst fyrir okkur sem tilheyrum fámennri þjóð þar sem fáir tala tungumálið. Þetta er sérstaklega mikilvægt fyrir okkur að það þurfi ekki að opna allar lyfjaumbúðir til þess að setja þessa rafrænu fylgiseðla þar inn og ef vel er að þessu staðið þá verður þetta einmitt til þess að bæði lækka kostnað en einnig að auka öryggi sjúklinga sem geta þá fengið þessar upplýsingar á sínu móðurmáli en ekki bara á íslensku. En meginástæðan fyrir því að ég kveð mér hér hljóðs til þess að ræða þessa þingsályktunartillögu er að mig langar aðeins að tæpa á einni af líklega bara alstærstu stjórnsýsluhindruninni sem Norðurlandaráð stendur frammi fyrir og hún verður til vegna þess að velferðarkerfi þjóðanna, þó svo að þau séu margt lík, þá byggja þau öll á eigin löggjöf með eigin sérstökum reglum og þetta hefur áhrif á lífeyrisþega sérstaklega. Hvað er það sem ég á við með því? Til þess að útskýra mál mitt aðeins frekar er að tilgangurinn með afnámi stjórnsýsluhindrana er að greiða fyrir frjálsri för einstaklinga og fyrirtækja innan Norðurlandanna með því að efla og samræma starf stjórnsýslunnar og þetta gengur mjög vel á ýmsum sviðum. Þetta gengur alveg ágætlega þó svo að það séu vissulega ákveðnir hnökrar á þegar það kemur að réttindum til að mynda launafólks og við Íslendingar sem og aðrar Norðurlandaþjóðir hvetjum fólk til þess að fara til annarra Norðurlanda, setjast þar jafnvel að í lengri eða skemmri tíma, stunda þar nám, taka þar þátt á vinnumarkaði og þetta gengur, held ég að megi alveg segja svona í það stóra bara nokkuð vel og réttindi fylgja fólki. Ef það hins vegar gerist að meðan fólk er búsett erlendis og þetta gildir auðvitað í rauninni hvar sem er í heiminum, að ef eitthvað gerist
meðan fólk er búsett annars staðar, það verður fyrir alvarlegu slysi eða fær alvarlegan sjúkdóm og missir starfsgetuna, þá situr það uppi með það að hafa skert réttindi innan almannatryggingakerfis síns heimalands vegna þess að, líkt og ég kom inn á áðan, að kerfin, almannatryggingakerfin og velferðarkerfin á Norðurlöndunum eru byggð upp með ólíkum hætti og með sérlöggjöf. Og þetta er auðvitað mál sem þarf að bæði fjalla hér í innanlandssamhengi og í alþjóðasamhengi, en mér finnst mjög mikilvægt að við fjöllum líka þetta í hinu norræna samhengi vegna þess einmitt að Norðurlöndin stæra sig af því að vera með mjög samþætt kerfi í sínum löndum. Og þess vegna er það svo grátlegt að segjum til að mynda íslenskur námsmaður sem flytur til Danmerkur, segjum 24 ára einstaklingur, sem verður því óláni að verða fyrir bíl og hljóta mænuskaða eða greinist með illvígan taugasjúkdóm og missir í kjölfarið starfsgetuna, á ekki rétt á örorkulífeyri í Danmörku vegna þess að þar er kerfið öðruvísi uppbyggt og til að mynda enginn undir fertugu fær örorkulífeyri. En flytji þessi einstaklingur aftur heim til Íslands þá á hann heldur ekki rétt á fullum örorkulífeyri hér vegna þess að þú þarft að hafa náð ákveðnum búsetuárum hér á Íslandi til þess að hafa fullan rétt í kerfinu. Til að leysa þetta er engin patentlausn til. Þetta hefur verið fjallað í ýmsum hópum og í stjórnsýsluráði meðal annars, og þetta er hreinlega eitt af þeim málum sem hefur verið óleysanlegt hingað til. Ég ætla ekki að þykjast hafa töfralausnina það hvernig þetta verður leyst, en mér finnst mjög mikilvægt að við séum með augun opin það að hið annars ágæta kerfi sem við höfum búið okkur til á Norðurlöndunum með samþættingu landanna hefur samt þennan stóra galla þegar kemur að öryggi og velferð og fjárhagslegri afkomu fólks. Og þetta þarf að hafa í huga þegar að verið er að breyta löggjöf innan landa, og þetta þarf líka að hafa í huga þegar verið að skoða ýmis mál sem að tengjast stjórnsýsluhindrunum almennt. Og ég held þess vegna að þessi þingsályktunartillaga hér, því að þó svo að hún auðvitað leysi ekki þetta vandamál, þá sé hún mikilvægt innlegg í það að það sé allavega hægt að nota þann vettvang sem að sú ráðgjafarnefnd sem að hér er lagt til að Alþingi feli forsætisráðherra að skipa, að hún geti komið á dagskrá, því að það er jú yfirleitt fyrsta skrefið í það að leysa einhver vandamál, það er að gera sér þó allavega grein fyrir því að það sé eitthvað vandamál til staðar til að byrja með. Þannig að ég vil bara að lokum segja að ég tel það til mikils gagns að þessi ráðgjafarnefnd afnám stjórnsýsluhindrana verði sett á laggirnar, en það er svo auðvitað undir þeim sem að sitja í henni komið í rauninni hvað verður úr starfinu, en stjórnsýsluhindranirnar eru bæði risavaxnar eins og sú sem ég hef hér lýst, og
aðrar, eins og það sem lýtur að rafrænu fylgiseðlunum, eru líka ansi stórar en þó tæknilegt mál sem að hægt er að leysa, og annað eru hlutir sem er kannski hreinlega hægt að leysa með meira með því að vera bara með vakandi auga fyrir því sem er í gangi, og tiltekin lönd innan Norðurlandanna geta til að mynda bara leyst svolítið sín á milli með því að sýna liðleika. Þannig að ég tel að þetta sé mjög mikilvægt skref í rétta átt, því að ég held að við öll sem höfum áhuga á norrænu samstarfi séum sammála það að við viljum að Norðurlöndin séu samþætt svæði, og við viljum geta staðið undir því að við séum samþætt svæði, og þess vegna vona ég að þingsályktunartillagan verði samþykkt og að við getum haldið áfram að vinna gegn stjórnsýsluhindrunum á vettvangi Norðurlandanna. Fleiri hafa ekki komið til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 19. dagskrármálið, mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala, þingsályktunartillaga 687. mál á þingskjali 1106, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, það er mér sönn ánægja að fá að mæla hér fyrir tillögu til þingsályktunar mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala, en það er gaman frá því að segja að í samræmi við 1. málsgrein 26. gr. laga þingsköp Alþingis nr. 55/1991 hefur velferðarnefnd fjallað málefni utan spítalaþjónustu sem eru sem sagt sjúkraflutningar, en nú er komið nýtt orð á þetta, utan spítalaþjónusta eða bráðaþjónustu utan spítala, þar sem að þjónustan hefur þróast og breyst í eðli sínu og eðlilegt að koma nýtt nafn. En samkvæmt þessari lagagrein sem ég flutti hér, eða heimildi þingsköpum Alþingis, tók velferðarnefnd þennan málaflokk upp að frumkvæði nefndarinnar og ákvað að kafa ofan í hann. Og nefndin fékk á fund sinn fulltrúa frá velferðarráðuneytinu, Heilbrigðisstofnun Suðurlands, Slökkviliði höfuðborgarsvæðinu, Samtökum suðurlenskra sveitarfélaga, Landssambandi slökkviliðs- og sjúkraflutningamanna og Slysavarnafélaginu Landsbjörgu til þess að fjalla stöðuna í málaflokknum og fara svolítið yfir sviðið. En umfjöllun nefndarinnar afmarkaðist svo utanspítalaþjónustu utanspítalaþjónustu hefur afmarkast við sjúkra- og neyðarflutninga og þá bráðaþjónustu sem veitt er þeim sem verða bráðveikir eða slasast alvarlega, það er að segja bráðaþjónustu utan spítala. Og við þessa umfjöllun þá var þessi þingsályktunartillaga til sem framhald af frumkvæðisvinnu nefndarinnar, og úr því var að nefndin ákveður sameiginlega að leggja fram með öllum fulltrúum nefndarinnar þessa þingsályktunartillögu sem að hljóða það svo: Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að móta heildstæða opinbera stefnu rekstur og skipulag bráðaþjónustu utan spítala. Markmið stefnunnar verði að formfesta samstarf þeirra sem sinna þjónustunni, skilgreina með skýrara hætti ábyrgð og verkaskiptingu innan hennar og efla menntun, endurmenntun og starfsþjálfun þeirra sem starfa við sjúkra- og neyðarflutninga og veita bráðaþjónustu á vettvangi slysa eða í öðrum neyðartilvikum. Nefndin telur þetta ná utan þær áskoranir og það sem betur má fara samkvæmt þeim sem best til þekkja í þessum málaflokki og komu fyrir nefndina. En vægi sjúkra- og neyðarflutninga innan heilbrigðiskerfisins hefur aukist töluvert undanfarin ár. Ýmsir þættir hafa valdið því að tíðni útkalla og þær kröfur sem gera þarf til þjónustunnar hafa aukist. Breytt aldurssamsetning þjóðarinnar, fjölgun ferðamanna, fækkun fæðingarstaða og lokanir og skurðstofa á landsbyggðinni hafa átt stóran þátt í þeirri þróun. Samhliða breyttum aðstæðum hefur tækninni fleygt fram og möguleikar sjúkraflutningamanna og bráðatækna
til þess að bjarga mannslífum eða koma í veg fyrir varanlegt tjón, svo sem örorku vegna alvarlegra slysa en meira en áður hefur verið. Mikilvægt er að hafa í huga að rétt fyrstu viðbrögð og svo meðferð sem veitt á milli slysastaðar og heilbrigðisstofnunar geta skipt sköpum með líf og heilsu manna. Öflug bráðaþjónusta utan spítala er því nauðsynlegur hlekkur í öflugu heilbrigðiskerfi. Og út af þessu þá finnst hv. velferðarnefnd að þurfa að leggja meiri áherslu innan kerfisins, við orðum það bara þannig, á þennan málaflokk og hann þurfa að fá meiri athygli, enda segir í 1. grein laga um heilbrigðisþjónustu nr. 40/2007 að allir landsmenn skuli eiga þess kost að fá fullkomnustu heilbrigðisþjónustu sem á hverjum tíma eru tök á að veita. Undanfarin ár hafa farið fram athuganir á vegum stjórnvalda og sérfræðinga innan heilbrigðisþjónustunnar á því hvernig best sé að bregðast við auknu mikilvægi þjónustunnar í samræmi við framangreint markmið. Hins vegar hefur vantað yfirsýn og framtíðarstefnu í þjónustunni og verkaskipting og dreifing ábyrgðar innan málaflokksins hefur verið óljós. Draga má saman nokkur atriði sem til marks hvernig verkefnum og ábyrgð skipt á milli fagráðuneyta, sveitarfélaga og einkaaðila sem starfa á grundvelli þjónustusamninga við Sjúkratryggingar Íslands eða ráðuneytin. Í reglugerð um framkvæmd og skipulag sjúkraflutninga nr. 260/2011 fjallað alla flutninga sjúkra og slasara utan sjúkrahúsa, hvort sem í lofti, á láði og legi. Samkvæmt 1. málsgrein 4. greinar reglugerðarinnar fer yfirlæknir bráðaþjónustu utan sjúkrahúsa með læknisfræðilega forsjá sjúkraflutninga yfir landinu. Þá er 5. grein fjallað fagráð sjúkraflutninga sem skal veita velferðarráðuneytinu, nú heilbrigðisráðuneytinu, ráðgjöf öll fagleg málefni sem varða sjúkraflutninga. Að öðru leyti fjalla lög um heilbrigðisþjónustu eða reglugerðir settar á grundvelli laganna ekki það með hvaða hætti sjúkraflutningu skuli háttað. Sjúkraflugvél starfrækt á grundvelli þjónustusamnings við Sjúkratryggingar Íslands og Rauði krossinn hefur annast rekstur sjúkrabílaflotans á grundvelli samnings sem gerður var við velferðarráðuneytið. Sá samningur rann út árslok 2015 hefur ekki verið endurnýjaður. Ýmsir aðrir koma að sjúkraflutningum, þar á meðal slökkviliðið á höfuðborgarsvæðinu, Slysavarnafélagið, Landsbjörg og Landhelgisgæslan. Þessir aðilar hafa þróað með sér verkaskiptingu og samstarf sem full ástæða til að formfesta enn frekar. Þær stofnanir sem koma með einum eða öðrum hætti að þjónustunni skiptast einnig á milli fagráðuneyta og sveitarfélaga. Til dæmis vinnur Mannvirkjastofnun undir yfirstjórn félags- og barnamálaráðherra að samræmingu brunavarna í landinu og leiðbeinir sveitarstjórnum kröfur sem gerðar eru til eldvarnaeftirlits og slökkviliða, samanber 6. grein laga brunavarnir nr. 75/2000. Sveitarfélögin sjá starfsemi slökkviliðanna. Þá fer heilbrigðisráðuneytið með málefni sjúkraflutninga og dómsmálaráðherra er æðsti yfirmaður lögreglunnar í landinu sem oft veitir nauðsynlega aðstoð við framkvæmd sjúkraflutninga og bráðaþjónustu. Við umfjöllun nefndarinnar komu fram ýmsar ábendingar atriði í þjónustunni sem þarfnast endurskoðunar. Brýnt er að þessi atriði verði sérstaklega tekin til skoðunar þegar mörkuð verði heildstæð opinber stefna rekstur og skipulag þjónustunnar. Meðal annars kom fram að starf yfirlæknis utan spítalaþjónustu væri 50% starf, en það dygði ekki til þess að sinna uppbyggingarstarfi og gæðaeftirliti í málaflokknum. Skilgreina þyrfti betur hlutverk fagra sjúkraflutninga og koma á fót miðstöð eða samstarfsvettvangi sérfræðinga í málaflokknum svo tryggt verði að samráðsvettvangur verði skipulag þjónustunnar. Þá komu fram ýmsar tillögur að því hvernig megi bæta menntun sjúkraflutningamanna hér á landi líkt og nánari rakið hér á eftir. En ég vil geta þess einnig að varðandi mönnunin á fagráðinu sem ráðherra til leiðbeiningar ráðgjafar framkvæmdina að þá allir sem þar sitja starfsmenn eða starfa annaðhvort við háskólasjúkrahúsið eða miðstöð sjúkraflugs. Þannig að það ekki þessi fjölbreytileiki sem í þessari þjónustu í hinni dreifðu byggðum annað hefur ekki beina aðkomu að þessu fagráði. Og það eitt af því sem þarf að passa við það að gera þetta, að það sé allt sviðið undir og öll sjónarmið og allar áskoranir séu alltaf upp á borðinu. En
Í tillögu til þingsályktunar heilbrigðisstefnu til ársins 2030 er lögð áhersla á að skapa heildrænt kerfi sem tryggir samfellda þjónustu notendur á réttu þjónustustigi hverju sinni. Meðal stefnumiða er að aðgengi að heilsugæslu þjónustu sérfræðinga á landsbyggðinni verði jafnað með fjarheilbrigðisþjónustu og vel skipulögðum sjúkraflutningum. Og ég tel það líka að með slíku skipulagi væri hægt að nýta það heilbrigðisstarfsfólk sem starfar í sjúkraflutningum með bráðaþjónustu utan spítala, einnig til að aðstoða við að manna þessar fjarheilbrigðisstöðvar og ýmsa heilbrigðisþjónustu út um landið. Í greinargerð með þingsályktunartillögunni er vísað til þess árangurs sem náðst hefur erlendis á svokölluðum þekkingarsetrum. Hugmyndir slík þekkingarsetur komu einnig fram í umfjöllun nefndarinnar utanspítala þjónustu. Til þess að sú sérþekking sem verður til í þjónustunni nýtist sem best þarf að líta til þess hvernig best megi þjappa saman færni, kunnáttu og þekkingu með þeim hætti sem greinir í framangreindu tillögu til þingsályktunar heilbrigðisstefnu til ársins 2030. Í því sambandi var við umfjöllun nefndarinnar bent á þann árangur sem náðst hefur með stofnun þróunarmiðstöðvar heilsugæslunnar og mennta- og starfsþróunarsetur lögreglunnar sem hefur það lögbundna hlutverk að annast starfsnám nema í lögreglufræðum, hafi umsjón með símenntun lögreglumanna, auk annarra verkefna er tengjast starfsemi lögreglunnar. Stofnun viðlíka miðstöðvar bráðaþjónustu utan spítala myndi tryggja að vinnuferla sjúkraflutningamanna, námskrár sjúkraflutningaskólanna, þjónustuviðmið, endurmenntun og gæðaeftirlit með þjónustunni væri samræmt. Myndi þannig skapast mun betri yfirsýn yfir þær úrbætur sem eru nauðsynlegar og hvernig best megi tryggja faglega menntun, endurmenntun og starfsþjálfun þeirra sem starfa við þjónustuna. Sams konar hugmyndir birtast á nokkur leyti í skýrslu um aukna aðkomu þyrlna að sjúkraflugi sem unnin var af starfshópi sem heilbrigðisráðherra skipaði 9. febrúar 2018. Í niðurstöðum skýrslunnar er lagt til að skipaður verði samráðshópur sem væri meðal annars ætlað það hlutverk að samræma verklag í þeim tilgangi að stytta viðbragðstíma og tryggja rétt viðbragð, bæta og samræma skráningu alla viðbragðsaðila, skipuleggja menntun þeirra sem sinna þjónustunni og meta mögulega þörf fyrir enn frekari þjónustu. Mikilvægt er að við framkvæmd nýrrar heilbrigðisstefnu verði það haft í forgrunni að koma á fót viðlíka samstarfsvettvangi. Við mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala er nauðsynlegt að tryggja samráð alla þeirra fagráðuneyta sem koma með einhverjum hætti að sjúkraneyðarflutningum auk fagaðila sem veita þjónustuna. Leita þarf lausna við því hvernig best megi standa að uppbyggingu og endurnýjun sjúkrabílaflotans, tryggja þarf fjármagn til innkaup á nýjum sjúkrabílum og tækjabúnaði til þess að koma til móts við breyttar þarfir og auki álag í þjónustunni, svo tryggja megi að þeir sem annast bráðaþjónustu utan spítala geti sinnt henni sem best. Þá komi fram tillögur hvernig megi bæta menntun sjúkraflutningamanna hér á landi. Kom fram að námskrá sjúkraflutningaskólanna væri komin til ára sinna og full ástæða sé til endurskoðun hennar. Taka mætti til skoðunar hvort ástæða sé til að koma á bráðatækninámi á háskólastigi hér á landi en þá menntun hefur hingað til þurft að sækja til útlanda. Einnig hefur verið bent á mikilvægi þess að endurmennta heilsugæslulækna á landsbyggðinni þar sem atvik kunna vera að fá en mikilvægi þess að læknar séu reiðubúnir að bregðast við ekki minna. Með því að fela miðstöð eða samráðshópi bráðaþjónustu utan spítala annast slíka endurskoðun verður hægt að tryggja að þekking þeirra sem koma að þjónustunni nýtist til hins ýtrasta við slíka endurskoðun. Og ég tel að ef við myndum njóta slíkra miðstöðar í dag eða samráðshóps sem að myndi fara yfir þetta, að þá væri mikið af þeim áskorunum og svona úrlausnarefnum sem við höfum ekki fundið lausn við ennþá daginn í dag, þau væri ekki til staðar hefðu við haft þetta samræmda skipulag. Þannig að ég tel að þessi tillaga sé að leggja svona grunninn að því hvernig þetta byggja hér öfluga þjónustu og sé þannig við höfum allar upplýsingar til þess að taka réttar ákvarðanir hratt og örugglega fyrir þennan mikilvæga málaflokk til þess að uppfylla kröfur laga heilbrigðisþjónustu að allir eigi rétt á bestu fáanlegu heilbrigðisþjónustu á óháð búsetu. Þannig að ég tel hér gríðarlega mikilvægt mál að ræða og það var hægt að ræða þennan málaflokk vel og lengi því að hann er fjölbreyttur, hann býr við misjafnar aðstæður
Það er mörg að taka og margt sem á eftir að vinna eins og hefur komið hér fram. Ég vil nú benda áhugasömum sem að vilja fræðast meira stöðuna í þessum málaflokki á nýtt svona hljóðvarp sem hægt að nálgast internet sem heitir Bráðavarpið, þar sem mjög ítarleg umfjöllun þetta og farið dýpra í þetta. Og að því að fólk áttar sig kannski ekki alltaf á stöðunni að í svona málaflokki, að því að við svona málaflokk starfa mikið hugsjónafólk, að það bara lætur hlutina ganga upp. Það þjálfað í það að leysa úr vandamálunum. Þannig þegar við hringjum 112, þá bara mætir sjúkrabíll. Við búumst ekkert við að sé eitthvað vandamálum. Hann kemur alltaf og hann snöggur og þau standa sig vel. En kannski staðan ekki alltaf þannig. Þess vegna vil ég fagna því enn og aftur því þeirri samstöðu sem náðst í velferðarnefnd, þessari frumkvæðisvinnu sem velferðarnefnd fór í og kemur og fylgir henni eftir með svona þingmáli sem að ég vil þá bara vísa þessu þingmáli núna beint til síðara umræðu og vænti þess að þingið taki vel á þessu máli. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég tek undir lokaorð hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar að fagna framkominni þingsályktunartillögu mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala. Og eftir að hafa rennt í gegnum málið þá sýnist mér að þessi þingsályktunartillaga sé mjög góðu samræmi við þá heilbrigðisstefnu sem hæstv. Heilbrigðisráðherra lagði fram og þingið samþykkti ekki fyrir svo löngu síðan. Og ég hef lengi haft áhuga á þessum málaflokki, þar að segja utan spítalaþjónustu, og mér var nú kennt það fljótlega góðum vinum að maður talar utan spítalaþjónustu, ekki sjúkraflutninga. Það allt of þröngt hugtak. Þannig að utan spítalaþjónusta nær yfir ansi marga hluti eins og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason fór yfir hér áðan. Þannig að utan spítalaþjónusta mjög mikilvægur þáttur og vaxandi þáttur í okkar heilbrigðisþjónustu. Og eins og fram kemur í greinargerð að þá það meðal annars vegna breyttrar aldurssamsetningar þjóðarinnar, fjölgunar ferðamanna, fækkun fæðingarstaða. Skurðstofum hefur verið lokað vítt og breitt landið, þannig að við erum nú kannski með nokkuð stór svæði sem að fólk þarf að fara talsvert langar vegalengdir til þess að fá heilbrigðisþjónustu. Þannig að við þurfum að mæta þessu breytta landslagi og þessi þingsályktunartillaga háttvirtrar velferðarnefndar svona tilraun og liður í því að reyna að fylla upp í götin, skilgreina ábyrgðir, tengja aðila saman, bæta menntun þeirra sem að koma, sem gríðarlega mikilvægt vegna þess að allt þetta náttúrulega, þessi samræming og bæta menntun allt til þess að bæta fyrst og fremst öryggi almennings í landinu. Við höfum séð fréttir því miður afar svona viðkvæmt ástand, myndi ég segja, á til dæmis sjúkrabifreiðum sem notaðar í dag. Og samningar varðandi rekstur sjúkrabifreiða hafa verið lausir í nokkur ár nú, eins og ávarpað hér í greinargerðinni. Þetta má náttúrulega ekki gerast. Við verðum að tryggja fjármagn. Við erum sammála það að við viljum hafa þessa þjónustu, hún sé mikilvæg, hún sé mikilvægur hlekkur í heilbrigðisþjónustunni eins og ég nefndi hér áðan. Þá verðum við náttúrulega að tryggja fjármagn til reksturs nauðsynlegra tækja og tryggja fjármagn til menntunar, endurmenntunar og þeirra aðila sem að veita þessa þjónustu. Ég hef nú kannski ekki miklu við þetta að bæta. Mér finnst greinargerðin mjög góð með málinu. Hún nefnir þessa hluti og ég náttúrulega bara sammála því sem að fram kemur hér. Við erum með
ákveðnar fyrirmyndir af svona þekkingarsetrum eins og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason nefndi hér einmitt áðan sem gætu nýst fyrir sjúkraflutningafólk. Svona rétt að lokum, ég ætlaði ekki að hafa þetta lengra, en við vorum hér áður með umfjöllun nokkur vestnorræn og norræn mál og þá langar mig að nefna í þessu samhengi og ég sé hv. þingmaður Halldóra Mogensen, formaður velferðarnefndar, hér í salnum, að nefndin kannski hafi til hliðsjónar við áframhaldandi vinnslu málsins skýrslu sem má nálgast á vef landlæknis. Þetta er norræn skýrsla og í fyrsta sinn sem slík skýrsla er unnin, sem er niðurstaða umfjöllun samstarfshóps sem skipaður var utanspítalaþjónustu með áherslu á sjúkraflutninga, og í skýrslunni þá er verið að skilgreina ferla og skilgreina hugtök og lagðir til 13 sameiginlegir gæðavísar og í þessum málum sem öðrum þá hef ég ofurtrú á samvinnu. Staðan á hinum Norðurlöndunum er nefnilega sú að er nákvæmlega sama og hjá okkur, þar að segja, það er alls staðar aukið vægi á þessa utanspítalaþjónustu. Þannig að við erum ekki ein þetta og við eigum að vinna með nágrönnum okkar og leita í þekkingu þeirra og reynslu og vinna saman til að leita góðra lausna. Þannig að ég bara legg það inn hjá hv. velferðarnefnd að hún kannski skoði þessa ágætu skýrslu. Hún var birt á vef landlæknis 19.3. með minnir núna þessu ári og gæti verið gagnleg. En eins og ég segi, ég bara þakka nefndinni kærlega fyrir að hafa lagt af stað í þessa vinnu og eins og ég sagði áðan þá er hún í góðu samræmi við samþykkta heilbrigðisstefnu og er liður í því að gera heilbrigðisþjónustuna okkar enn betri og tryggja þar með öryggi íbúa á Íslandi. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér tillögu velferðarnefndar til þingsályktunar mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala. Ég tel að það sé á engan hallað að nefna það hér í upphafi það frumkvæði sem að hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason auk auðvitað annarra hefur haft í þessu máli og full ástæða til að þakka það. Það er mikilvægt í breyttum heimi þar sem að hlutirnir bæði gerast hraðar og krafan að hlutirnir gerist hraðar og krafan að allir hafi aðgang að þjónustu á sem fljótvirkastan og bestan hátt og möguleikar okkar til þess að veita þjónustu eru sífellt að nálgast einhvers konar óendanleika, að þá er afskaplega mikilvægt að við höfum mótaða og skýra stefnu hvernig við ætlum að standa að þessum málaflokki. Það er einnig rétt að taka það fram að hér í upphafi að auk þess að hv. velferðarnefnd hefur verið að skoða þetta mál og vinna þetta, þá er mjög kunnugt að það hafa átt sér samtöl við heilbrigðisráðuneytið og innan heilbrigðisráðuneytisins hefur þetta mál verið skoðað og ég er ekki grunlaus að einhver samtöl hafi þar farið fram á milli sumra þeirra þingmanna sem að flytja málið við starfsmenn ráðuneytisins og ráðherra til þess að liðka fyrir málinu og koma því áleiðis. Og það er nefnilega afskaplega gaman að sjá það og það er kannski að hluta til ástæða þess að ég kveð mig til hljóðs að þingið geti með þessum hætti í rauninni komið af stað frumkvæðisvinnu, rætt mál í þaula í sínum ranni en
jafnframt kalla til liðs framkvæmdarvaldið og síðan að þingið beini þá með þessum hætti verkefnum til framkvæmdarvaldsins. Það er líka gaman að sjá það að það er algjör samstaða í nefndinni þetta verklag. Það er algjör samstaða það og í rauninni nefndin verið sérlega lausnamiðuð í að lenda þessu máli undir forystu formanns hennar og það er ástæða til að nefna það sérstaklega. Ég geri ráð fyrir að þegar ráðuneytið fer í þessa vinnu eins og sem nefnd í tillögugreininni, þá verði náttúrulega kallaðir til þeir hagsmunaaðilar sem að málinu koma. Við vitum það náttúrulega að á Íslandi hafa sjúkraflutningar verið með tiltölulega fjölbreytilegum hætti á undanförnum áratugum, allt frá því að vera beinlínis reknir af tiltekinni heilbrigðisstofnun fyrir tiltekið svæði yfir í það að vera í algjörri sjálfboðavinnu eins og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason kom hér inn á áðan, og manni liggur við að segja allar aðferðir þar á milli. En einmitt í flútti við heilbrigðisstefnuna sem að við munum væntanlega afgreiða á þessu þingi, að þá er einmitt mikilvægt að þingið sýni það frumkvæði að segja já, við erum til í að samþykkja þessa heilbrigðisstefnu en henni verður að fylgja að ráðuneytið fari fljótt og vel í þá vinnu að ganga frá þessum þáttum, vegna þess að ef að menn lesa heilbrigðisstefnuna grannt og þeir hv. þingmenn sem ekki eru í velferðarnefnd og eru ekki búin að sjá drög að nefndaráliti, þegar þeir lesa það grannt, að þá sjá þeir að það hangir algjörlega saman þetta tvennt, að heilbrigðisstefnan getur illa staðið án þess að við séum búin að hnýta þennan enda eða minnsta kosti ýta þessari vinnu af stað. Það er líka mikilvægt, eins og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason kom inn á, að tengja þetta einmitt saman við þessa grunnsetningu í lögum heilbrigðisþjónustu. Allir landsmenn eiga rétt á bestu heilbrigðisþjónustu sem völ er á og svo framvegis. Ég vona, herra forseti, ég fari rétt með þennan texta. Á náttúrulega að kunna utan að, en það kann að vera að þarna hnikist til einhver orð eða tvö. En þetta er náttúrulega við sem íbúar þessa lands og við þar með talið við sem löggjafinn, við verðum að trúa því að þessar setningar í lögunum hafi einhverja meiningu. Og við vitum alveg og höfum alveg heyrt það að það er ekki alveg þannig í dag. Við vitum til að mynda með ferðakostnað og öðrum erfiðleikum sem að íbúar í dreifðari byggðum eiga með að sækja sér þjónustu, að þá er oft og tíðum alls ekkert það að ræða að við séum með algjörlega sambærilega þjónustu möguleika alls staðar. En nákvæmlega þetta að geta tryggt það að flutningarnir séu þá í einhverjum farfi með einhverjum þeim hætti að við trúum því að það gangi vel upp, að þá getum við kannski stigið enn eitt skref í því að tryggja það. Menntun sjúkraflutningamanna er sífellt að batna og þó það sé ekki ennþá orðið þannig hér á Íslandi að það sé allavega ekki að öllu leyti flokki sem háskólamenntun, þá er það víða út í heimi orðið þannig að þetta er menntun sem menn sækir sér á háskólastigi, enda er þjónustan oft á tíðum mjög flókin og hún getur oft á tíðum verið sérstaklega flókin og ábyrgðarmikil í stóru landi eins og okkar þar sem eru dreifðar byggðir og þarf að flytja fólk oft langan veg, oft nánast eins og maður segir með lífið í lúkunum og þá skiptir það gríðarlega miklu máli. Ég treysti því að heilbrigðisráðuneytið muni einmitt sérstaklega taka þann þátt inn í mótun þessarar heildstæðu stefnu.
því að það hlýtur að fylgja. Og þá, jafn fallegt og það kann að vera að það séu innan gæsalappa bara áhugamenn á sumum stöðum, gæsalappur lokast, sem að sjá þessa þætti, þá verðum við líka með einhverjum hætti að tryggja það að þessir aðilar hafi aðgang að þeim menntunartækifærum sem eru nauðsynleg til þess að geta sinnt þessu ábyrgðarmikla starfi. Það er ekki hægt að nefna sjúkraflutninga á Íslandi öðruvísi en að nefna mikilvægt hlutverk Rauða krossins í þeim efnum og ég held að sé full ástæða til þess að nefna það og þakka. Rauði krossinn hefur verið í gegnum tíðina, ég held að sé burðarás að minnsta kosti í uppbyggingu sjúkraflutninga víða á landinu, en núna erum við náttúrulega að skoða í miklu meira mæli heldur en áður öðruvísi sjúkraflutninga heldur en bara í bifreiðum á milli einhverja tveggja staða sem fært að fara á í bíl. Við erum náttúrulega líka að tala um flugvélar og þyrlur og jafnvel skip og báta í þessu samandi. Allt þetta þarf að koma þarna til og ég fagna sérstaklega að við skulum vera komin á þennan stað og vona að þetta mál fái farsæla afgreiðslu í höndum þingsins. Fleiri hafa ekki kvætt sér ljós og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá tek ég fyrir 20. dagskrármálið, þjóðgarðurinn á Þingvöllum, frumvarp 802. mál á þingskjali 1263. Fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga sem Þingvallanefnd leggur fram. Þetta er frumvarp til laga breytingu á lögum þjóðgarðinn á Þingvöllum sem eru frá 2004 og frumvarpið snýst samninga við þjónustuaðila. Og flutningsmenn eru auk mín Vilhjálmur Árnason, Anna Katrín Friðriksson, Líneik Anna Sævarsdóttir, Guðmundur Andri Thorsson, Páll Magnússon og Karl Gauti Hjaltason, sem sagt Þingvallanefnd eins og hún leggur sig. Þetta frumvarp er í 3 greinum og fyrsta grein hún hljóðar svo: á eftir 5. grein laganna kemur ný grein, í 5. grein A, svohljóðandi: óheimilt er að reka atvinnutengda starfsemi í þjóðgarðinum án samnings slíka starfsemi við Þingvallanefnd. Í slíkum samningum skal setja þau skilyrði fyrir starfseminni sem talin er þörf á, meðal annars vegna verndarmarkmiða þjóðgarðsins. Þingvallanefnd skal móta atvinnustefnu vegna reksturs innan þjóðgarðsins, þar með talið móta skilyrði fyrir því að aðilar megi stunda atvinnu innan þjóðgarðsins, meðal annars með tilliti til verndarmarkmiða þjóðgarðsins og samninga þar um. Þingvallanefnd er heimilt að setja reglugerð þar sem mælt er nánar fyrir skilyrði fyrir rekstri, málsmeðferð og gerð samninga samkvæmt ákvæði þessu sem ráðherra staðfestir. Ákvæði þetta gengur framar ákvæðum laga þjóðlendur og ákvörðun marka eignarlanda, þjóðlenda og afrétta. Þetta var sem sagt 1. grein. 2. grein er stutt og laggóð: við 2. málslið 1. málsgreinar 7. greinar laganna bætist: og taka gjöld vegna samninga vegna 5. greinar A sem skulu standa undir kostnaði við veitingu leyfa, umsjón og eftirlit vegna hinnar leyfisskyldu starfsemi. Og 3. grein er hefðbundin: lög þessi öðlast þegar gildi. Ég ætla með leyfi hv. forseta að grípa ofan í greinargerð. Hér segir: á síðastliðnum árum hefur ásókn fólks í þjóðgarðinn á Þingvöllum vaxið í samræmi við fjölgun ferðamanna til Íslands, en þjóðgarðurinn er einn fjölsóttasti ferðamannastaður landsins. Einkum er bent á að samhliða þessari fjölgun gesta hefur færst í aukann að gestir þjóðgarðsins sæki í að njóta afþreyingar innan hans. Til þess að geta fullnægt verndarmarkmiði þjóðgarðsins þykir flutningsmönnum nauðsynlegt að mæla fyrir atvinnurekstur. Hann geti eingöngu farið fram innan þjóðgarðs á Þingvöllum á grundvelli samnings við Þingvallanefnd. Með þeim hætti geta þjóðgarðsyfirvöld stuðlað að því að atvinnurekstur innan þjóðgarðsins sé á hverjum tíma samrýmanlegur verndarmarkmiðum hans.
Og ennfremur segir meginefni frumvarpsins: Með frumvarpinu lagt til að óheimilt verði að reka atvinnutengda starfsemi innan staðamarka þjóðgarðsins og Þingvöllum án samnings slíka starfsemi við Þingvallanefnd. Einnig lögð til gjaldtökuheimild vegna gerðar slíkra samninga, umsjón með þeim og eftirliti. Er að ræða nýmæli en sambærilegt fyrirkomulag er að finna í gildandi lögum Vatnajökulsþjóðgarð nr. 60/2007 með síðari breytingum. Reynslan hefur sýnt að áhugi rekstraraðila til að nýta auðlindir þjóðgarðsins hefur aukist gífurlega með auknum fjölda ferðamanna síðustu ár. Með hliðsjón af verndarmarkmiðum þjóðgarðsins kann að vera nauðsynlegt að setja rekstraraðilum skilyrði og mögulega takmarka þann fjölda aðila sem fær að nýta gæðin hverju sinni, þar sem svæðið ber ekki ótakmarkaðan fjölda ferðamanna og átroðningur rýrir verndargildi svæðisins. Einstakar greinar frumvarpsins hér nokkuð mál í skjalinu, frumvarpsskjalinu, og það segir hér, ég ætla að fá að lesa með leyfi hæstv. Forseta áfram: Í greininni lagt til að óheimilt verði, þetta 1. grein, að reka starfsemi í þjóðgarðinum án samnings slíka starfsemi við Þingvallanefnd. Með hliðsjón af verndarmarkmiði þjóðgarðsins kann að vera nauðsynlegt að takmarkaður fjöldi aðila sem fá aðstöðu tiltekinna svæða. Það er semst verið að tala hér takmarkuð gæði og velja á milli aðila sem óska eftir slíku. Það er hægt að gera með útboði eða á annan hátt. Almenn sjónarmið sem gilda við úthlutun takmarkaðra gæða kom það til skoðunar, svo sem opinber auglýsing, þannig að áhugasömum aðilum sé kunnugt að úthlutun standi fyrir dyrum. Þar verða að liggja fyrir þau sjónarmið sem vægi hafa við ákvarðanatöku úthlutun, meðal annars með tilliti til verndarmarkmiða þjóðgarðsins, og gæta þarf þess að ákvörðun sé tekin á málefnalegum grundvelli. Og rúsínan í pylsuendanum: Gert er ráð fyrir að gerð verði nánari grein fyrir málsmeðferð í fyrrgreindri reglugerð. Svo langar mig hér að koma aðeins að öðru atriði. Í 3. málsgrein nýrrar 5. greinar A er lagt til að mælt verði fyrir að ákvæði laga þjóðgarðinn og Þingvöllum gangi framar ákvæðum laga þjóðlendur og ákvörðun marka eignarlanda, þjóðlenda og afrétta þar sem lítill hluti þjóðgarðsins er innan þjóðlendu. Og ég kannaði hversu stór sá hluti er, og það 37% sem eru sem sagt innan þjóðlendu, og það svona nyrst, við getum segja nyrsti hluti þjóðgarðsins. Og þess vegna kemur svo hér áfram í einstaka greinar frumvarpsins: Það þurfi því ekki að fá leyfi sveitarstjórna vegna nýtingar lands og landsréttinda innan þjóðgarðsins, heldur fullnægjandi að fá til þess leyfi Þingvallanefndar. Og ennfremur aðeins aðra grein. Í greininni lögð til viðbót við 1. málsgrein 7. greinar gjaldtöku. Gjald það sem gert ráð fyrir í hinum nýja málslið nauðsynlegt til að mæta kostnaði við gerð samninga sem gert ráð fyrir í nýrri 5. grein A og tengdu kostnaðarliðum. Gert ráð fyrir að nánar verði mælt fyrir gjaldtökuna í umræddri reglugerð. Og það óþarfi kannski að fjölyrða mikilvægi atvinnustefnu. Það svo augljóst að með auknu álagi og stórauknu álagi raun og veru á þjóðgarðinum og Þingvöllum, að þá mjög mikilvægt að slík atvinnustefna verði til. Það þarf ekki að fjölyrða reglur, skriflega samninga, gegnsæi og verndarstefnuna og fleira sem liggur til grundvallar þessari óskum að geta mótað atvinnustefnu og starfað eftir henni. Það álitið að það sé gott að hafa sem mest samræmi milli þjóðgarðanna þriggja atvinnustefnu, en hún verður aldrei samhljóða í öllum þjóðgörnum, enda það eitt og annað sem ólíkt með þeim, bæði stærð og fjölbreytileiki og nánd við byggð og annað slíkt. Þannig að það eðlilegt að það sé einhver munur þó að grunnstefin séu þau sömu hjá öllum þremur þjóðgörðunum. Atvinnustefna þjóðgarðsins og Þingvöllum í vinnslu, en þetta frumvarp einmitt forsenda þess að Þingvallanefnd og starfsfólks þjóðgarðsins hafi í raun heimild til að leggja hana fram og afgreiða. Og þar með þá vona ég að frumvarpið lendi eins og vera ber hjá hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd til afgreiðslu, og óska þess í raun og veru að sjá afgreiðslu þess áður en að þinghlé verður í byrjun sumars. Herra forseti, ég hef lokið málinu.
Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, nokkur atriði hérna í þessu frumvarpi sem að mér finnst vera athyglisverð. Að Þingvallanefnd geri samninga, að Þingvallanefnd setji á móti atvinnustefnu og að Þingvallanefnd setji reglugerð. Þar sem þetta nú þingmannanefnd, þá hún þarna að sinna óvenju stjórnsýslulegu hlutverki. Og ég held að það sé frekar réttara eins og var talað hérna í ræðu hv. flutningsmanns að þegar kemur að samræmingar hlutverkinu að við myndum kannski bara fara í aðeins meira samræmingar hlutverki mitt og gera þetta að framkvæmdar valdsmáli í staðinn fyrir að blanda einhverri þingmannanefnd þarna inn í sem á að stunda eftirlit. Því að mér þætti athyglisvert þegar að þingnefnd, til dæmis umhverfis- og samgöngunefnd, myndi vilja kalla Þingvallanefnd inn til skrafs vegna eftirlitshlutverks síns, og þá þurfa þó nokkrir nefndarmenn umhverfis- og samgöngunefndar að skipta sæti og mæta sem gestir. Það stangast dálítið á við eftirlitshlutverk þingsins þegar að það er verið að sinna eftirliti með einmitt framkvæmdasýslulegum atriðum eins og koma hérna fram í þessu frumvarpi. Þannig að væri ekki réttara skref í rauninni ef að fara í einhverjar samræmingar að bara fara og afnema þessa Þingvallanefnd og setja hana í hendur ráðherra til þess að það sé nú á réttari stöðum samræmingarlega séð. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég þakka þessa fyrirspurn, ef við orðum hana svo. Þingvallanefnd nú með þeim merkilegu eigendum gædd að skipta sér af öllu sem að viðkemur þjóðgarðinum á Þingvöllum. Og af hverju það? Og það vegna þess að það fyrirskipað í lögum. Lögin eru upprunalega frá 1928 þegar einhver þjóðgarðar voru til á Íslandi og þannig bjuggu menn þetta svæði og það hefur síðan haldist í öll þessi ár með breytingum á lögum þjóðgarðinn eins og síðast 2004 og svo hér núna. Og við höfum þessa sérstöðu og okkur ber skylda til þess að ákvarða til dæmis hvort eigi að kaupa sumarbústaði eða ekki. Við skulum segja einhver sumarbústaði sem ekki lengur í notkun og innan þjóðgarðsins. Og fleira. Ég hef rætt þetta áður hér úr ræðustól. Það sem að gerist, og við styðjum mörg hver held ég, jafnvel flestir allavega í Þingvallanefnd og jafnvel allir, að það eru breytingar með nýjum lögum þjóðgarðastofnun þar sem verið einmitt að taka ótal hluti frá, eða allmarga hluti, allmörg verkefni frá Þingvallanefnd, setja það undir svipað fyrirkomulag og í öðrum þjóðgörðum. Og þá myndi þetta til dæmis vera eitt af því, en það hefur ekki verið áhuga því að afnema þessi tengsl með öllu, leggja Þingvallanefnd niður, eitthvað svona auðvitað pólitísk spurning. Sumir í Þingvallanefnd myndu svara því, jú, það allt í lagi, aðrir myndu svara nei, alls ekki. Við viljum að þessi tengsl séu út af eðli Þingvalla og stöðu í samfélaginu og svo framvegis. Þannig að ég get alveg tekið undir margt af því sem hv. þingmaður sagði, en meðan lögin eru þarna og þjóðgarðalögin ekki til, þá þetta svona. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta einmitt rökin sem að framkvæmdarvaldið notar og á að nota, að svona eru lögin sem við erum að fara eftir, en við erum löggjafarvaldið hérna. Þannig að þegar að þessi spurning kemur upp, þá það sjálfsögðu okkar að svara því líka. Og þess vegna líka dálítið árekstur þarna á milli, að þingið þá setja lög nefnd sem að það sinnir sjálft. Þegar að réttarhlutverki væri einmitt að setja lög fyrir framkvæmdarvaldið til þess að fara eftir og við sjáum síðan eftirlit með því að það sé farið eftir lögum,
það verður óhjákvæmilega skrítið einmitt að spyrja þingmenn hvort að þeir séu að fara eftir lögum sem þingmenn en ekki sem framkvæmdarvald, þegar samt að þingvallanefnd er að setja reglugerðir einmitt móta atvinnustefnu og gera ýmislegt sem að ráðuneyti í rauninni ætti að gera eða einhver stofnun ætti síðan að sinna. Þannig að ég kaupi ekki alveg rökin sem sagt þetta eru bara lögin því að hérna setjum við lögin. Og hefðin er vissulega gömul fyrir því að hafa einhverja þingvallanefnd og eitthvað þvíumlíkt. En það er ýmislegt sem að við höfum verið að lagfæra til því ég vona til að það var betri vegar eða nútímalegri vegar. Og af hverju ekki þetta? Af því að ég tel að vera mjög augljóst þarna að þarna er eins og í nokkrum öðrum nefndum, framkvæmdasjóður aldraðra til dæmis annað, sem að þingmenn eigi ekkert að vera að stúsast í einhvers konar framkvæmdavalds ákvörðunum og vera í rauninni framkvæmdavaldið á sama tíma þeir eru þingmenn með eftirliti með því framkvæmdavaldi. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, framkvæmdavaldsrök eða ekki, ég kippir mér ekki upp við það. Alþingi setti þessi lög og Alþingi hefur löggjafarvaldið og Alþingi breytir þá þessum lögum. Þetta er ekkert flókin formúla, þetta hefur verið svona í nærri 90 ár og að hverju? Jú, menn staldra við þessa sérstöðu þingvalla og svo getum við deilt það hvort að þetta eigi að vera þessi tengsl Alþingis á einhvern máta að Alþingi hafi neitunarvald í stefnumótun til dæmis þingvallanefndar eða eitthvað slíkt ef hún er staðsett til eða þjóðgarðsstjórnarinnar ef hún er til. Við getum bara talað það, en ég ætla ekki að gera það hér. Þetta verður ekki leiðrétt nema með tilstyrk Alþingis, til dæmis þessum lögum sem ég er að tala varðandi þjóðgarðastofnun. Og svona persónlega þá færi ég ekki á límingunni þó að þessi tiltekni eini staður á landinu væri með einhverja sérstöðu og eftirlitshlutverk Alþingis með sjálfur sér væri að einhverju leyti það til staðar. Ég er ekki svo mikill prinsippmaður að ég get ekki séð einustu undantekningu frá því nokkurs staðar í samfélaginu. En eins og ég segi, það er pólitískur ágreiningur sennilega hvort að þingvallanefnd eigi að vera til, hvaða hlutverki hún eigi að hafa, hvort að þjóðgarðastofnun og lögin væntanlegu sem að koma fram, hvort að þau eru rétt eða röng-góð eða gölluð, ég veit ekki það. En meðan þetta er svona, þá tel ég alveg hárrétt að samþykkja þetta frumvarp og leyfa þess að ganga fram vegna þess að okkur vantar þessa atvinnustefnu. Hún verður ekki búin öðruvísi til en með þessu frumvarpi og með vinnu þingvallanefndar og starfsfólks þjóðgarðsins. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljós og umræður lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 21. dagskrármálið verslun með áfengi og tóbak og fleira. Frumvarp 110. mál á þingskjali 110 framhald 1. umræðu og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, umsagnir sem sendar voru síðast til Alþingis svipað frumvarp og við ræðum hér voru allar neikvæðar ef ég man rétt, nema umsagnirnar frá versluninni í landinu. Ég er ekki fylgjandi þessu frumvarpi frekar en þeim öðrum svipuðum sem hér hafa verið rædd reglulega síðastliðinn áratug og jafnvel lengur. Og ég hef lýst þeirri afstöðu minni áður hérðan úr þessum ræðustól og fyrir henni eru eftirfarandi rök. Í fyrsta lagi, áfengi er ekki eins og hver önnur matvara og þarf varla að rökstyðja það frekar. Skaðsemi áfengis er vel þekkt og þó að það sé ekki nema bara vegna þess á aðeins að selja áfengi í sérverslunum. Í öðru lagi, aukið aðgengi að áfengi eykur neyslu. Það hafa rannsóknir sýnt. Nú gætu þeir sem eru ósammála mér þetta frumvarp sagt
að aukningin sé nú ekki svo mikil. Þá er því til að svara að hvert prósentustig sem bætist við í aukinni neyslu áfengis vegur enn þyngra og veldur enn meiri skaða en prósentustigið þar fyrir neðan. Þarna getur til dæmis legið mörkin á milli hóflegrar neyslu og of mikillar neyslu. Í þriðja lagi, aukin neysla áfengis veldur heilsuskaða. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin metur það svo að áfengisneysla sé meðal sterkustu áhættuþáttum lýðheilsu. Kostnaður vegna neyslu áfengis kemur fram í samfélaginu, í heilbrigðiskerfinu, á löggæslu og dómskerfinu, tryggingakerfinu og í atvinnulífinu. Og ef hv. þingmönnum er alvara með því að styðja frumvarpið, þurfa þau líka að sjá og segja hvaðan á að taka peningana til að mæta þeim kostnaði. Og í fjórða lagi, aukin neysla eykur vanlíðan afkomenda og aðstandenda þess sem neytir áfengis í óhófi. Ef stjórnvöld taka ákvarðanir sem leiða til aukinnar neyslu áfengis, mun vanlíðan til dæmis barna og ungmenna þessa lands aukast. Það er meðal þeirra aukaverkana sem frumvarpið hefði í för með sér verði það að lögum. Og í fimmta lagi, ef áfengi er í sérverslunum sem eingöngu selja áfengi, er það sérstök ákvörðun að ganga inn í áfengisverslunina og kaupa áfengi, en ekki hugdetta svona leið og gengið er fram hjá áfengisrekkanum í matvörubúðinni eða sérversluninni með matvöruna. Forvarnastarf Íslendinga í áfengismálum hefur vakið alþjóðlega athygli. Það starf byggir meðal annars á því hvernig við höfum takmarkað aðgang og þannig vil ég hafa það áfram hér á landi. Hver er hin mikla þörf fyrir að gera það sem að frumvarpið boðar? Gunnar Alexander Ólafsson, heilsuhagfræðingur, skrifaði góða grein sem birtist í Fréttablaðinu fyrir nokkrum árum og er enn í góðu gildi. Þar segir hann meðal annars með leyfi forseta: Áfengi er ekki eins og hver önnur vara. Að neyta áfengis er ekki það sama og að neyta gosdrykkjar eða mjólkur. Áfengi er vímugjafi og á að mínu mati ekkert erindi inn í stórmarkaði heldur ætti vegna eðlis og skaðsemi þess að hindra sem mest aðgengi að áfengi. Helstu þættir áfengisvarnastefnu opinberra aðila eru og hafa verið öflugar forvarnir, hár áfengiskaupaaldur, háir áfengisskattar og takmarkað aðgengi að áfengi. Áfengisforvarnir hafa í gegnum tíðina verið mjög öflugar, bæði af hálfu opinberra aðila og félagasamtaka eins og SÁÁ, íþróttahreyfingarinnar og góðtemplarareglunnar. Áfengiskaupaaldur hefur verið hærri á Íslandi miðað við önnur lönd sem við berum okkur saman við. Það eru helst Svíþjóð og Finnland sem hafa sömu aldurstakmörk og Ísland. Áfengissala hefur verið undir stjórn ríkisins síðan áfengisbannið var afnumið að hluta árið 1922. Og Gunnar Alexander heldur áfram með leyfi forseta: ef einni stoð af þeim fjórum sem áfengisstefna stjórnvalda byggist á yrði breytt, mun afleiðingin verða meiri áfengisneysla. Sú aukning mun leiða til fleiri félagslegra vandamála, meiri ölvunaraksturs, fleiri heimilisofbeldismála, fleiri skilnaða, fleiri áfengistengdra dauðsfalla, fleiri tapaðra vinnustunda vegna áfengisneyslu og stofnanir samfélagsins munu þurfa að eyða meiri tilkostnaði í að glíma við afleiðingarnar. Í nýlegri sænskri rannsókn var rannsakað hvaða áhrif það myndi hafa að leyfa sölu áfengis í matvöruverslunum. Ölvunarakstur myndi aukast, árásum, dauðsföllum og veikindadögum myndi fjölga og ef tölurnar yrðu heimfærðar yfir Ísland myndi tilfellum ölvunaraksturs fjölga 230 á ári, árásum 700 á ári og dauðsföllum vegna meiri áfengisnotkunar 70 á ári. Veikindadögum myndi fjölga 390.000. Er ástæða til að breyta stefnu? Nei, það er engin ástæða til þess. Og hér lýkur tilvitnun í Gunnar Alexander Ólafsson, heilsuhagfræðing. Forseti, embætti landlæknis hefur birt samantekt rannsóknarskýrslur áfengismál. Rannsóknirnar eru víðtækar og niðurstöðurnar samhljóma.
Og nú ætla ég að vitna í nokkrar þeirra, en þær eru mjög margar og ég hvet hv. þingmenn til þess að skoða þær allar. Árið 2012 voru skoðuð áhrif einkavæðingar áfengissölu á óhóflega neyslu áfengis og skaða af völdum þess. Og niðurstaðan er sú að sterkar vísbendingar benda til þess að áfengissala og óhófleg neysla áfengis aukist í kjölfar einkavæðingar á sölu áfengis. Ríkisrekstur á sölu áfengis stuðlar að minni skaðsemi en ef salan er gefin frjáls. Stýring stjórnvalda á áfengissölu í verslunum er ein árangursríkasta leiðin til að minnka óhóflega neyslu og fækka dauðsföllum og skaðsemi á völdum áfengis. Árið 2010 var gerð rannsókn á mögulegum afleiðingum þess að leggja niður einkaleyfi ríkisins á sölu áfengis í Svíþjóð og taka upp frjálsa verslun. 2 tilfelli voru tekin fyrir. Í fyrsta lagi að skipta út einkaleyfi ríkisins fyrir aðrar einkareknar verslanir með áfengissöluleyfi og í öðru lagi að leyfa áfengissölu í matvöruverslunum. Fyrra tilfellið var talið skila 17% aukningu í áfengisneyslu sem myndi auka tilfellum dauðsfalla 770, líkamsárása 8.500 og veikindadögum myndi fjölga 4,5 milljón á ári og þetta er Svíþjóð. Seinna tilfellið er talið skila 37,4% aukningu í áfengisneyslu sem myndi auka dauðsföll 2.000, líkamsárásir 20.000 og veikindadögum myndi fjölga 11,1 milljón á ári. Nefna má einnig rannsókn frá 2011 aukna áfengisneyslu í kjölfar einkavæðingar og eru samantekt á 17 rannsóknum. Niðurstaðan gaf til kynna 44% aukningu verði á sölu áfengis á mann við einkavæðingu. Ein af þeim rannsóknum sem hægt er að skoða á vef embættis landlæknis er bandarísk rannsókn frá árinu 2013 tengsl áfengisneyslu og hagvaxtar í Bandaríkjunum. Niðurstaðan er sú að aukning á áfengisneyslu er tengd við minni hagvöxt og minnkun á áfengisneyslu tengd við aukinn hagvöxt og hækkun á áfengisskatti eykur hagvöxt. Svo virðist vera að þeir sem tala hæst aðhald í ríkisrekstri og mikilvægi aukins hagvaxtar vilji líka endilega áfengi í matvörubúðir eða sérverslanir með matvöru, þó að allar virtar rannsóknir sýni að það hefur einmitt aukinn kostnað ríkisins í för með sér og minni hagvöxt. Og mér finnst þetta vera skringilegar mótsagnir. Efling heilbrigðiskerfisins er forgangsmál, ekki aukið aðgengi að áfengi sem mun auka kostnað við heilbrigðiskerfið sem við höfum verið í basli með að fjármagna. Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsuvísindum, skrifaði á baksíðu Fréttablaðsins þann 11. mars síðastliðinn pistil undir yfirskriftinni Ölþingi. Þetta skrifaði Lára með leyfi forseta. Tilvitnun hefst. Það er þó satt sem þú hefur bent á. Maður drekkur meira áfengi þegar það er svona auðvelt að kaupa það, sagði maðurinn minn daginn. Við höfum nú dvalið í Kaliforníu þar sem áfengi er selt víða í verslunum. Mér var hugsað til þessa orða nú þegar áfengisfrumvarpið er til umræðu í 11. sinn á Ölþingi okkar Íslendinga. Rökstuðningur flutningsmanna frumvarpsins að einkavæða áfengissölu og leyfa áfengisauglýsingar er alls ekki með hagsmuni þjóðarinnar að leiðarljósi. Hér eru nokkur af þeim atriðum sem ölþingismenn nefndu. Íslenskir bjórframleiðendur þurfa að græða meira. Aðgengi er svo mikið að við getum alveg eins aukið það meira. Fyrst sumir brjóta áfengislögin þá skulum við bara afnema þau. Leggjum áherslu á áfengisforvarnir næstu 5 árin því áfengisvandinn mun aukast með frumvarpinu. Áfengismenningin þarf að komast á hærra plan. Svo skulum við ekki hafa vit fyrir öðrum og síðast en ekki síst þá mun fræðsla til almennings leysa öll vandamál.
Ef frumvarpsmenn hefðu lesið sér til þá vissu þeir að fræðsla dugar skammt í áfengisforvörnum og að það er einmitt aðgerðir stjórnvalda eins og að takmarka aðgengi og sýnileika sem skila mestum árangri. Er þetta ekki komið gott eða þurfum við að setja áfengisfrumvarpsbann á Ölþingi? Sjálf get ég þuluð upp neikvæðar afleiðingar áfengisneyslu en samt drekki meira en skynsemin segir mér. Ég skammast mín fyrir að segja það, en svona getur maður verið ófullkominn. Ég leyfi mér samt að segja þetta því ég veit að ég er ekki einum að fara ekki alltaf eftir því sem ég veit að er mér fyrir bestu. Tilvitnun í Láru G. Sigurðardóttur lýkur og ég vil taka undir öll hennar orð. Forseti, verið er að leggja til aukið aðgengi að áfengi hér á landi sem allar rannsóknir sýna, allar, að muni aðeins leiða til aukinnar neyslu. Aukin neysla þýðir aukið álag á heilbrigðiskerfið og ekki bara á heilbrigðiskerfið heldur líka á löggæsluna. Frumvarpið hefur ekki verið metið út frá hag barna eins og við hér höfum þó undirgengist að gera með því að skrifa undir og lögfesta barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Það mun einnig hafa áhrif á kynbundið ofbeldi. Ég vil líka nefna rannsóknir þar sem fjallað er hvernig draga megi úr lífsstílssjúkdómum, þar á meðal lækka tíðni krabbameina. Eitt af því er að hefta aðgengi að áfengi vegna þess að áfengi veldur krabbameini ef neyslan er of mikil, alveg frá koki niður í endaþarm. Allar rannsóknir segja að það sem helst hefur áhrif á neyslu áfengis er aðgengi og verðið á áfengi einnig. Ég vil í lokin, forseti, hvetja hv. þingmenn að líta til rannsókna þegar þeir gera upp hug sinn varðandi afgreiðslu þessa frumvarps, læra af reynslu annarra og auka ekki vanda svo sem löggæslu og heilbrigðiskerfisins og samfélagsvanda með því að samþykkja þetta frumvarp sem að ég leyfi mér að segja að er ekki það sem þjóðin er að biðja um. Og ég kannast ekki við, forseti, að nokkur sé að kalla eftir þessu frumvarpi nema þá kannski flutningsmenn og fulltrúar verslunarinnar í landinu. Tveir hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar. Sá fyrri til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni aldeilis prýðilega ræðu og hún fór mjög vel yfir ýmsar rannsóknir sem gerðar hafa verið á því hvernig aukið aðgengi eykur áfengisdrykkju. En þá langaði mig til þess að fara aðeins yfir það að nú er það þannig að við Íslendingar þurfum ekki einungis að treysta á rannsóknir annars staðar frá, vegna þess að við erum þegar sjálf búin að gera tilraun fyrir nokkuð löngu síðan þegar við lögleiddum áfengan bjór árið 1989. Og það vill nú þannig til og margir meðmælendur þessara frumvarpa sem hafa dunnið hér á hafa sem sagt spurt meðal annars þann sem hér stendur hvort að menn vilji skrúfa tíma tilbaka, banna bjórinn og svo framvegis. Það gerum við náttúrulega ekki en við þurfum hins vegar að gera okkur grein fyrir því og ég vona að hv. þingmaður sé mér sammála það að læra af því sem við höfum þegar gert. Það er að segja árið 1988 var sirka neysla á hreinu vínanda per mann á Íslandi sirka 4,7 lítrar, hún var 7 lítrar 2012, hún er komin á 9. lítur núna og ég geri nú ráð fyrir því að aukningi frá 2012 hafi farið ofan í ferðamenn að einhverjum hluta. Þannig að mér langaði svona aðeins til þess að fara yfir það með þingmannum hv. hvort að hún sé mér sammála það að við þurfum í sjálfu sér ekki að leita yfir pollinn til þess að finna okkur dæmi það að aukið aðgengi eykur áfengisdrykkju, vegna þess að við höfum það hérna heima. Og það hefur komið fram hjá landlækni að mesta söluaukningin núna á þessu tímabili sem liðið það er ekki í gegnum verslanir á TVR, heldur í gegnum veitingastaði sem hefur náttúrulega snarfjölgað hér á Íslandi. Þannig að mér langaði svona til þess að spyrja þingmanninn hv. því
hvort hún teldi að við þurfum í sjálfu sér þó að þessar rannsóknir sem hún vitnaði til væru prýðilegar, að við þurfum í sjálfu sér, hvort hún sé með sammála það, að við þurfum í raun og veru ekki að fara erlendis til þess að finna okkur dæmi. Við höfum dæmin hérna heima. Þá svarar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég get tekið undir með hv. þingmanni. Við sjáum það bara hér í kringum okkur og við vitum það sem að rannsóknir segja okkur líka, bæði íslenskar og erlendar, að aukið aðgengi eykur neyslu. Þannig er það. Og þetta frumvarp sem við erum að ræða hér, með því er lagt til að aðgengi sé aukið. Og ef að Alþingi ætlar að samþykkja sitt slíkt frumvarp, þá fylgir ansi margt með í þeim pakka. Þær eru slæmar aukaverkanir sem að þessu frumvarpi myndi þá fylgja. Aðgengi að áfengi á Íslandi er mjög gott. Það er enginn sem að kvartar undan því að það sé erfitt að komast yfir áfengi á Íslandi. Þannig og áfengisvandinn er stór sem við þurfum að glíma við. Og það er engin ástæða til þess að bæta í. En mér finnst ágætt, forseti, að vitna í síðu landlæknis sem að dregur svo vel fram bæði einstakar rannsóknir og það sem búið að setja saman margar rannsóknir á svipuðum toga og draga það fram hér í þessari umræðu að hver ein og einasta þeirra. Niðurstaða þeirra er þannig að aukið aðgengi eykur neyslu og það er takmarkað aðgengi og háir skattar og hátt verð á áfengi sem er helsta forvörnin. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta svar. Nú er það þannig að ef ég man rétt þá sá ég það einhvers staðar væntanlega í sænskri rannsókn að það sé mjög líklegt að verði það raunin að við förum að selja áfengi annaðhvort í stórmörkuðum eða eins og nú að fara að gefa okkur í teskeiðum í sérverslunum sem eru þá væntanlega við hlið deildir í stórmörkuðum eða hvernig það væri nú, að þá muni neysla hreins vínanda á mann á ári fara hér úr þessum rúmum 8 lítrum eins og hún er núna upp í 11. Og þá værum við konur á par með Dönum, Þjóðverjum, Bretum sem verða að meðaltali, sem sagt deyja að meðaltali svona 2–3 árum yngri heldur en Íslendingar að meðaltali. Og mér langar til að spyrja hv. þingmann hvort að hún hafi séð í tillögum þeirra sem að leggja þetta frumvarp fram. Nú er reyndar að tala mikið um það að það eigi að fara í forvarnar átak og ég veit ekki hvað það er. En hefur hv. þingmaður séð einhvers staðar í tillögum þessara ágætu flutningsmanna sem hafa verið að flytja þetta frumvarp, hvernig þeir hyggjast bregðast við stór fjölgun í krabbameinstilfellum, stór fjölgun í hjarta- og æðasjúkdómum, stór fjölgun í skorpulifur sem að nú er farin að sjást á Íslandi, nánast í fyrsta skipti mælanleg, bara frá því að rannsóknir voru hafnar ef ég hef ekki rangt fyrir mér. Við langar að spyrja hv. þingmann hvort hann hafi séð þetta einhvers staðar í þeirri greinargerð sem þetta gefur fram að menn ætli sér að nota eitthvað verulegt fjármagn til þess að koma eða mæta þeim aukna heilbrigðisvanda sem við vitum mun koma. Og svo langar mig líka til að spyrja hv. þingmann að því að það hefur glitt í það í umræðunni hér að menn vilja líka afnema auglýsingabann á áfengi og hvort að hv. þingmaður hefur gert sér grein fyrir því hvaða afleiðingar það myndi hafa. Þá svarar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég hlustaði á flutningsmann þessa frumvarps mæla fyrir því og þar lagði hann sérstaka áherslu á að sjónarhornið væri viðskiptalegs eðlis, ekki lýðheilsulegs.
heldur væri það viðskiptafrelsi sem skiptir þarna mestu máli. Og það hefur ekki verið metið hvað það muni kosta ríkissjóð verði frumvarpið að lögum, og það hefur heldur ekki verið metið, eins og ég gat í ræðu minni, hvaða afleiðingu það hefði fyrir börnin í landinu. Og þó hlýtur þá sú nefnd sem vinnur með frumvarpið að þurfa að taka það hvoru tveggja fyrir, hvað frumvarpinu muni kosta og ríkissjóð og hvernig það muni hafa og hver áhrif það muni hafa á börnin í landinu. Því við þurfum að gera hvoru tveggja. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hún komur á afar margt og einmitt þetta með kannski meðal annars áhrif skatta sem sagt á sölu á áfengi og hvað það sem skiptir máli, og við erum nú búin að ræða þessi mál nokkuð oft hér í þingsal. Mér finnst áhugavert líka þegar maður að tala svona kannski þessi þjóðfélagslegu skilaboð sem maður verið að senda þetta með. Í mínum huga þetta svona ákveðin normalisering þegar að við förum að auglýsa áfengi, þegar við förum að hafa þetta aukna framboð í búðum og svona þegar fólk fer að fara með börnin sín, þegar það verður svona normalt en ekki undantekning, ef maður getur orðað það sem svo. Og eins og hefur komið fram að þá var landlæknir svo sem sagt að það verður ekki eftir snúið ef við förum þennan veg, og við sjáum einmitt áhrifin kannski í hinum á Norðurlöndunum þar sem þau eru gríðarleg og erfitt að snúa tilbaka þrátt fyrir það. Og mér finnst líka áhugavert að vera að tala svona heilsufarslegar afleiðingar af áfengisnotkun. Það kom held ég fram hjá SÁ einhvern tímann að þessir 85% sem teljast ekki vera alkóhólistar, að þeir eru samt kannski ekki að mæta í vinnuna á mánudögum vegna timburmanna eða eitthvað slíkt, og það auðvitað kostnaður sem fyrirtæki verða fyrir. Og það kom fram í ritgerð Ara Matthíassonar sem taldi það vera eitthvað 50 milljarðar eða slíkt. En ég ætla að ræða eitthvað allt annað. Mér langaði til þess að velta því upp með þingmanninum, af því ég hef aðeins haft áhyggjur af því að í hinum dreifðu byggðum, þar sem kannski ein matvöruverslun, að þá séum við með ungt fólk við afgreiðslu. Það bara það sem við stöndum frammi fyrir, og jafnvel sem hefur ekki aldur til að selja, og það kannski einhver einn fullorðinn með á vakt. Og þá svona, og jafnvel baka til og eitthvað slíkt, félagaþrýstingurinn. Ég hef haft miklar áhyggjur af því að félagaþrýstingur gæti orðið til þess að þau stæðust ekki að afhenda eða afgreiða öllu heldur vinum sínum áfengi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, ég get séð fyrir mér mörg vandamál við framkvæmdina á þessu öllu saman. Og ég vona satt að segja að við þurfum ekki að hugsa til þeirra vegna þess að frumvarpið verði ekki samþykkt. Og eitt af því það sem hv. þingmaður nefnir hér. Ég í Norðurlandaráði og þar í samskiptum við norræna þingmenn. Þegar þetta ber á góma, það að segja að við séum hér að ræða slag í slag þessa hugmynd að auka aðgengi á áfengi, þá segja norrænu þingmennirnir ekki gera þetta. Það svo erfitt að snúa tilbaka. Svíar reyndu að snúa tilbaka og gerðu það að hluta til, og þess vegna hafa þeir svona góða mælingar fyrir og eftir og milli. Þannig að þeir geta, þeirra tölur eru bara hreinlega mælingar á því sem gerðist við þessar breytingar hjá þeim. Þannig að norrænir þingmenn segja ef að þið teljið aðgengi vera nægilegt, ég ekki hlynnt áfengisbanni, en ég vil halda því í sérverslunum, ég vil halda því þannig að það sé sérstök ákvörðun að fara út úr matvörubúðinni og inn í áfengisverslunina ætli fólk að kaupa sér áfengi.
en alls ekki að auka aðgengi meira en það er nóg samt. Og já, ég læt þetta duga sem andsvar. Þá veitir andsvar síðara sinni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Ég var einmitt að rifja upp hérna grein sem er úr bókinni Health of Populations Beyond Medicine eftir Jack James sem er sálfræðingur, og þar er hann einmitt að vitna svolítið, hafa viðtal við hann sem sagt í kringum það að þetta mál var lagt hér fram á sín tíma, og það sem er svona verið að velta upp ábyrgð og hvort hún er á okkar allra herðum, og hann talar þar að þetta sé sveitarfélaga, borgar, bæjarstjórnar, ríkisstjórnar, það er allir að skipta sér af þessu. Og hann fer einmitt yfir reykingarnar og hvernig hvaða áhrif það hafði þegar var verið að banna, það er að segja annars vera að banna og hins vegar að gera undantekningar, og minnist á tóbaksfyrirtækin sem að fengu sínum framgengt í Danmörku, og það er þessi blessuðu einstaklingsfrelsisrök sem að þar voru undir. En öðruvísi var það í Svíþjóð, það sem var þveröfugsstefna tekin. Og hann fer aðeins inn í heilsu borgaranna, þar sem hann segir að dauðsföll vegna lungnasjúkdóma í Danmörku eru helmingi fleiri en í Svíþjóð, og danskar konur eru í mestri hættu á að látast úr lungnakrabbameini í Vestur-Evrópu. Þetta eru svipaðar þjóðir, þannig að hann vildi meina í líffræðilegum þáttum að þetta væri þessi eini munur. Og telur að við alls ekki að breyta þessum lögum, og hérna vitnar í, eins og við höfum gert hér, Breta, þar sem að skorpulifur hefur fjórfaldast síðan að þetta var heimilt. Og svona, já, fer töluvert vel ofan í þetta, og mér finnst þetta vera svona áhugaverð nálgun hjá honum, og svo mörgum öðrum þar sem hefur verið sýnt fram á þetta. Og það er áhugavert einmitt að þetta sé rætt innan Norðurlandaráðs, því þar er þetta fólkið af öllum þessum norrænum uppruna. En svo langar mig líka, því mér finnst við erum búin að vera að ræða hér þungt og erfitt mál, þungunarrof, og akkurat hafa þessi dæmi kannski sem að kölluð hafa verið jaðardæmi verið upp á borðum þar sem hefur verið að ræða. Það er að segja til dæmis að kona megi ekki fara í slíkt í þungunarrof, jafnvel þrátt fyrir ástand ef það eru konar 22 vikur. En þetta er kannski einmitt ein af þessum rökum sem komið hafa fram hjá mjög mörgum varðandi samlegðaráhrif allra þessara þátta sem við höfum hér rætt. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðar sinni. Herra forseti, það er alveg ljóst, og við vitum það öll, að heimilisofbeldi fylgir oft óhóflegri áfengisneyslu. Og leið og við aukum aðgengi, þá erum við að opna þær dyr að auka líka í heimilisofbeldið á Íslandi. Og þó svo að aukningin sé bara 1% eða 2%, þá getur það samt orðið til þess að ýta fólki yfir línuna, þar sem hófdrykkja er öðrum megin og óhóf hinum megin. Það er heimilisofbeldi, það er kynbundið ofbeldi, og ég þarf ekki að telja þetta allt upp. Við þekkjum alveg þessar slæmu aukaverkanir, þær eru til staðar í dag. Við skulum ekki auka á þær með því að auka aðgengi, gera áfengi sýnilegra með auglýsingafrelsi og svo framvegis. Hugsum nú út frá lýðheilsusjónarmiði, metum frumvarpið út frá lýðheilsusjónarmiði, út frá hag barna, út frá hag heilbrigðiskerfisins, löggæslunnar og samfélagsins bara yfir höfuð, en ekki út frá þessu þrönga sjónarhorni sem að flutningsmenn eru með, sem er þetta viðskiptalega, út frá viðskiptafrelsi. Það er of margt í húfi, það eru of margar slæmar aukaverkanir sem við viljum ekki takast á við. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis.
Virðulegi forseti. Við erum hér að ræða frumvarp til laga breytingar á lögum verslun áfengi og tóbak og lögum aukatekjur ríkissjóðs, áfengislögum og fleira. Lögum landlækni og lýðheilsu og lögum fjölmiðla með síðari breytingum eða smásala áfengis. Þetta fjallar meðal annars bara það og í meginatriðum það að það verði lagt, eins og segir hér í greinargerð, að einokunar fyrirkomulagi ríkisins með löglega neysluvöru hamli eðlilega og heilbrigða samkeppni og skerði atvinnufrelsi fólks. Löngu tímabært að breyting verði á þessu fyrirkomulagi sem hér ræðir og það reifað hér í greinargerð að það þurfi aukinn aðgang að áfengi þar sem að við séum orðin með matarmenningu hér og órjúfanlega tengsl þess við vín og innlend framleiðsla sé orðin töluverð. Innlend framleiðsla áfengis að festa sig í sessi og þyrftum við þá að auka aðgengi að þessum vörum og eins að auka aðgengi þessara framleiðenda að markaðnum. Á sama tíma kallað eftir þá að þetta viðurkenna sem sagt framsögumenn þessa frumvarps að aukið aðgengi að áfengi kalli á aukinn vanda þeirra sem að geta ekki stillt neyslu sinni í hóf og hún sé skaðleg þeim einstaklingi sem haldinn þeim fíkn sem áfengi getur skapað og það reifað meðal annars í því að það verði ákveðin áfengisgjald sem lagt verði á til sem verður þá sett í forvarnir og síðan talað að heimila auglýsingu. Í sama tíma talað að það sé að heimila auglýsingar á áfengi innan ákveðna marka og þannig að svona við lestur í gegnum lestur á frumvarpinu þá finnst mér kalla á nokkrar andstæður í þessu, bæði verið að óska eftir að markaðurinn verði aukinn, það aðgengi verði auðveldað en á sama skapi þá skulum við passa okkur á og halda reyna að vinna að forvörnum til þess að minnka neyslu á áfengi. Þetta frumvarp ekki nýtt á nálinni eða þetta hefur verið lagt fram áður í svona samsvarandi mynd og hefur verið það gert nokkrum sinnum og meðal annars þá finnst mér alltaf vera nokkrar andstæður í þeim rökum sem hafa verið færð fyrir þessu máli. Ég man eftir rökum fyrir nokkrum árum sem að þetta þótti efla til dæmis litlar verslanir út á landsbyggðinni, jafnvel í litlum þorpum sem verslanir að lognast út af, að þetta gæti eflt hana að einhverju leyti. En þetta svolítið svona að til andstöðu við það, þá spyr ég hver þá aðgengi þeirra verslana eða þeirra sem búa út á hinum dreifðu byggðum að áfengi. Nú höfum við verslanir í hverju landshluta og mörgum og flestum stærri byggðarlögum sem við getum farið og keypt innan ákveðins opnunartíma áfengi og valið úr nokkrum tegundum. Ég get ekki séð að aðgengi þeirra landsbyggðarmanna sem að búa í dreifðari byggðum verði aukið því að ég tel að ÁTVR standi sig ágætlega í því að hafa ákveðið úrval sem að fólk getur þá leitað í og ég held að það verði frekar að það verði minni aðgengi dreifðari byggða að áfengi ef að þetta frumvarp nær fram að ganga. En það reyndar ekki lagt til í þessu frumvarpi að ÁTVR verði gert að hætta smásölu á áfengi en það kalli semst á engu síður á starfsemi ÁTVR í kjölfar lögfestingar frumvarpsins verði tekið til endurskoðunar. Þannig að maður myndi ætla að það myndi verða lítið, þeirra hlutverk myndi nú minnka með þessu. En ef við snúum okkur að forvarnarvinklinum þá erum við nú oft í velferðarnefnd að fjalla stór og mikil mál og mörg
og það nánast undantekningarlaust að það, hvað sem við erum að fjalla ef við erum til dæmis núna að fjalla heilbrigðisstefnuna, það hafa verið, við höfum fengið mörgar góðar umsagnir það málefni og margar snúa að forvörnum og lýðheilsu, að við þurfum að efla það, og ef við snúum okkur öðrum málum, alltaf kemur þessi vinkill upp að það sé svona framtíðarstef í heilbrigðisstefnu og heilbrigðismálum, að það eru forvarnir og lýðheilsa. Þess vegna finnst mér þetta frumvarp ekki, mér finnst það hljóma að vera svona hálf mjóróma inn í þá umræðu, og ég get ekki séð að við séum að taka eitthvað mikilvægt skref í forvarnarmálum þó við tökum eitthvað ákveðið, leggjum eitthvað ákveðið gjald á áfengi sem að leggjast beint í forvarnir. Já, eins og ég segi að þá, virðulegi forseti, að þá þetta mál hefur komið áður upp á þingi, þar hafa komið inn ýmsar umsagnir og sem ég langar að vitna hér í, mjög góðar umsagnir, og það til dæmis bent á barnasáttmálann Sameinuðu þjóðanna. Þar skal það sem barni fyrir bestu skal ávallt hafa í forgang við ráðstafanir sem varðar börn. Þetta þýðir að við allar samfélagslega ákvarðanir sem teknar eru varða líf barna verður að hafa sjónarmiði það sem barni fyrir bestu. Eins og hefur komið fram hér í ræðu og undan, að þá erum við að tala aðgengi, aukið aðgengi, og ég held að við séum að tala það að þegar þetta verði gefið frjálst inn í verslanir, að þá verði samkeppni aukin og það leiði til þess að áfengisverð lækkar. Þetta myndi kalla á það að við erum að tala það að við viljum hafa forvarnir fyrir börn. Við skulum tala bara börn frá fermingu og frá 14 ára aldri til tvítugs, sem að kannski hafa ekki þau fjárráð en það hefur verið talið forvörn að börn hafa ekki haft aðgang að áfengi vegna þess að það hefur hamlað verðið á áfenginu. Og ef við opnum frekar á það, og sem að við kannski, eins og held ég að það sé hugsun þeirra flutningsmanna sem að flytja þetta frumvarp, það er að auka aðgengi og lækka verð, að þá erum við að tala þarna viðkvæman hóp, og líka erum við að tala viðkvæman hóp þeirra fíkla sem hafa ánetjast áfengi, að þeir eru oft kannski út af vinnumarkaði og hafa ekki mikil fjárráð, þannig enn eykur þetta þeirra vanda. En í umsögn Barnaverndarstofu frá 2017 segir að hvað varðar smásölu áfengi, þá telur Barnaverndarstofa ástæðu til þess að árétta sérstaklega fyrir umsagnir sínar frumvörpin sem varða sama efni. Með leyfi forseta, ef ég vitna í það. Leggst Barnaverndarstofa eindregið gegn því að smásala áfengis verði gefin frjálst, þar sem að slíkt skapar aukna hættu á að börn geti nálgast áfengi, en rannsóknir hafa sýnt að aukin aðgengi að áfengi leiði til aukinnar neyslu. Það var önnur umsögn sem var send inn, sem að mér þótti líka mjög áhugaverð. Það var misserisverkefni frá Háskólanum á Bifröst, þar sem nemendur þar í misserisverkefni tóku að sér að kanna hugsanleg samfélagsleg áhrif frumvarpsins sem þá var fyrir, þetta svo 2014, frjálsa sölu áfengis. Og þá fóru þau höfðu nokkur atriði sem þau tóku fyrir, og niðurstaða þeirra skýr, og með leyfi forseta langar mig svolítið að vitna til hennar. Þar segir til dæmis að ætla má að hagur þeirra verslana sem myndu selja áfengi vænkist verði frumvarpið að lögum, og þá helst í formi aukinnar veltu. Flesta verslanir sem hafa nægt verslunarrými, auk þess að starfsmannakostnaður þyrfti ekki að aukast mikið þó umræddu vörur yrði bætt við vöruúrval verslana. Hérna erum við væntanlega að tala stóra verslanir hér á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að við getum alveg séð að verslanir hoppa strax á þetta og auka þetta aðgengi, og jafnvel eru verslanir hér, stóra verslanir, opnar allan sólarhringinn, og
hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir kom hér inn á þennan félagaþrýsting þegar að við sjáum það þegar við komum hérna í stóra verslanakeðju hér í Reykjavík að það eru ungir krakkar að afgreiða og við ætlum ekki að lækka áfengiskaupa aldurinn í þessu frumvarpi en sjáum strax að þetta gæti orðið þessi ákveðni félagsþrýstingur í þessu efni. Þannig að þetta gæti orðið svolítið erfitt. Svo ég vitni aftur í þessar niðurstöður hjá misserisverkefninu að flestar rannsóknir benda til þess að bein tengsl sé á milli aukinnar áfengisneyslu og lýðheilsuvanda og félagslega vanda. Alls staðar bera að sama brunni. Aukið tíðni sjúkdóma og veikindadag frá vinnu sem afleiðingar notkun áfengis heyra til lýðheilsuvanda. Aukið ofbeldi, ölvunarstur og afbrot og þann félagslega vanda sem fylgir aukinni áfengisneyslu. Ég held að þó við leggjum á einhvern ákveðinn skatt sem ætti að renna til forvarna í þessum málum þá held ég að taki ekki utan þann vanda sem myndi aukast í samfélaginu og þann kostnað sem samfélagið yrði af ef að þetta til þess kæmi. Og það hér, svo ég fari aftur hérna á misserisverkefnið, með leyfi forseta, aukin áfengisnotkun almennings hefur í för með sér mikinn kostnað fyrir samfélag og sýnt að áhrifavirði af áfengisneyslu 50 milljarðar á ári og hækkar svo kostnaður 10 til 20 milljarðar þegar einnig tekið tillit til ótímabæra dauðsfalla. Það staðfest að 48% af banaslysum í umferðinni á árunum 2004 til 2008 má rekja til ölvunar eða vímuefnaneyslu. Og þar af 28 til beintengt áfengisneyslu. Hér verið að vitna í rannsókn sem var gerð í þeim efnum. Og það talað að viðbrögð neytenda við verðbreytingum á áfengi séu svipuð á milli landa. Verðhækkun minnkar sölu og dregur úr neyslu og ná áhrif verðhækkana til lengri tíma frekar en skemmri sem mikilvægt með tillit til lýðheilsu. Þarna erum við þá að tala að með þessu frumvarpi að þá aukum við aðgengi, aukum samkeppni, lækkum verð og við erum að sjá stærri vanda. Eins og segir hérna að lokum þá langar mig til þess að fara aftur hérna ofan í þetta verkefni. Mælanlegum árangri hefur verið náð í forvörnum gegn áfengi á Íslandi og má þakka góðu forvarnastarfi að áfengisneysla Íslendinga lægri en í öðrum Evrópulöndum. Þegar borin saman áfengisneysla á Íslandi og hinum Norðurlöndunum má sjá að hún lægst hér á landi sé neysla unglinga tekin með í dæmið. Þær forvarnir sem gefa besta raun og hagkvæmustu leiðirnar til að minnka skaða af áfengi felast í háu verðlagi, stýringu aðgengi, auglýsingabanni, háu aldurstakmarki og styttri opnunartíma. Þannig að við sjáum það að ef að þetta verði niðurstaðan þá erum við frekar að auka vandann og ég held að við séum þá komin í hring og við þurfum að þá takast á við það. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að þetta frumvarp fari ekki í gegn. Svo háttar til að 3 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur ræðuna. Hún kemur inn á mörg atriði sem skipta verulegu máli og mikilvægt að hafa í huga. Eitt af því sem hún nefndi lítillega en þó kannski ekki nægilega mikið fyrir minn smekk og þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann aðeins út í það atriði. Það þetta með drykkju ungmenna og þá kannski sérstaklega í ljósi þess árangurs sem hefur náðst á Íslandi í að draga úr drykkju barna og ungmenna. Ég
þó ég sé ekkert rosalega gamall, þá man ég alveg þá tíð þegar það var svona helsta fréttaefni í alheimsfjölmiðlunum hvað íslenskir unglingar væru ofboðslega duglegir að neyta áfengis og skandalisera á götum og torgum vegna þess. Og ég man það að þegar ég fór sem skiptinemi til Bandaríkjanna árið 1981, að þá var ég einmitt spurður sérstaklega út í þetta. Þetta var það sem að fólkið í Miðvesturríkjum Bandaríkjanna mundi sérstaklega eftir Ísland á þeim tíma. Og auðvitað var þetta dálítið móðgandi. Og það sem ég langar að fá hv. þingmann til þess að ræða aðeins telur þingmaðurinn að við gætum aftur fæst frá þessum árangri, komist aftur í þessu stöðu? Eða telur þingmaðurinn að það hafi orðið slík straumhvörf í íslensku samfélagi síðan þetta var, að svona staða gæti aldrei komið upp og þess vegna væri bara allt í lagi að fara þessa leið? Þá svarar andsvari Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, virðulegi forseti. Jú, ég held að við séum að fara nokkur ár aftur í tímann hvað varðar þetta forvarnir í þessum málum. Við höfum unnið ötuglega að forvörnum og við getum alveg séð það að það þótti svo sem ekkert endilega mikið tíundu sæta hér fyrir 30 árum að jafnvel 10. bekkjar ferðalag hafði svolítið einkennst að svona smá drykkju og það þótti ekkert til frétta á milli byggðarlaga þó það breytist út eitthvað svona ölvun í þeim sambandi, en nú held ég að þetta sé alveg 10. sæti og ég man eftir að það voru krakkar sem fóru í 10. bekkjar ferðalag til Danmörku og þeim þótti það með ólíkindum að sjá það að unglingar á þeirra aldri væru með bjór við hönd og það þótti bara eðlilegt. Og jafnvel í Danmörku ekkert í fermingarveislum, þá eru fermingarbörnin með bjór og þykir svona hluti stundum að veisluföngunum að bjórflöskur séu merktar fermingarbarninu sérstaklega. En þetta svona kannski það menningarmunur og við höfum horft á þessa menningu breytast á þessum nokkrum áratugum og ég get ekki ímyndað mér að annað en aukið aðgengi ungmenna verði til þess að við förum nokkur skref aftur í þessum málum. Enda held ég að það sé bara með hvaða vöru sem það ekkert áfengi endilega heldur en annað. Það ef við aukum aðgengið þá aukum við neyslu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum hv. svarið. Mig langar í síðara andsvari aðeins að koma inn á það sem hún nefndi í ræðu sinni með landsbyggðina og þennan svona landsbyggðarvinkil sem að menn hafa stundum reynt að setja ekki bara þetta mál, heldur mörg önnur mál. Mér finnst athyglisvert að heyra hv. þingmann tala til að mynda það að auðvitað mundi þetta ekki neinu, frumvarp eins og þetta, ekki neinu breyta stöðu þeirra sem í hinum dreifðari byggðum. Vegna þess að það enginn að fara að setja upp áfengisverslun til að mynda í Ölfushöfn eða jafnvel á ennþá minni stöðum og mig langar að spyrja þingmanninn, finnst þingmanninum jafnvel líklegt að aðgengi á minni stöðum kynni jafnvel að versna og þá kannski sérstaklega að hvort að þingmanninn þykir líklegt að vöruúrval yrði það sama ef að þessi leið yrði farin eins og hér er rætt. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Jú, ég held að það verði nú úr, ef þetta frumvarp nær fram að ganga, að aðgengi vöruúrval á minni stöðunum myndi minnka og það segir sig eins og með aðra vöru. Við höfum minna aðgangi að, ef við
tökum til dæmis til að mynda á Ísafirði. Þar eru margar góðar verslanir og sem að halda uppi svona þeirri menningu, og í áfengisversluninni þar er gott vöruúrval, en í öðrum verslunum er náttúrulega takmarkað vöruúrval vegna þess að markaðurinn er minni. Ég get ekki ímyndað mér að það verði neitt öðruvísi í þessum efnum frekar en í gallabuxum eða ostaúrvalið í Samkaup til dæmis. Þá veitir andsvar Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður, Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ágætu ræðu sem hún hélt hér áðan og hún kom nú víða við, en það var eitt sem því að hún var nú að fara hér yfir margt sem segir í þessu frumvarpi og greinargerðinni og svo framvegis, og ég naut eina setningu sem hún sagði, þingmaðurinn hv. Það var það að við værum að horfa hér framan í aukið úrval og lægra verð. En nú er það þannig að þegar að heilsuleigjandinn á áfengisdreifingu á Íslandi var gefinn frjáls fyrir nokkrum mánuðum síðan, þá hækkaði það áfengisverð eitt og sér, ef ég man rétt, 10–12%. Og við höfum jú sagt að það sé ákjósanlegt að áfengisverð hækki, en þar, í því tilfelli, vorum við að tala um að hækkunin, hún fór ekki í ríkissjóð, hún fór í vasa heildsala. Og þá er spurningin þessi, að núna, ef við erum að tala um það að verð hækki, því að verð mun alveg klárlega hækka, verði þetta frumvarp að lögum, sem jú gæti verið ágætt, en á sama hátt mun sú hækkun ekki fara í ríkissjóð, hún mun fara til matvörudreifingarverslana á Íslandi, og þannig að mér langaði bara til að spyrja þingmanninn hv. hvort að hún vildi taka undir það sem hér er sagt aukið úrval, lægra verð, hvort hún sé sammála þessu, og hvort henni þykir líklegt að þetta muni ganga fram ef þetta frumvarp verður að lögum, að við fáum þessa niðurstöðu. Þá svarar andsvari Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, virðulegi forseti. Ég held að markmiðið með þessu frumvarpi hjá flutningsmönnum sé að auka aðgengi, auka samkeppni, og þá telja þau að það muni lækka verð. Því að ef samkeppnin verður meiri, þá verður meiri samkeppni á milli verslana að bjóða að ná í viðskiptavinnuna. Þannig að ég geti ímyndað mér það að það sé markmiðið, en ég held að það geti alveg orðið raunin þó að verði lagt á einhver aukin gjöld eins og þarna sem talað þarna í frumvarpinu, að þá held ég að það geti orðið, en þessi mismunur sem hefur komið þá til ríkisins fer þá til verslananna, og þá kannski það er nú kannski ekki aðalatriðið, en ég held að þetta lækkun á verði sem ég held að gæti orðið, já, ég er hrædd það, að þá það til þess að það myndi auka aðgengi þeirra hópa sem að kannski hátt vöruverð hefur haldið áfenginu frá, eins og ungmennum og viðkvæmum hópum í samfélaginu. En ég get svo sem ekki alveg fullyrt það, en ég geti bara ímyndað mér á hugmyndafræði hagfræðinnar að þetta verði niðurstaðan. En ég talaði nú aðalega aukið aðgengi og lægra verð, en úrvalið, það myndi kannski aukast hér í einhverjum stórum verslunum í Reykjavík en ekki á landsbyggðinni. Þá veitir andsvar síðara sinni Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar, og að því hún minntist á landsbyggðina þá langar mig aðeins, og hún þekkir náttúrulega það tilbúandi þar, þá myndi mig langa til að spyrja hv. þingmann að því hvort að hún telji líklegt að einkaaðili myndi setja upp áfengisútsölu, til dæmis
svo ég nefni eitt dæmi, á Patreksfirði eða á Þingeyri eða í Bolungarvík, þar sem væru að lágmarki 100 tegundir af áfengi líkt á boðstólum, líkt og ÁTVR hefur nú að lágmarki. Hvort hún telji að það sé líklegt að breyting eins og þessi hérna sem hér er lögð til, að hún myndi auka úrvalið í hinum dreifðu byggðum og bæta þjónustuna við þá sem búa hér austan Elliðaá og hérna fyrir ofan Kollafjörð. Svarar andsvari síðara sinni Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, hv. þingmaður spyr vöruúrval og aðgengi þá út á landsbyggðinni. Nú er svo að ÁTVR hefur útibú Hólmavík, það með útibúi á Ísafirði, Patreksfirði og ég man nú ekki á fleiri stöðum á Vestfjörðum, en allavega eins og í Búðardal þá ágætis úrval, það nú kannski stærst á Ísafirði þar sem markaðurinn stærstur, en ég get ekki séð það að verslun á Patreksfirði myndi vera með það vöruúrval sem það boðið í því útibúi ÁTVR sem þar. Ég get ekki séð það leggi sig fram með það, og maður getur líka farið inn í ÁTVR á Ísafirði og panta þar eitthvað áfengi sem ekki í boði þar en það til hjá ÁTVR hér í Reykjavík. Þá veitir andsvar Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og kannski bara svona í beinu framhaldi, af því að ég ræddi þetta með félagaþrýstinginn sem kemur til út af kannski landsbyggðinni og fáum verslunum, og það bara þannig að við erum ungt fólk í vinnu. En bara svona það sem var verið að ræða hér, að taka það aðeins áfram, af því að ÁTVR auðvitað ekki rekin með hagnaði, eða það sem með hagnaðarsjónarmið að leiðarljósi öllu heldur. Þrátt fyrir það hún sé að skila okkur í kassann töluverðum fjármunum, þá það auðvitað ekki markmið ÁTVR, og ég hef til dæmis áhyggjur af því að þessi hvati í rauninni aftengdur núna ef að þetta myndi ná fram að ganga, ef við ætlum að fara með þetta út í þessa almennu matvöruverslun, af því að auðvitað erum við með stóra markaðsráðandi aðila í þeim verslunargeira, og við höfum líka alveg heyrt í fleygt að þær hafa nú þegar keðjurnar tryggt sér ákveðnar sortir til sölu, þannig að þetta að mínu mati fyrst og síðast þetta frumvarp unnið á forsendum verslunarinnar, og ég mjög mótfallin þessari nálgun eins og svo sem held ég að landið og miðin vita, svo margar ræður hefur nú haldið þetta. En það líka eitt af því sem maður sér alveg fyrir sér, af því að það öðruvísi að fara inn í matvöruverslun, hvort sem þú veikur fyrir eða ekki, bara þetta með aukninguna, eða 25% afsláttur af þessum gosbjórnum þarna í dag eða eitthvað. Það svo margt sem að getur, bara sem að verslunin gerir, og af hverju ætti hún að haga sér eitthvað öðruvísi, og ég spyr þingmann hvort hún sé ekki sammála mér í því að það engin ástæða til að ætla að verslunin hagi sér eitthvað öðruvísi með þessa vöru þegar hún kemur að því að reyna að selja sem allra mest. Það allavega svona mín tilfinning. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Jú, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur. Takk fyrir. Ég alveg sammála henni og þakka henni fyrir þetta ansvar, og ég held að þetta sé nefnilega með félagaþrýstinginn og hagnaðarsjónarmiðið. Auðvitað verður þetta sem að ræður, það verður þarna mammon, verður þarna ræður ríkjum í þessu sjónarmiði sem og öðrum, og ekkert óeðlilegt við það að verslanir reyna að auka hag sinn, og þetta bara fyrirtækjarekstur eins og hver annar. En ég held að það skiptir gríðarlega miklu máli, og við erum svolítið að stýra þessu,
og það er náttúrulega kannski það sem að flutningsmenn eru að hugsa, að það sé svona, við séum alltaf með forræðishyggjuna í fyrirrúmi og það megi nú ekki ganga of langt í því og þeir séu svolítið að girða fyrir hana í þessu frumvarpi. En ég held að hún eigi nákvæmlega við í vissum efnum eins og kannski þessu. Það held ég að við þurfum að fara mjög varlega og það skiptir miklu máli að við séum svolítið leiðandi og við séum ekki að opna óþægilega mikið, því að ég held að aðgengi sé nægjanlegt þó að sé takmarkað. Við getum farið í ÁTVR, við getum farið inn á veitingahús og hvort sem það er með matvöru eða annað og keypt okkur áfengi með mat eða inn á bar. Þannig ég held að aðgengi sé nægjanlegt eins og það er núna og sé ekki hamlandi. Maður man alveg þá tíma að maður var að panta, þegar það var verið að panta úr með póstinum áfengi, að þá náttúrulega panta fólk aðeins kannski meira heldur en að hélt að drykki og ætti að duga kannski næstu helgi líka, en af því að það var komið svo, þetta var komið með póstinum að þá var það oft klárað. Þá veitir andsvar síðara sinni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, já, það er nefnilega einmitt máli. Það er kannski þegar það er til að þá er auðveldara af því að taka. En sko, það er bara svo margt í þessu líka, svo ég haldi áfram með þetta sem ég var að tala áðan, þegar stóru markaðsaðilarnir sem eru ráðandi í þessum keðjum og skammta út í verslanirnar. Við þekkjum það sem að búum í hinum dreifðu byggðum að það fæst ekki einu sinni það sama í jafnvel sömu keðjunni og sem sagt á milli 15 mínútna akstursstaða. Litli aðilinn verður kannski að kaupa bara af þessum stóru, skilur. Það er lögmáli sem heldur áfram að ráða. Þannig að, en mér finnst svona, það er svo mörg skilaboð í þessu. Það er að segja þetta með auglýsingarnar, þetta með að svona, hvað ég segja, hugsa afleiðingarnar, hugsa gagnvart yngra fólkinu og maður verður bara, það voru 1100 auglýsingakærur til foreldrasamtakanna. Við erum eftirlitsþátturinn, við þyrftum að bæta enn frekar úr honum. Það er ekkert verðmeti hér til dæmis, það sem að snýra þeim þætti, þannig að það er mjög margt hérna sem að maður veltir upp og maður spyr líka þetta alltaf, af hverju að breyta það sem hefur virkað vel? Halla Signý Kristjánsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar nú andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, takk fyrir þetta andsvar, hv. þingmaður. Ég held að við eigum bara að hafa það leiðarljós sem við höfum haft í vinnu okkar í mörgum málum, sérstaklega eins og inni í velferðarnefnd, að það eru þessar forvarnir og lýðheilsa, að ef við leggjum þau gleraugu og tökum upp þau gleraugu og horfum á frumvarpið, þá held ég að við ættum að hafna því. Og sem sagt að við þurfum að hugsa þetta aðeins lengra og í upphafi skal endurinn skoða og ég held að sé mjög mikilvægt að við gerum það við afgreiðslu á þessu máli. Takk. Andsvörum nú lokið. Til máls tekur Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Nú er þetta að viðurkenna það að mér er við ekki leitt að sérstakir áhugamenn aukna áfengissölu sem hafa flutt fram þetta frumvarp skuli ekki vera hér og taka þátt í umræðum með okkur. Mér þykir það vont. Í fyrri ræðu minni hér í fyrstu umræðu þá ræddi ég mest lýðheilsuleg áhrif af frumvarpi eins og þessu en í þessari ræðu minni ætlaði ég kannski frekar að tala markaðsendann. En samt vil ég byrja á því að segja að það eru svona eiginlega ein málsgrein í greinargerðinni með frumvarpinu sem að ég er sammála. Það segir nefnilega hér á blaðsíðu 6 með leyfi forseta hæstvirts: óhófleg neysla áfengis er skaðleg. Hún er skaðleg þeim einstaklingi sem haldinn er slíkri vímuefnafíkn og böl fyrir fjölskyldu hans og vandamenn. Samfélagið verður jafnframt fyrir ýmsum kostnaði vegna óhóflegrar og ólögmætrar neyslu áfengis. Þetta get ég tekið undir heils hugar. Og það segir hér reyndar í næstu setningu á eftir
Árangursríkasta leiðin til að draga úr misnotkun áfengis með forvarnastarfi, fræðslu og meðferðarúrræðum. Þarna ég líka sammála. Og ég get sagt það með sanni að ef allar aðrar greinar en þær greinar sem varða það að hækka framlög til lýðheilsumála út af áfengi, þar að segja forvarnarmála og lýðheilsumála, ef allar aðrar greinar en frumvarpinu eru þurrkaðar út, þá myndi ég samþykkja þetta frumvarp, umsvifalaust. En það sem að þessir ágætu flutningsmenn, hv. sem ekki eru hér staddir, setja líka hér inn í greinargerðina, það verið að tala um áfengismenningu og áfengisneyslu og það allt saman. Og það segir hér, þá hefur aðgengið að áfengi á undanförnum árum og áratugum stóraukist og útsölustöðum ríkisins með áfengi hefur fjölgað. Þetta rétt en að hluta vegna þess að út land voru pósthús dreifingarstöðvar fyrir áfengi. Nú búið að loka pósthúsum mjög víða land. En það eru til áfengisverslanir. En hér á höfuðborgarsvæðinu hefur fjöldi áfengisverslana nær ekki aukist núna undanfarin 10-20 ár, ef ég fer ekki rangt með, og það var búið að loka einni þeirra og hún var opnuð aftur, þannig að það var þá kannski netto áhrifin voru 0. En málið er það að flutningsmenn þessa frumvarps og helstu áhugamenn þetta frumvarp, þeir hafa sem sagt vilja halda áfengi til haga, það er að segja verslanakeðjuna haga. Og auðvitað sést það vel á því að þar síðast, þegar þetta mál var lagt hérna fram, þá komu fram 3 jákvæðar umsagnir. Þær voru frá Verslunarráði, þær voru frá Kaupmannasamtökunum, sem heita núna held ég Samtök atvinnulífsins, og þeir voru frá verslanakeðjunni Högum. Það voru 3 jákvæðar umsagnir af eitthvað 50. Og hvað hefur líka gerst, af því að menn halda að með því að setja í þetta sinn áfengi inn í sérverslanir en ekki stórmarkaði, að þá séu menn í sjálfu sér ekki að efla stórmarkaðina. Þetta er náttúrulega fyrra, vegna þess að það er þannig að nú þegar hefur verslanakeðjan Hagar í gegnum dótturfyrirtækisins Aðföng þegar umboð fyrir nokkra tugi léttvína sem er að finna í sölu hjá áfengisverslun ríkisins. Þannig að auðvitað er það sem menn er að hugsa með þessu frumvarpi, það er náttúrulega að byggja undir kaupmenn í landinu. Og menn eiga svo sem ekkert að vera neitt að fela sig í því efni. Menn eiga bara að koma rétt fram og segja, það er þetta sem við erum að stefna að. Og menn myndu gera vel í því að koma heiðarlega fram að þessu leyti. Vegna þess og nú er tími minn að verða búinn og ég verði til að bíða þegar þangað til í næstu umræðu til þess að annarri umræðu til að komast hér að aftur. En ég vil segja aftur, eina markmiðið, eini tilgangurinn með þessu frumvarpi hér er að auka veg verslunar í landinu. Og ég orðaði það þannig í fyrirræðunni minni og ég ætla að taka það upp aftur hér, að menn geti gert sér böl annarra að féþúfu. Því það er það sem er verið að tala um hér í þessu frumvarpi. Neyslan mun aukast upp í 11 lítra á mann af hreinum vínanda á ári ef þetta verður á lögum og það mun hafa ófyrirséðar afleiðingar í för með sér. Þá veitir andsvar Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðuna. En svo hann kom sjálfur inn á þá náði hann ekki að koma inn á allt sem hann vildi ræða í ræðu sinni, þannig að ég ætla að spyrja hann út í atriði sem hann nefndi hér í andsvari fyrr og vona hv. þingmaður virði það við mig. Það er ekki beinlínis að vitna í ræðuna vegna þess að ég held að það sé mikilvægt að menn átti sig á þessum atriðum sem þingmaðurinn nefndi réttilega hér áðan, það er að segja reynsluna af því þegar við leyfðum bjórinn. Og nú er það náttúrulega þannig að ég eins og margir aðrir hv. þingmenn áreiðanlega
höfum í gegnum tíðina notað bjór og það er ekkert það að ræða neitt lengur að við bökkum eitthvað með tímann. En mig langar aðeins að heyra þingmanninn svona ræða það aðeins nánar því hann hefur nefnt svona tölur í sambandi við hvað er líklegt að neyslan myndi aukast ef að frumvarpið yrði að lögum. Mig langar svona aðeins að heyra hvort að hann hafi fyrir sér í því meira heldur en svona gáfulegt gisk eins og krakkarnir myndu segja. Því þetta er býsna mikilvægt. Það er býsna mikilvægt að þingmenn átti sig á því hverjar mögulegar afleiðingar af lagasetningu eins og þessari gætu verið og þar af leiðir hvaða áhrif slíkt kynni að hafa á lýðheilsu og bara almenna heilsu í landinu. Og svarar andsvari Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar og mér er mjög ljúft að fara yfir það svona hvernig þessar tölur sem ég hef borið hér fram sem sagt hafa komið að mér. Í fyrsta lagi þá er það þannig að sænsk heilbrigðisyfirvöld þau bjuggu til líkan það hvað gerast myndi ef að þau myndu fara aftur í það sem þau gerðu sem tilraun hér áður og fyrr að fara að selja sett áfengi í matvöruverslunum og eða í sérverslunum utan þeirra áfengis einokunarsölu. Sú aukning á neyslu sem að fylgdi sem slíku samkvæmt líkaninu, hún í sjálfu sér harmonerar ágætlega við reynsluna sem við höfum, það er að segja neysluaukningar reynsluna frá því að bjórinn var leyfður 1989. Og nú er ég hjartanlega sammála hv. þingmanni, við snúum tímanum ekki við förum ekki að banna bjór núna sem við erum búin að vera að neyta núna í 30 ár, það gerum við ekki. En við eigum að læra af reynslunni. Við höfum þessa reynslu, við vitum hvað þetta gerði frá 1988 og fram á þennan dag og þá getum við sagt okkur sjálf að ef við stígum þetta skref í viðbót, þá förum við þessa vegferð sem ég nefndi hér áðan, þá förum við 11 lítra af hreinum vínanda á ári á mann sem er sama og Danir eru að nota, Bretar, Þjóðverjar. Og ég minntist á það í fyrri ræðunni minni hér í þessari umferð að ég las, held ég í fyrra, grein í Politiken í Danmörku sem sagði það að 1/5 íbúa Kaupmannahafnar sem sagt fúnkeraði ekki, með leyfi forseta, á hverjum degi út af áfengisneyslu. Og þar vorum við ekki að tala það sem við köllum í daglegu tali ofdrykkjumenn. Þetta er þetta 200.000 manns af þessari milljón sem búa í Kaupmannahöfn sem að fúnkera ekki í samfélaginu á hverjum degi út af áfengisneyslu. Forseta láðist hér áður en að andsvör hófust að vekja athygli á því að svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. En þá veitir andsvar síðara sinni Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, þessar nýjustu upplýsingar á forsetastóli breyta náttúrulega öllu en ég skal þá reyna að vera knappur í stílnum. Mig langaði í seinna andsvari aðeins að ræða þennan lýðheilsuvinkil sem hv. þingmaður kom inn á. Þingmaðurinn talaði að jú, það er einhverjar 2 greinar ef ég man rétt í frumvarpinu þar sem að talað að auka framlög til lýðheilsu til lýðheilsusjóðs ef ég man það rétt. Og mig langar eiginlega bara þá að ræða við þingmanninn, væri þá ekki bara nær að velviljaðir þingmenn kæmi sér saman að flytja slíkt mál. Það er nú ekki stórkostlega stórt þingmál sem það yrði að til að mynda auka framlög til lýðheilsusjóðs vegna þess að ef það yrði gert þá myndi væntanlega verð á áfengi hækka lítillega í samræmi við það og þar með nást þau markmið sem að minnsta kosti ég og hv. þingmaður erum sammála að séu eftirsóknarverð í neyslu áfengis á Íslandi. Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðar sinni.
Hæstv. forseti. Ég lýsi mig algjörlega sammála hv. þingmanni hvað þetta varðar vegna þess að ég tel enga og satt að segja finnst mér eiginlega þversögn í því að ætla að auka tekjur á áfengissölu með því að dreifa að dreifingaraðilar verði fleiri. Vegna þess að það nú einu sinni þannig að, og nú vitna ég aftur til þar síðustu framlagningar þessa máls, þar sem fram kom hjá Verslunarráði Íslands að þeir ætluðu ekki að skila áfengisgjaldi tvisvar í mánuði eins og ÁTVR gerir. Þeir ætluðu að gera það bara eins og með vaskinn á 2 mánaða fresti. Og bara þetta myndi setja svona svolítið beyglu í fjárflæði ríkisins. Þannig að ég segi, við skulum bara endilega leggja lýðheilsugjald á áfengi, láta ÁTVR innheimta það alveg eins og það innheimtir áfengisgjaldið, skila því tvisvar í mánuði eins og áfengisgjaldinu og við værum bara í fínum málum með forvarnir og slíkt sem veitir ekki af vegna þess að við erum þegar í mikilli aukningu á áfengisneyslu í landinu. Þá veitir andsvar Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, hv. þingmaður nefndi að það væri skortur og vöntun á einhverjum stuðningsmönnum þessa máls í umræðuna. Nú ég svo sem ekki, ég bara satt að segja, veit ekki hvað afstöðu ég hef til málsins. Ég held að ég sé almennt frekar jákvæður fyrir því. En ástæðan fyrir því ég hef látið mig vanta í umræðuna hingað til kannski aðalega vegna þess að nú þessi umræða búin að vera í gangi í svona allavega 30 ár ef ekki lengur og ég meina umræður þetta byrjuðu svo sem 1906 eitthvað þar bil. Þannig að ég held að á þessum tímapunkti þá séu held ég allir vinklar búin að marg koma fram og mér hefur bara ekki fundist vera mikið gagn af því að eyða tíma þingsins í að ég kom með mitt sértæka álit á þessu. Þetta auðvitað svona mál sem kemur aftur og aftur fram vegna þess að fólk vill fá að taka sig aðeins á þetta og þetta auðvitað mál sem skiptir miklu máli einhvers staðar út í samfélaginu en þetta kemur einhvern veginn niður á það ár eftir ár að þetta tækifæri fyrir þingmenn að sýna hvar þeir standa í pólitík, hvort þeir séu íhaldssamir eða frjálslyndir og hvar nákvæmlega þeir vilja vera. Og það bara hið besta mál, en ekki hægt að gera það kannski með einhverjum aðeins skilvirkari hætti, kannski með því að hleypa þessu bara í atkvæðagreiðslu. Mig grunar það, án þess að ég viti það, að þetta mál yrði fellt ef þetta fer í atkvæðagreiðslu núna. Og það tengist í ekki endilega að málið sé slæmt eða hvað, heldur bara að við sjáum það svolítið á samsetningu þingsins í ýmsum öðrum málum að þetta svona kannski ekki hátt metið hjá hv. þingmönnum. Þannig að ég vildi bara koma hérna og útskýra eins bara af hverju ég vil láta mig vanta vegna þess að þetta bara satt að segja, þetta orðið pínu leiðinlegt þessi umræða. Ég held við getum ítt tíma okkar betur. Þá svarar andsvari Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Ég fagna þátttöku hv. þingmanns Smára McCarthy í þessari umræðu og hann segir það allir vinklar komnir fram. Jú, rétt það. Það líka marg komið fram að meiri hluti þjóðarinnar á móti þessu máli og sambærilegum málum og samt kemur það upp hér aftur eins og uppvakningur. Og það náttúrulega út af því að það eru svo sterkir kraftar sem búa hér að baki. Það verslunarauðvaldið sem hér að baki. En ég hef nú haft það fyrir sið í þingmennsku minni eins og ég hef frekar sketað að standa með þjóðinni. Og ég ætla að standa með þjóðinni í þessu máli líka. Vegna þess að hún að meiri hluta til, samkvæmt skoðanakönnunum, ítrekuðum á móti því að áfengi verði selt í sérverslunum eins og nú eða í stórmörkuðum eða utan ÁTVR. Og ég tek undir það sjónarmið og ég búinn að útskýra það bæði af lýðheilsu ástæðum og ég búinn að útskýra það af markaðsástæðum og síðan það þannig líka að ég get líka bara bætt í við að inn til framtíðar litið að því að við erum að vísa þessu vandamáli eða vandamálunum sem fylgja aukinni áfengisneyslu sem fylgir samþykki þessa frumvarps. Við erum að velta þeim pakka inn í framtíðina.
Við erum að leggja það á börnin okkar og barnabörnin. Í fyrsta lagi að þau eigi erfiðar vik að neita sér áfengi af því að það verður meira framboð af því. En við erum líka að leggja á þeirra herðar byrðarnar af þeim heilbrigðisvandamálum sem verða til inn í framtíðina með samþykkt þessa frumvarp. Því að á þessum 30 árum sem liðin eru frá bjórsamþykktinni, þá erum við að fá veikindi sem við höfðum ekki áður. Skorpulifur var varla til hérna, brísbólga stóraukist, 20 sortir af krabbameini frá kokki niður í endaþarm. Það er þetta sem við erum að glíma við núna og munum glíma enn frekar við samþykkjum þetta frumvarp. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir nú andsvar síðar sinni. Herra forseti, ég held að það sé óhætt að segja að allir þingmenn vinni að því sem þeir telja vera hag þjóðarinnar hverju sinni og standi með þjóðinni. Það er þannig og þegar að afnám áfengisbannsins var sett í þjóðaratkvæðagreiðslu 1933 þá voru 57,7% samþykk og 42,3% andvíg. Það munaði kannski ekki miklu þá en í það skiptið þá allavega komst skilningur á hjá ráðamönnum þjóðarinnar á þeim tíma að það væri kannski allt í lagi að treysta almenningi. Og mér finnst afskaplega fín hugmynd að treysta almenningi. Við höfum ekki talað mikið bann á súkkulaði en þó vita allir að óhófleg neysla á súkkulaði sé ekki endilega góð. Þannig að í þessu eins og öðru þá ég kannski hallað svolítið í frjálslyndu áttina. Já, það hægt að prófa að borða ómikið súkkulaði og sjá til en það ástæða til þess að treysta almenningi og í öllu falli þá held ég að við getum kannski prófað að treysta sjálfum okkur fyrir því að hleypa sér í atkvæðagreiðslu. Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar nú andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég er nú glaður yfir því að hv. þingmaður nefnir hér til sögunar 1933 vegna þess að það var ekkert sem vakti, það var ekkert traust fyrir þjóðina sem vakti fyrir ráðamönnum þess tíma að taka upp áfengissölu á Íslandi aftur. Þeir vildu selja saltfisk. Það var nú bara svo einfalt. Það voru bara markaðslegar ástæður sem ollu því að menn vildu opna hér fyrir búrtín til að byrja með til þess að geta sett saltfisk til Spánar og Portúgal. Það var engin lýðheilsusjónarmið eða eitthvað að trausta þjóðinni sem olli því, alls ekki. En jú, auðvitað treysta þjóðinni mikil ósköp. En samt sem áður, ég hef sagt það áður og ég segi það enn, það kann vel að vera að ég sé íhaldssamur. Ég er á móti asbestnotkun. Ég vil að menn spenni bílbelti. Ég er á því að það er að gera. Ég vil að börn sé í barnabílþól, þannig ég vil hafa vit fyrir fólki. Ég bara viðurkenni það strax. Og þarna, eftir alla þá reynslu og eftir allt það sem er búið að segja okkur í umsögnum, þá er ekki hægt að samþykkja þetta mál. Og af því að hv. þingmaður minntist á súkkulaði, þá veit ég ekki neitt sem hefur orðið ofbeldisfullur af því að borða súkkulaði og ég veit ekki neitt sem hefur keyrt áberandi bíl með því að borða súkkulaði. Þá veitir andsvar Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, þakka þingmanni ræðina. Ég ætla einmitt að segja við minn og félaga Smára McCarthy, hv. þingmann, að það eru mörg máli sem eru leiðileg. Það er nú bara þannig, manni finnst þau ekki öll skemmtileg, hvort sem þau eru að koma fyrir aftur og aftur eða í fyrsta skipti, það er nú bara eins og það er. Og það er mjög varhugavert einmitt að líkja þessu við eitthvað annað eins og hér var gert, vegna þess að þetta er í rauninni engu líkt. Og þegar maður les það í fyrsta skipti þegar við vorum að fjalla þessi mál, það er að segja hversu mikill skaðvaldur áfengi er og hversu miklu meiri skaðvaldur heldur en til dæmis heróín. Það kom mér mjög á óvart miðað við þá svona umfjöllun kannski sem hefur átt sér stað slík vímuefni, en öll eru þau hættuleg ef þeim er neytt í óhófi. Mér langaði kannski aðeins svona að halda áfram með lýðheilsuvinkilinn af því að það var svona auðvitað ákveðin breyting á þessu frumvarpi frá öðrum frumvörpum og það væri kannski bara hægt að leggja til að málinu yrði vísað frá nema við myndum játa 20. greininni hugsanlega og öllu öðru yrði bara hent. Það sem
er verið að tala í rauninni að Lýðheilsusjóður skuli leggja sérstaka áherslu á rannsóknir á áfengisneyslu sem og forvarnaverkefni á sviði áfengisvarna á þessum komandi árum. Ég held að það sé nú bara alltaf af hinu góða og gæti verið burtséð frá þessu frumvarpi, en það væri kannski það eina sem ég gæti minnstakosti samþykkt í þessu frumvarpi. Af því að við tókum út, eins og hv. þingmenn muna, markaðar tekjur, þó að það hafi svo verið sett inn breyting í þá veru að ætti að renna sambærilegt efni þarna, sambærilegar fjárhæðir þarna inn. En það er þetta með kannski þetta sem við vorum hér einmitt þetta með að meta vilja þjóðarinnar og finna út hvernig hann er. Hv. þingmaður kom einmitt inn á það að það hefur ítrekað komið fram að í mörgum könnunum í gegnum tíðina að það er ekki vilji fyrir því. En svo er það kannski þessi siðferðilegi þáttur. Ég meina, þetta einstaklingsfrelsi, er það mannréttindi að vera frjáls undan afskiptum ríkisins gagnvart sölu á áfengi? Erum við að skerða eitthvað óeðlilega neikvæða frelsið eða frjálsræði? Kannski hv. þingmaður velti því aðeins upp með mér. Þá svarar andsvari Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Já, það er nú búið að koma fram í þessari umræðu af hálfu þeirra fáu sem hafa af meðmælendur sem hafa komið hér í umræðuna að við sem séum á móti þessu séum þetta fólk sem að viljum ekki leyfa öðru fólki gera neitt. Ég vil hins vegar segja það og hef fyrir því orð góðra manna, bæði sem hafa gengið þann veg að misnota áfengi verulega illa, að þeir segja að menn sem þannig eru staddir, þeir ná sér alltaf í áfengi alveg sama hvað. Ég hins vegar vil ekki detta ofan í það að segja það að ég kann ekki að fara með áfengi, alls ekki neitt. En hins vegar get ég alveg sagt að þar sem við erum með opnar verslanir í nánast öllum þéttbýliskjördæmum á Íslandi, mislangan tíma, þar sem mestur tíminn er þetta líklega einhverjir 10 tímar á dag, ef ég man rétt, nema á laugardögum, þá eru þeir kannski 8, ekki á sunnudögum. Það eru hérna 1000 veitingastaða þar sem við getum gengið áfengi frá líklega 11 á morgnana og fram til 3 á nóttinni ef við viljum. Og ég bara allan ársins hring, nota bene, alla daga vikunar og jafnvel á jólunum og kannski svona rétt yfir jólanóttina sem er ekki aðgengi að þessu. Og ég segi bara, þú veist, ef að það dugar ekki, þá veit ég ekki hvað menn vilja gera. Er það kannski bara 24/7? Vilja menn selja áfengi í þeim búðum sem þegar eru opnar hér með tilheyrandi kostnaði 24 tíma á dag allan ársins hring? Er það nægilegt framboð? En ég held að þetta sé nú, ég vil nú ekki tala illa morfískeppnina, en þetta eru svona einhvern veginn svoleiðis rök fyrir mér. Þetta er ekki haldbær rök að halda þessu fram. Og ef þetta er forræðishyggja, þá skal ég bara gangast undir það. Bara glaður og stoltur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Það var nefnilega kannski líka það sem ég tók eftir hér í máli hv. þingmanns sem var hér á undan mér í andsvörum við hv. þingmann. Það er að þetta væri orðið svolítið leiðinlegt, en svo kannski þetta með að skilgreina okkur sem þingmenn. Íhaldssöm, ég veit það ekki, erum við skynsöm? Vegna þess að það má með sanni segja allavega að þeir þingmenn, og eins og hv. þingmaður nefndi hér í sinni ræðu, þar að segja hverjir það voru sem sendi inn jákvæðar umsagnir, þær voru eingöngu studdar verslunarlegum rökum. Það var ekki gerð tilraun til þess að reyna að draga úr öllum þeim neikvæðu áhrifum sem að læknavísindin hafa hér bent á. Og mér finnst það svolítið mikilvægt að meðan við fáum engin rök sem segja þessi læknavísindi, þessi Alþjóðaheilbrigðismálastofnun eða allir þessir læknar, þeir hafa bara rangt fyrir sér. Það er enginn sem einhvern veginn hefur sagt það. Það er bara verið að halda verslunarþættinum til haga. Og þess vegna hef ég sagt að ég skil ekki alveg af hverju það er verið að reyna að breyta fyrirkomulagi sem hefur reynst okkur ótrúlega vel. Og svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Vestur í Ameríku segja menn gjarnan, ef það er í lagi, ekki laga það. Og það er þannig að í skýrslum sem að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur gefið út, þá hafa þeir
hvatt ríki Evrópu til að fara að dæmi Íslands, Noregs, Svíþjóðar og Finnlands og selja áfengi einungis í einokunar- eða einkaréttarverslunum ríkisins. Vegna þess að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir það eru engir aðrir sem hafa náð viðlíka árangri í því að draga úr því böli sem áfengið vissulega hefur í för með sér. Og talandi að málið sé leiðinlegt, ef það er leiðinlegt að reyna að varna því að krabbamein aukist að hjartasjúkdómar stóraukist að skorpulifur margfaldist, þá skal ég bara vera leiðinlegur áfram. Andsvörum lokið. Til máls tekur Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, það verður sjálfsagt aldrei of oft kveðið þegar að maður brennur heitt fyrir einhverjum málum. Og ég vitnaði hérna áðan í bók sem heitir The Health of Population Beyond Medicine sem að Dr. Jack James, prófessor sem sálfræðingur, hefur verið eða skrifaði hér fyrir ekki svo löngu síðan, þar sem hann var að fjalla bara almennt um heilbrigðisþjónustu og það hvaða kostnað heilbrigðisþjónustan ber af ýmsum þáttum og hvort að hægt sé og gagnlegt að líta á málin frá ýmsum sjónarhornum, hvaða sem að veldur og orsakar slys. Og hann segir til dæmis, með leyfi forseta, að það er augljóst að það er aðeins örlítill hluti slysa sem rekja má til lífeðlisfræðilegra þátta. Næstum öll slys verða vegna hegðunar eins og hraðaksturs, ölvunaraksturs, farsímanotkunar og svo framvegis. Þannig að mér fannst áhugavert að lesa þetta og hann segir líka að það sé auðvelt að hafa áhrif á þetta með löggjöf og ég vitnaði hér í andsvari mínu áðan þar sem hann var að fjalla meðal annars samanburð í Svíþjóð og í Danmörku. Það er meðal annars verið að tala og hann er að horfa líka þá í bara fjármunina sem við erum að veita í þessi kerfi og allt þetta, lífsstílssjúkdóma og ýmislegt fleira sem að hann er að tala Og hann nefnir hérna og veltir þessu upp hvort að við berum öll ábyrgðina og eins og ég sagði áðan að þá kannski það á færum okkar fleiri eins og sveitarfélaga, bæjarstjórna, ríkisstjórna og svo framvegis. Og hann tekur dæmi reykingarnar þar sem að við getum auðvitað tekið ákvörðun að hætta. En svo erum við í samfélagi sem hefur tekið ákvarðanir sem byggðar á því hvað svona að gerast í kringum okkur og ef það er ákveðin hegðun sem algeng þá er svona líklegra en ella að við hegðum okkur með sambærilegum hætti og ég tók hérna dæmi tóbaksnotkun af því að við höfum náð svo gríðarlega góðum árangri í tóbaksnotkun og hvernig gerðum við það? Við byrjum á því að banna tóbaksnotkun mjög víða. Við bönnuðum hana af því að það talaði að boð og bönn verði til þess að það verði svona, með leyfi forseta, underground starfsemi eða eitthvað slíkt að það færist til. Það hefur ekki gerst. Það hefur dregið úr reykingum. Við það mátti ekki og tóbak má ekki sjást lengur og þau, eins og ég sagði, tóbaksfyrirtækin börðust hart gegn þessum bönnum til dæmis í Danmörku og fengu sínu framgengt. En í Svíþjóð þá fóru þau algjörlega hinn veginn eins og við gerðum og mismunurinn hefur sýnt sig í því að dauðsföll vegna lungnasjúkdóma eru helmingi fleiri í Danmörku heldur en í Svíþjóð. Þannig að það talið með rekja það fyrst og fremst til þessara breytinga. Hann segir líka, þessi prófessor, að þegar hann spurður að því hvort við eigum að selja áfengi í matvöruverslun og hann auðvitað bara tekur undir með okkur sem erum því ósammála og segir bara að ef að fólk vil taka upplýsta ákvörðun máli sem byggð á niðurstöðum rannsókna þá það bara mjög einfalt. Aukið aðgengi að áfengi þýðir einfaldlega fleiri sjúklinga eins og hér hefur komið fram með skorpulifur, heimilisofbeldi og allt þetta og það tíðni skorpulifrar hefur fjórfaldast í Bretlandi meira og minna síðan að frelsi var gefið þar á áfengissölu og það í rauninni það sama sem ég var að viðra hérna með þetta sjónarmið með tóbakið
Og þetta er auðvitað bara eins og við vitum, þetta er allt á forsendum verslunarinnar, enda hvernig getum við mælt gegn þessum vísindalegu niðurstöðum? Lögin okkar, eins og hér hefur margítrekað komið fram og hér var sagt bara rétt á undan í andsvari, við höfum alltaf aðgengi sem við bara þurfum á að halda. Og það er kannski sem við eigum að horfa frekar til, að við höfum tækifæri til þess að sýna frumkvæði á heimsvísu með því að hafa gott aðgengi að áfengi, en það er háð þessum ákveðnu og sanngjörnu takmörkunum sem felast í því fyrirkomulagi sem við höfum núna. Það er þekkt og það verður ekkert öðruvísi hérna hjá okkur að ef við slökum á þessum skilyrðum þá er heilsufarið líklegra til að vera verra og félagslegri staða, fjárhagslegri staða og fleira. Og það gildir líka fyrir alla, líka þá sem drekka ekki áfengi. Við mögum ekki gleyma þeim sem í kringum þá eru sem að neyta áfengis í óhófi. Þannig að besta leiðin til að bæta heilsuna er að hafa áhrif á hegðun fólks og það auðvitað bara sparar líka peninga í heilbrigðiskerfinu þegar fram í sækir. Þá veitir andsvar Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðilega ræðu. Ég er í sjálfu sér á svipuðum slóðum og hv. þingmaður vegna þess að við höfum öndvegis heilbrigðiskerfi hér á Íslandi og við höfum náð gríðarlegum árangri í áfengismeðferð. Samt eru 600 manns sem bíða eftir áfengismeðferð núna, svona að staðaldri. Og ætlum við að bæta í þann fjölda? Ætlum við að núna, við erum að eyða ógrynni fjár í það að byggja nýtt þjóðarsjúkrahús, það reyndar á röngum stað, en látum það liggja á milli hluta. Ætlum við að auka á vanda þess sjúkrahúss og annarra með því að auðvelda aðgengi að áfengi. Og af því að hv. þingmaður minntist á tóbak og hvernig við höfum breytt tóbakssölu hér undanfarin ár, þá erum við nýbúin hér á Alþingi að gera tilraun sem ég vona að koma okkur ekki í koll. Það er að segja að opna fyrir meiri sölu á veip, með leyfi forseta. Við eigum alveg eftir að sjá hvaða afleiðingar sú tilhliðrun eða hefur í för með sér. Og það kann vel að vera að þeir sem verða hér á þingi eftir 20 ár muni skamma okkur og bölva okkur í sand og ösku fyrir að hafa gert þetta. En þess vegna segi ég, er ekki hérna, og það hefur svo sem komið fram hjá þingmanninum, að það sé ekki verjandi að leggja þessar auknu byrðar sem við teljum okkur vita og höfum sæmilega vissu að muni fylgja aukinni áfengisneyslu á heilbrigðisstofnanirnar okkar. Þannig að ég vil svona spyrja þingmanninn háttvirtan að lokum hvort að hún sé mér sammála þetta, að þetta ber okkur ekki að gera, það er að segja að henda fjárhagslegu byrðum inn í framtíðina á okkar hjúkrunarstofnanir og heilbrigðisstofnanir og einnig þetta mér bara fróðlegt að heyra hvað hv. þingmaður hefur að segja kenningum mínu það að við höfum kannski stigið rangt skref með því að leyfa veip. Þá svarar andsvari Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég vil nú bara segja, því ég hafði líka miklar efasemdir rafsígaretturnar og hef þær enn. Og þess vegna kannski var ég ánægð með þá breytingu sem kannski var gerð, þar að þeirra þrengja, það var eins og við munum mikil átökum stærð hylkja og almáttugur með hvað það nú heitir allt saman sem ég kann ekki. Á móti kemur auðvitað að margur telur að þetta hjálpi á meðan að við erum svo líka því miður að sjá allt of mikið af ungu fólki sem aldrei hefur reykt nota þetta. Þannig að það er akkúrat kannski það sem við höfum eftir að sjá í framtíðinni, hvert þetta leiðir okkur, þetta með lögleiðinguna á rafsígarettunum sem voru þó komnar hérna en var engin umgjörð utan einhvern veginn en var búið að flytja mikið inn. Og ég tek bara undir það og þess vegna kannski finnst mér varðandi þetta með byrðarnar inn í framtíðina, af því að við erum sammála það að það er engin söluvara sem veldur jafn víðtækum skaða og áfengið, það er bara þannig og
það að ef við föllum frá því fyrirkomulagi sem við höfum núna, færum þetta yfir til einkaaðila, ég meina þá þýðir það þetta bara, þú veist að það einn sem hirðir gróðann á meðan annar ber þennan samfélagslega kostnað. Það bara það sem við stöndum frammi fyrir. Það ekkert öðruvísi. Við sem eða þar að segja, já, við skattgreiðendur, að það alltaf við sem þurfum að takast á við það að þær afleiðingar, neikvæðu afleiðingar sem verða af óhóflegri neyslu, þær lenda óhjákvæmilega á félagsþjónustu sveitarfélaga, þær lenda í heilbrigðiskerfinu og svo framvegis. Við höfum þá að minnsta kosti, eins og ég sagði áðan, ÁTVR skilar okkur hagnaði þó að það sé ekki markmið ÁTVR að skila hagnaði, en þá það þó þannig að það rennur til ríkisins og þá hægt að nýta í þessa þjónustu sem afleiðingarnar sem við þurfum að takast á við. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það einmitt þetta sem ég búinn að vera að velta svolítið fyrir mér vegna þess að það nú þannig að misnotkun áfengis ekki einkamál þess sem misnotar áfengið. Hann kastar stórum skugga yfir allt sitt umhverfi í allar áttir, eða hún. Og þannig að það líka það sem við þurfum að hafa í huga að mínu mati, það einmitt þetta að við erum ekki bara að eltast við þá sem eru veikir fyrir áfengi eða sem sagt vilja meira frjálsræði, heldur erum við líka að hugsa um heimilið eða fjölskylduna sem einingu. En það reyndar eitt sem mig langaði til þess að spyrja þingmanninn hv. Vegna þess að það talað hér töluvert í greinargerðinni með frumvarpinu um bætta vínmenningu. Að menn séu núna bara svona södra rauðvín með góðri steik. Það að vísu mörgum þeirra sem sama hvort hún ætluð einhvers staðar úr umhverfi sem við viljum ekki greiða endilega borða afurðir frá, en menn svona skóla þessu niður með góðu rauðvíni. En samt sem áður það þannig að manni virðist það allavega að nú eru flestir veitingastaðir höfuðstaðarins allavega og þéttbýlisstaða gjarnan fullir öll virk kvöld. En það virðist ekki draga úr helgarfylleríinu. Það virðist vera til ennþá og lifa vondu lífi. Þannig að það sem mig langaði til að spyrja hv. þingmann hvort hún sé kannski sammála mér í því að þessi meinta vínmenning og þessi meinta bætta áfengis eða meðferð áfengis sem búið að tala mikið sérstaklega í kjölfar bjórsins, þó að við vitum að heimilisofbeldi hefur margfaldast, þó að við vitum að það ennþá verið að lemja menn og annan í miðbænum helgar, hvort að þingmaðurinn telur að þessi mýta þessa bættu vínmenningu eigi við rök að styðjast. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta andsvar og það kannski akkúrat þetta að þetta persónufrelsi sem sífellt verið að tala og einstaklingsfrelsi og allt þetta að hvenær og hvernig má neyta áfengis og hvar og svo framvegis án þess að taka tillit til þeirra sem í kringum mann eru. Ég náttúrulega eins og hv. þingmaður inn á þessari línu líka og það má alveg velta því fyrir sér. Þeir sem fara vel með áfengi, þeir eru ekkert sérstaklega að velta því fyrir sér hvort þær fari vel með áfengi eða ekki. Þeir sem eru á jaðrinum hins vegar eru mjög mikið að velta því fyrir sér og svona kannski afgreiða þetta svona í sínum kolli þannig að þeir sé ekki að kvabba upp á einn eða neinn. En það auðvitað þannig að þetta á ekkert við bara þann sem neytir þess, þetta á auðvitað líka við þá sem í kringum eru og ég bara ítreka það aftur að mér finnst það bara mjög mikilvægt að við veltum þessu fyrir okkur út frá þessu að þetta snýst ekki bara frelsi þess sem vill nota, heldur líka frelsi þeirra sem í kringum viðkomandi eru og það kannski ekki síður mikilvægt og þá ég ekki bara að tala börn, ég líka bara að tala fjölskyldur eða aðra þá sem
í kringum mann eru, af því að við þekkjum alveg dæmi þess að fólk sem neytir áfengis í óhófi, mætir á vinnustaði, er önugt, er bara ekki alveg sjálfu sér svona kannski líkt og annað slíkt. Þannig að fyrir utan náttúrulega eins og ég nefndi hér áðan að svo eru það líka þeir sem flokkast ekki undir að vera alkóhólistar en eru samt svona með mánudagstimburmenn og það kostar samfélagið gríðarlega peninga, bæði fyrirtækin en ekki síður heilbrigðisþjónustuna að einhverju leyti líka. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Þetta er ágæt en gamalkunnug umræða hér í salnum. Eins og fram hefur komið þá er þetta mál og sambærileg mál hafa þau nú verið lögð nokkrum sinnum fram áður og hv. þingmaður Smári McCarthy nefndi það nú hér áðan og að þessi svona áfengisumræða út frá kannski mismunandi hliðum á sér nú áratuga langa gamla sögu þess fyrir utan. Nú erum við að fjalla frjálsa sölu áfengi í svona sérstökum smávöruverslunum. Og mér langar til að spyrja hv. þingmann Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur af því hvort og þá hvað hún telji vera nýtt í þessu máli eins og lagt fram núna og hvort að það sé þá til einhverja bóta frá því sem áður var, en ég veit að hv. þingmaður þekkir náttúrulega áður framkomin mál sem hlutu nú mjög ítarlega umræðu hér í þingsal á sínum tíma. Sum mál eru náttúrulega þess eðlis að þau þurfa tíma til að þroskast í Alþingi og það er þá til bóta og markmið lagasetningar á náttúrulega að vera almannaheill fyrst og fremst og greiða kannski úr ákveðnum óvissu þáttum hvað varðar lagasetningu og slíkt. En mér langar til að spyrja nú erum við með ágætis kerfi varðandi áfengissölu af flestra mati og við erum með ágætis aðgengi, við erum með ágæta þjónustu. Hvað er eitthvað í þessu máli eins og lagt fram núna sem yrði til þess að aðgengi myndi verða betra, þjónustan við íbúa þá yfir allt land myndi batna og að mögulega myndi verð á vörunni lækka til neytenda ef við horfum bara á neytendasjónarmiðin. Er einhverjir kostir við þetta mál eins og það er lagt fram núna að mati þingmannsins? Þá svarar andsvari Bjarkeyja Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar. Það eina sem ég sé jákvætt í þessu frumvarpi frá því síðast er 20. greinin þar sem kveðið er á að lýðheilsusjóður skuli leggja sérstaka áherslu á rannsóknir á áfengisneyslu sem og forvarnaverkefni á sviði áfengisvarna. Annað í rauninni finnst mér ekki vera gott í þessu máli. Það er að segja, það er á allan hátt verið að reyna að útvíkka eitthvað. Það er verið að gera tilraun hér til að heimila auglýsingar en þó með einhverjum takmörkunum, en það er í rauninni lengra frá því heldur en við höfum verið að gera. Af því að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson spurði líka áðan þetta með kúltúrinn að drekka með mat og eitthvað slíkt, að svona mýtan með það, og hv. þingmaður spyr mig núna lækkað verð eða aukið úrval og eitthvað slíkt. Það, eins og hefur komið fram, þá alls ekki við allt landi. Ég held að það liggi alveg fyrir að það er ekki svoleiðis, heldur myndi það hugsanlega verða þannig að sumar verslanir hér á stórhöfuðborgarsvæðinu eða stórmarkaðir þar sem að þeir eru gætu boðið einhverja tiltekna vöru á einhverju tilteknu lægra verði, á einhverjum tilboðum og eitthvað slíkt, en almennt held ég að vöruverð myndi hækka. Það þekkjum við bara út á landi þegar bara í þeirri breytingu sem hefur átt sér stað í verslun. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þannig að niðurstaða þingmannsins er sú að þjónusta við íbúa á landsbyggðinni muni öllu líkindum versna og verði mögulega hækka til dæmis. Nú hefur verið farið yfir með rökum í umræðunni
afleiðingar af auknu aðgengi. Rannsóknir sýna aukið aðgengi að áfengi og aukinn sýnileiki áfengis í verslunum muni leiða til aukinnar neyslu. Auðvitað getum við ekki stjórnað neyslu hvers og eins. Það náttúrulega verður hver að ákveða hvort hann drekki rauðvín eða svona vín eða hitt vín og hversu mikið hverju sinni. En engu að síður, ef rannsóknir sýna okkur fram á það að aukið aðgengi og aukinn sýnileiki leiðir til aukinnar neyslu. Við vitum einnig að aukin neysla áfengi, hún veldur heilsutjóni, bæði slysatíðni hækkar og sjúkdómar aukast fyrir utan oft alls kyns félagslegar slæmar afleiðingar sem að aukin áfengisneysla og neysluóhófi veldur. Þá spyr maður sig þetta virðist liggja alltaf sama brunni kostirnir við að breyta kerfinu eru sárafáir og ef þá einhverjir. Ókostirnir eru óteljandi, grafalvarlegir, aukinn kostnaður fyrir samfélagið, heilbrigðisþjónusta, löggæsla og annað, áfengismeðferðir og hvað þetta nú allt heitir. Augljóslega þá græðir verslunin á þessu og mögulega þeir sem hanna og selja auglýsingar og annað. Þannig að mig langar til að spyrja þingmanninn, er hún sammála mér þetta? Glittir í einhverja kosti við að breyta núverandi kerfi og hverjir eru þeir þá? Þá svarar andsvari síðar sinni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, nú tíminn að renna frá okkur þennan þingdaginn og þetta mál auðvitað ekki að klárast, en ég bara tek undir með þingmanninum. Eins og ég segi, það er ekkert í þessu frumvarpi sem er að bæta ástandið út frá því eins og það er í dag. Og þess vegna auðvitað kannski stöndum við hér ár eftir ár, þing eftir þing og tölum okkur hás þetta mál. Þannig að ég vona það svo sannarlega bara enn og aftur að þá bara fái þetta mál ekki framgang. Andsvörum lokið og umræðan 21. dagskrármálið er nú frestað. Af dagskrá eru tekin 21. til og með 24. dagskrármál. Útbýtt er á fundinum þingskjal 1436, óháð úttekt á Landeyjahöfn, þingsályktunartillaga flutningsmaður Páll Magnússon og fleiri. Þingskjal 1446, fullgilding fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja, nefndarálit meirihluta utanríkismálanefndar. Þingskjal 1447, þjónustusamningur við hjúkrunarheimili, fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjal 1448, þjónustusamningur við rekstraraðila dagdvalarrýma, fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjal 1449 til 1458, skrifstofur og skrifstofustjóri í ráðuneytinu, fyrirspurnir flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þingskjal 1459, sala á ríkisjörðum, fyrirspurn flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir. Þingskjal 1460, samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs, nefndarálit allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 1461, samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs, breytingartillaga allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 1462, þungunarrof, breytingartillaga Halldóra Mogensen. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.